Ungil ta sils. Ungil ta sils el mei er a rebek el chad el mei er tia el beluu er a Ngatpang er a Tmuker. Me kede merael er chelechang e a ta er a desubii a uasei a ngklel tiang a doliuid er ngii el mo er sel ngklel tekoi er a Belau el Tmuker. Sei kid el llechukl er a medal a summer house er a PCC el ngar sei. Ki mereng a sulir a rechad er a Ngatpang el kilengei er kemam me aki mle mekedecherur sei kid el summer house me sel ngar er ngii a omerusel a dellomel. E me a rokui el tekoi er a daingak e ng ngar er ngii a basio er kemam. E ng di te dilu er kemam el uasei ng diak moluches er ngii el melechar a diak el ngklel tiang, el melechar a Koksai. Le bo el Koksai e ng kuk di ungil er a obekum er a Rubeang, e mengit er kid el betok el chad er a Belau. Me kmal ungil sueleb el mei er kid el bek el chad. Ak di mekekokak el ousueleb e a Kerai me tirka kid el kora delebechelel a chelas. Bo er a el mo ngmai a kingelliu er sel medal me bo lsebeched el omuchel. Ng dirk lmuut el ngar er ngii a kingall er tia el belngel, me tirke el sebechir el mera el mei me aika el kingall, me el sebechir el mei aika el kingellir e kede mo muchel er a tia el program er kid er chelecha el mullekl a sils, kid tia el mla mo medengelii a ngklel tia el basio. Me ng ua bek el tekoi el bo domuchel e Ibedul, kau me a Rekemesik. Kede mo mekedongii a ngklel a rubak, me chelecha el taem e ak mo mekedongii a diakon el Van Kiota, me ng mer tia e odersii tia el sils er kid el mo er a rubak, e sel bo lemerek, e kid a mo er aike el rokui el teletelel me a omesodel me a okedmeklel tia kid el uchul me kede kldibel er chelecha tia el Tmuker. Me a dang, me a lmuut el ungil ta sueleb el mer kid el rokui. A kot e kede di oldanges e mereng a sulel a Dios, le kede oumerang me sei a rokui el tekoi sel domuchel e kede oldanges e mekbal er a ngklel. Ak mereng a sulel a tia el taem me a techall el mlo sebechel a president el kuk mlo dait er ngak el mei me ak meluluuch el oldars er chelecha el sils el kirir a rebek el chad. Me a uchei er a bo kululuuch, e ng kired el mo kot el rongesii a tekingel a Dios er a uchei er a bo doldars a rokui el tekoi el mo er ngii, me ak mo chiuii a tekingel a Dios el mer kid er chelecha el sueleb, er chelecha el sueleb. Tia ngar er a buk er a Psalm, er sel 127 el klou el bliongel. Me kom oba klou el reng, e ak mo chiuii. Ng dmu el uasei, omko Rubak a diak lomekedechor er a blai, e a urerir a rumekedechor a diak a belkul. Me a lsekum a Rubak a diak longkar a beluu, e ng diak a ngera el rellii a remengkar el dechor el mengkar. Sei a tekingel a Rubak el mer kid er chelecha el sueleb. A Rubak a mle betik a rengul er kid, ng uldersii a di tang el kel el mlei, e mlo mad el kired. Kede oeak ngii, e kede nguu a diak a ulebengelel el klengar. Me a klengar er kid a mla medung el mer kid el uasei ng kired el omekeroul a klengar er kid el ngar er a tekingel a Rubak. Rubak ngkei a omekeroul a klengar er kid. A chelbechiled me a Rubak a kirel ngar er a chelsel. A klengar er kid me a Rubak a kirel ngar er a chelsel. Me a urerem me a Rubak a kirel ngar er a chelsel. Le ng kired el dechor er a rengedel a Dios e meruul a rokui el tekoi el ngar er tia el beluulechad el diak dulsils el ultuil er a tekingel tia el beluulechad. Me olsei kid el tekingel a Dios el mer kid el mo kldked me a dorael, le ngar er ngii a derengesii e denguu. Me bo lsebeched el odars a klengar er kid el mo er a Rubak, me bo lsebeched el mo mediukes er a diak a ulebengelel el klengar. Debsa techellel a Dios el mo beches a rengud el kuk llemalt a uldesued, me bo lsebeched el merael el ngar er a llemalt. Mo uchul a odengesel me a klebkellel a ngii. Ka bo doluluuch. Ubechubeched a Olel el Demam el Dios el ngar er a eanged, el olab a bek el klisiich er a eanged me a chutem, a daob me a rokui el bleob el ngar er a chelsel. El Chedam er a klechubechub el Dios, el Chedam er a bltikerreng, el Dios el omecheliu a rokui el tekoi. A tekingem e Chedam el Dios el ngar er a First Corinthians, e ng subed me se kau e Rubak a ngar er bab e mesisiich e kebkall e chetengakl e meang. Le ikel rokui el ngar er ngii er a eanged me a chutem a kloklem e ke mengedereder a rokui el tekoi. Me a renged me ng kloklem e Rubak. Le a rokui el siich me a letet a mla er kau el mei e ke mengedereder a rokui el tekoi el oba klisiich, e sebechem el rullii a ngii di el chad el mo mesisiich e chetengakl. Me aki mer medam er chelecha el sils e Chedam el Dios, e di odengesau e ko bkelaoi e mereng a sulem. Le ng bltkil a rengum el kiram me a uchul, e aki ngar tia er chelecha el sils el kldibel el mo oldanges e mo kall a ngklem. Me a rokui el tekoi e Chedam el Dios a mo mekedmokl. Mo mekedmokl. Le ng kau a uchul e Chedam el Dios. Aki melemors el mo osiik a mo tekoi, e ng di sel mo tekoi er ngii a ngar er kau el mei er kemam. Me aki mereng a sulem er a rokui el chad el mlo sebechir el chemoit a temir e mer tiang e Chedam el Dios, le ng dirrek a ngii a omelatk er tir me a urungelir el kirir a ngar er medal a klebesei. A rokui el omerredel me a siich, a omerredel me a klisiich a ngar er kau el mei, me aki oldanges er kau e melengebkall er a ngklem e Chedam el Dios, le kau a mla tutkii e Chedam el Dios, ngike el ngii a mo telengei e mo ngerachel er kemam e Chedam el Dios. Me aki mereng a sulem e olengit e Chedam el Dios, se a klengeltengat er kau bo lemechubel el mer tia el blai. Aike el rokui el mo mekedmokl a mo medung e Chedam el Dios, kau a mo mekrael el mo er sel ngii a telbilem me a soal a rengum. Bo lsebechel e Chedam el Dios a budech er kau el bo lengar er kemam, me a bltikerreng er kau bo lolmosem er kemam el rokui. Bo lsebechemam el molem el ngar er a bltikerreng er kau el budech a rengmam me a uldesuam el kirel a tamatang. Bo lsebechemam e Chedam el Dios el ki morael el budech a rengmam, ki modengei el uasei aki mlo remenges a tekingem, bo lsebechel aika el tekingem bo lekiei el tekoi el ngar er a rengmam el ki mo ousbech er a bek el sils, melisiich er kemam el mera el oleked er kau el mo kmeed er kau er a bek el sils. Le ng kiram e Chedam el Dios el mo ua kau el Rubak er kemam el Jesus Kristus. Me ak dirrek el kmal mo odersii e Chedam el Dios a president, el ngii e Chedam el Dios a mo olecholt er sel kuk ngii a telbilel me a soal a rengul e Chedam el Dios el kirel a ureor me a ngerachel el ngak a mla tutkii el mo er ngii. Bo lsebechel aike el tekoi e Chedam el Dios ka mo kmal mesang, me a llomes me a duch e Chedam el Dios a dirrek el ngar er kau el mo er ngii. Tirke el rokui el ngar tiang, a demal me a delal, me a rechad er a blil, me a dirrek e Chedam el Dios a klengeltengat er kau el bo er tir. Me tirke el rokui el kemiu el rokui el chad el ngar tiang, bo lsebechel a klengeltengat er a Dios el olemolem el kiei el ngar er kemiu, me a budech me a krasia er ngii bo lengar er kemiu el mo lmuut er sel bo lemerek tia el ongdibel. Me aki di oldanges er kau e mereng a sulem e oldars aika nglungucham el mei er kau, bo lemodanges el mo kebkall a ngklem, aika ongdmam e nglungucham me odengesam el ngar er a ngklel a di ta el Ngelekem el Jesus Kristus, el ngii a di ngar er a chedaol soblangel el mo er a char, e a rokui el chad el uasei, Amen. Me a mesaul a diakon el Van Kiota. A uchei er a bo dolemolem er a program er kid e di kora di mo mechebechii a blechebechel er chelechang el mo er a ulubengelel. Me sei kid a nglunguuch el mla mo merek, ng mo er ngii a me mengedecheduch el mo outkeu er kid, e kede ngar er a beluu er a Ngatpang, me kede mo olengit er a chetengakl el governor, me ng mo mengedecheduch, uriul er isei, e a ngike el co-chair er tia el committee er a Surangel er chelecha el 2024, tirka el teru el co-chair, a chimong a Iechad er Teluang, e chetengakl el Minister er a Public Infrastructure, el Minister Charles Obichang. Uriul er isei e ng mo er ngii a kot el cheldellir a rechad el mo mengedecheduch, kede mo rongesii a Speaker er a klou el government er kid er a House of Delegate, e chetengakl el Sabino Anastacio, el mer tiei. E a mo ua kullel e ng mo, kede mo remenges er a chair er a Madraisau er a Public Health, me a ngar er a WIA, me a kekerei el chad el chad er a siobai, me a dirrek el Speaker er a Olbiil er a Kelulau a Kiuluul. Mo er ngii a kot el intermission. Kede mo lengull e mo kong mo mes a ngloik. Ongerung er a cheldecheduch e ng mo, kede mo remenges er a reteuid el chad el mo mengedecheduch. A uchul me a kumes aikang a ng di Speaker me tirke el mo kot el mengedecheduch a mer tiei, e tirke el oia kullel a ki di mnguu a olekiung el mo er sel lengar er ngii, e te mengedecheduch el mer kid, e mengedecheduch el mo er aika el melai a llechukl, le ng dirrek el ngar er ngii a ngar er a ikrel Belau el sorir el omes a cheldechedemiu. E sel bo lemerek isei kid e ng mo er ngii sel ongeru el intermission, e kede mo mesa ngloik er a belias. Uriul er isei e te mo er ngii a ta er a group el mo mengedecheduch el teuid el chad. E sel bo lemerek e kede mo rongesii e mesa ngloik e eaoch er a rechad er a Ngcheangel. O, e a uchul me ng ungil a renguk el mesekau el mla mer tia el medal. Oi. Sel bo lemerek e tirke kid, le tirke el mo ulebongel el mo mengedecheduch. A kot e ng mo er ngii a Ambassador Hersey Kyota el ngii a obengked, me a demal ngka el President Rekemesik, ngka kid el obengked el ngar tiang, Surangel Whipps Senior, me a obekul a President er a chad el beluu, me a Rubeang el Hiromi el ngka kid el obengked el ngar tiang. E merekong e kede mo remenges er a reteru el chedil er a Belau e Kerai, kede mo rongesii a Dirrabrak me a Ebil el Hermana. Kid el rokui a kede di bleketakl a cheldecheduch, ngar er ngii a rebebil er a rechad el meterkakl a longedecheduch, me te uasei ngka el president ngka a delal Dirrainglai a redil er a Uchul a Eanged. Tirke el mo mengedecheduch a mo ouchais el uasei ngera uchul me te chedil e merem a mengedecheduch el ngar tiang me ng kired el di bleketakl el mo chad er a Belau, e bo lecholt se kid el omengelled el kirel a delal el milechellii e mekerulii el sebechel el mo menguteling e oba dereder er tia el beluu er a Belau. Uriul er sei kid e kede mo rongesii a rechedemam er a Ruk a uasei Nuis, e ng di kid a chad er a Belau a uasei Luis. Luis Kalu, el mo choiteklii sel uasei a kot a rechad er a Belau. E merekong e ngike el mo ulebongel el mengedecheduch er uchei er a lebo tengakl el president, a Iechadribukel el Kione Isechal. E merekong e a president Whipps a mer tiei, el mo kmu ikel cheldechedechal. E di bo kumuchel el ouchais el mer kid el uasei, a kemiu el mo mengedecheduch a betok, e a taem a kedeb. Me aki ouchais er chelechang el uasei ak mo outkeu er a rechad. E sel omei e di bo mongedecheduch, el uasei aki di mo mengeroakl a ikel sus el mla medung. A da Ambassador Adelbai. A Ibedul a obengked, e klubak a mesaul el mlei, me a Rubeang, a Ngiraked, me a Rekemesik, me ngka Dirrainglai el ngar tiang, me a delad er a Bilung, me tirka el rokui el mechesil Belau el ngar tiang, me a rokui el rubekul Belau el ngar tiang, a bedengir el ngar tiang, me a rengrir el ngar tiang, e outkeu er kemiu el mer chelecha el sils. Kede dirrek el outkeu er a speaker me a rechedal el tirke el ngar tiang, a ngar er ngii a Delegate Tellei, a Delegate Soalablai, Delegate Umetaro, Delegate Marino, me tirke el mla mei, me a ngar er a omerollir el mei, aki outkeu er kemiu el rokui. Dirrek el sus er kid a mo er a tengakl el president er a Senate, el Baules, me a rokui el chedal a 11 el blai er a Senate. E outkeu er kemiu el rokui el mer tia kid el sils er a president er kid, er a Surangel Whipps Junior. Me tirke el rokui el omtechei er kid er aika el kakerous el beluu, Ambassador Orrukem, Ambassador Kyota, Ambassador Adelbai, me tirke el rokui el kuk omtechei ikel medal aike el bek el beluu, tirke el ngar er aike el taisi er aike el bebil er a beluu el kuk ngar er a Belau, aki outkeu er kemiu el rokui el mei. A rokui el governors, Governor Belloi, Governor Iyar, me tirke el sechelimiu el governors el rokui, aki outkeu er kemiu el mer tia el tmuker er a beluu er a Ngatpang el mer tia el ileakl el sils. Kede dirrek el outkeu er a Speaker, a Silverius, me tirke el rokui el mengeteklel, president me a chair er aika el council er aika el beluu er a Belau, kom kmal mesaul el mlei. Kede dirrek el outkeu er a tengakl el Vice President e Minister er kid er a Justice, me tirka el rokui el cabinet er a President er a 11 el government er kid, kom kmal mesaul el mlei el rokui, ak milsa a Minister Jenkins, me a Minister Keled a Ngercheled, me a dirrek el tirke el oeak uriul el mei. Dirrek el outkeu er tirke el tir a veterans er a mla er a medal a urrurt er a beluu er a Merikel, e mla mer a Belau, ak mesa Norbert Yano me a rebebil er a rechedal a Veterans Association, kom kmal mesaul el mle er chelechang me kede ngar tiang el kldibel, e oeng er tia el sils. A uchei er a bo kuk dongii ngike el me melai er a chesimer a mtaut er a tui e Kerai, ke bo melemalt tia el delengcheklem be sel kumekedong er kau e mkora kmal kibetiekl. E tia melemalt el uloled me ng diak el sebechek a rengud er ngii. Se er a 21 el kebesengil a kot el buil er a 2001. Ng edei el rak me a edei el sandei er a mla me mong. E ngka el president er kid a ngiluu a klitechetul a chimal el loia er a Biblia, e kilengei el mo mesebechakl e melisiich er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau me a llechul aika el bek el beluu. Ng mla mo edei el rak me a edei el sandei er a loruul er a ngerchelel me a urerel el me lmuut er chelecha el sils. Chelecha el medechel a ta el rak, a 11 el buil me a ta el sandei, e Ngiraked e ng mermang el me ouchais er a beluu er a Belau el uasei a bebil er a ureor el ulemuchel el mengedmokl a ousbech er a le ngii a techellel el lmuut el mong, mo sebechel el mo kudmokl el mo er a ulebengelel. Me a uchul me kede ngar tia el chelecha el sils e ng mo ulebongel el mo mengedecheduch el ouchais er kid e ng di ngar er ngii a dersta me a dersta el chad el sorir el mei a kuchel mei el uasei ka aika kid a ki bla mues, a ki ngar er a medal a olsechall, a ki mla mes a ureor, mla mes a sebechir kemam, me ki mdung, e merekong e bo lsebeched el el rongesii a cheldechedechal. E ngii a mo ulebongel el mengedecheduch er a chelecha el sils, e sel bo lemerek, e merekong e ngii a 11 el buil me a derengel. Alta mo a co-chair er ngii a mo ouchais, di ngka el buik a mla, ua ikel bla kdung, ng 3 el rak me a 3 el sandei el president er a beluu er a Belau a mla chedal a blai er a Olbiil er a Kelulau el milengilt el okiu a absentee ballot. Ng diak lebeot el tekoi seikid el tekoi el kiltmeklii e mo mengilt, e mla ta er tirke el 25 el mlo omes e menguiu er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau, e di mlo dars a lluich me a teblong el mo er a rebeluu, e a rebeluu a kilengei el lluich me a tang. Ng mla er seikid el chelechad, e meror me aika el dongu er ngii el kiltmeklii a uchul e mla sebechel el menguteling, e oba urrurt, e oba klemtengel tia el beluu er a Belau. Ak mo dulii a klemtengel. Le tia el klemat er tia el mlai, a rua Rubeang el omekall, a medengei el uase tia diak di mo temetii er a bek el taem, le ng obecheroch tia el mlai. Ng ngar er ngii a temel. Kede mo remenges a rua Ambassador Kyota le ng tirka a ngar seikid el sel longedecheduch er a beluu er a Merikel, e ng mer tia mo ouchais er kid. E te medengei el uase ng di tang el mo er a 2 el bung a klemengetel a cheldechederir. Me sel lorael el mo kemanget, el omes el bedul se kdechor er ngii e ng kora mo, oika el kora mo kemanget el osengek er tir, e tir a mo mekeokokterir el mengedeb er a cheldecheduch. Se diak el bo er a rekemesik me a speaker, tirke me a governor er tia el beluu. Tirke di olab a temir. Sorir el mengedecheduch el mo kebesengei e ng di ungil. Me a lechub a speaker a ngar tia el mengedecheduch el mo tmurk er a Imeliik e ng di ungil. Diak a teidor er seikid. Me kom kmal mesaul el rokui el mla mei. Kom rirengesii a subed el uase alii ng ngar er ngii a bai el ngar sei me kom ngmai a biliu. E merekong me a seblil a omelai el siasing, me kom kuk mo tuam te mo chemiu e mo ngmai a siasing er kemiu. E a ldirkak el metit el mer kemiu, kom modars a chimomiu a rengalek er tia el blai el kmal ulis er a betok a ngmai a sueleb me a imeliu el kmal mei. Me kmal mesaul e Bilung, chelecha el taem e kede ngar er a beluu er a Ngatpang. Ua ikei Tilung, me ak mo mekedongii me mekekokil el merael el mer tiei a chetengakl el governor er tia el beluu er kid er a Ngatpang. A Governor Jersey Iyar. O, ka kid. Oia kullel a ngka el governor er a Ngatpang a co-chair el Minister Obichang, e kmeed el osisiu a teletelir me a klimdelir me a lsekum kom melai a siasing e di bo mungil luchesii el uase tirka diak losisiu el chad. Ka bo e governor, ka mo utkeu er a rebeluu el me kldibel er a Tmuker. Alii. Sel taem e er kemiu a re co-chair a merael el uaisei, ng dirrek el sebechel el mo temeb a medal a ukerdeu, e a kede mo stop el mo mengedecheduch. E di ngak sel mengiil er ngii el mo dengchokl, me ak mo medengelii el mo dengchokl er ker, e solang e mo ikrei e mengedecheduch. Me ng diak a rolel el stop er ngak. Ak mo sus el mer kid a ukerdeu. El kemiu a rubak, me a remechas, me a rechetengakl, me a rekuoll el ngar tia el tokoror a Tmuker er a beluu er a Ngatpang. A di kot e bo kbeketeklii a ukerdeu el uase kede ngeltengat, le ng tia el klou el hea tento el donation er a president, e sei a de ngar tia er a Constitutional Day, ng dilu el uasei, ng sebechel ngar tiang e melemolem el di ngar tia el mo permanent. Me kede oureng a saul el kirel sei. A kot e sel keltang el oba Rengaimis e oukerdeu me kemiu a rechetengakl me a rekuoll me a bek el okiaksang el ngar tia er chelechang el tilobed el mei el uasei kede ngar er a beluu er a Ngatpang, a Tmuk er a beluu er a Ngatpang, e solang me ng kired el siik a chad el mo otkeu er a reokiak er kid el mei e mengesiau er tia el seked me a lechub e te mei mengelim er kid er tia el tokubets el sils er a chetengakl el daitorio er kid er a beluu er a Belau. Solang e kid a medengei el uasei, sel dobak el tang, e te mlo dengchokl a rechad er a Ngatpang e uasei, e kau e ngike el beketaut el mo omtechei er kemam, ngii di bo lemesaod a mera el tekoi, me a lechub el klemerang, e lak mosaod a ikel ngar er a berrous, me a lechub e ngike el ulaoch er a tekingel a Rubak a uasei ng kired el minus, e ng diak de plus. Solang e kemiu sel omes, e te mlo ulterekokl el uasei kau, ngak, el ngar tia er chelechang a mo melasem el mo tutkeu er a rebek el chad el kirel tia el tokubets el sils er kid. A sus a mla medung, me ak kmal mo nguu a techall e mo omtechei er a rokui el chad er a Ngatpang, a rechiefs er a Ngatpang, me a remechas, me a remeklou, me a remekekerei, me a rechad er a Ngatpang el kiei er a chelsel Ngatpang, me a ikrel Belau el uasei, aki kmal outkeu er kemiu, e kmal oureng a suliu el me mengesiau me a lechub e me kemengelim er a daitorio er kid er a beluu er a Belau, el ngii a diak di el daitorio, ng dirrek el omdu me kede ngar tia er tia el ketengel el tokubets el program er ngii a buik er a Ngatpang. Ng dirrek el bo kngar tiang e kumtechei er kid a rechad er a, e kulengit er kid a rechad er a Ngatpang el mechas me a remeklou me a remekekerei el uasei a daitorio a di diak a di daitorio, ng di ngka dirrek el ngelekel a beluu er a Ngatpang. Ng diak a demal a chad er a Belau. E diak a delal el sebechel el mo ngosuir. E sel kid a rebek el chad a ngeltengat el ngar er ngii a redemad me a redelad. Sola omdu me di ngar tia el chelsel a kede ngar er tia el Ngatpang e mo mechisii a kot el cheldechedechal el uasei ng lmuut el mo remurt e mo olengit a ngeso. Me ak dirrek el olengit er kid a rechad er a Ngatpang el rokui el uasei me bo dedelal, e bo dedemal, e bo dobekul, kede okdemelel, kede ochedal, kede ochellel, e dengesuir er a ongtil me a rurt er ngii el kirel a boktik er ngii el kirel a beluu er a Belau. Ng diak di el tekoi er a Ngatpang. Ak dirrek e oukerdeu me kemiu el chetengakl, kemiu el teru el chairman me a rechetengakl el okiak el uasei ng klou el berrous e kired el kaingeseu er ngii. Ng diak el beot el tekoi sel di dorterturk el chesed er tia el mlo merek, aika el mlo merek el edei el rak, e di tia president a daitorio er kid el bo lolemolem el meruul a urerel tia el klou el government. Ng kired el kid a rechad er a Belau me kede dirrek el mo olengeseu er ngii. Chelecha el taem e ng ua ikel bla mdung el uasei ng lmuut el mo olecholt er a uldesuel el kirel a diak di el urerel. Ng kirel ng ouchais er kid e solang el kirel a ikel rodech el kid a kired el mo merit, ng klungiaol, ngeso, el ngerach, el kirel el mera el mei el oeak a ikel mla mo mekedmokl el urerel. Sei a kmal techel a ureor. Engdi omdu me ngerang me kede bek el eua el rak, e kede kuk me mekideb e mo olengit er a uaisei el techall. Ng teletelel a mimokl el government, me tis ungil government e de ngar er a chelsel, omdu me ng kired el uaisei. E ngii a sebeched el mo ta rengud a rechad er a Belau e uasei ng diak. A eua el rak a kmal dirk mle eliseb. Eua el rak el mera el mei a kmal di mereched. Ka me bo dedak, e de kengei el uasei ka melemolem a urerem, me a rodech, me a klungiaol, me a ngeso, me a klengeltengat, el bo el mera el me mechub er a chelsel a beluu er a Belau. A kumdasu e ng diak losiik er a klou el omesuub, ng diak dosiik er a scientist el me subedid. Kede di omes a rodech, kede di omes a ikel teletael er a ureor er a elii, e di rak er a mla me mong, el me lmuut el chelecha el sils e de ngar tiang. Kede kongei el lmuut el mo merrakl er a sers, me a lechub e kede mo merrakl a tatemono, ng ureor, ng techall, el lmuut el mo muchel er a kot el uchelel. A kumdasu a bo doureor el uaisei kid, e kede di omuchel, el di omuchel, el di omuchel, e diak domes a rodech, e diak bo derut a klengeltengat, me a ungil tekoi er a ngeso, me a kerruul el mer kid a rechad er a Belau. Ng klou el oberaod, ng klou el oberaod el ureor e ngerachel. Engdi ka me kuk bo domes a ikal bebil er a branch er a government. Ng kldei el branch er a government a ngar er ngii el chuderederii a omengedereder me a lechub e ng urerel a cherrengelel a beluu er a Belau. Ngar er ngii a executive, judiciary, me a legislative branch. Sel domes a legislative branch, me sel domes a judiciary branch, e te mekesai el di kot e ng ngar er ngii a Chief Justice, me a justices, me a judge, me a senior judge, el di mekesai e sebechir el oureor el kirel a cherrengelel Belau, e te kuk di omtechei er tirke el mo kakebos er a uldasu, me a lechub e tirke el mo mekerior el dmak er a llach. Me ng sebechel el di mekesai a rechad er ngii, e sebechir el kudmokl a ureor. Ka me domes er a legislative branch. Te ngar er ngii a 16 el delegate el omtechei er a 106 el beluu. Te ngar er ngii a 13 el senators el omtechei er kid a rechad er a Belau el rokui el kede di one district kuk. E kid a ngeltengat e oukerdeu el mla mo chelebangel er a reapportionment. E oumera el uasei ng di tia el seked el ngar tiang, e tirke el 13 el senators a diak el ungil represent er kid. Ka me momes er a 13, me bo el 17. Alta kede mo ungil represent. Engdi sei kid a klisichel a ikel bebil er a branch. Te betok el chad e oureor el kirel a rengelel Belau. Sel debo er a executive e ng kmal di ta el president. Kmal di ta el president a oureor el kirel a rengelel Belau. Ng kired el mo medengelekl a kakerous, me a berraod, me a ikel dedu el uasei ng rodech, me a lechub e ng result er a ureor el ngii a mengetmokl er a bek el sils. A kumdasu e kede, kom mo merael el dirrek el obengkek el uasei, eua el rak a diak el enough el taem me a lechub e ng diak el sebeched el kudmokl a uldasu me a lechub e ng moktek, ng ureor, el kirel e momes a redechel er a uriul. Sei a kmal techel a ureor, omdu me kede ngar tiang. Ng dirrek el kired el momes el uasei, omdu me te mo omtechei er a rebesirid, a kumdasu e sei ng di ngii el tang, e tirke el kuk mlo ngeltengat e mlo sebechel el oureor el obengkel teai el ministers, me te dirrek el kmal, still e te dirk mekesai. Le te omtechei er a rengelel Belau. A ureor el loruul a mer kid el chad er a Belau, me a beluad er a Belau. Me ka me domes e bo el ta rengud e dolengit el uasei, mo er e mekedmokl a ureor er a chelsel eai el rak. Me a lechub a diak el sal kmal meringel er kemiu, e mrellii a llach el uasei, bo el 8 years a president, e bo lemerek el merekong. Me bo lsebechel el mekedmokl a ureor, bo lsebeched el omes a rodech. Bo lsebeched el dengchokl me a rengeleked a bo lemeklou el uasei, aika kid a rodech el redechel a urerel a mlo merek el daitorio, el kildmokl a urerel el okiu a term er ngii. Ng di ak ulengit a ngeso el kirel a term me ak di omeketakl el uasei, kemam el chad er a ureor a meruul a kmal meringel el ureor el kirel a rechad er a Belau, ng di ng kedeb a taem. Ak ulengit er a techall, e olengit a taem, e dirrek el bo er kemam er a governors, e dirrek el di eua el rak. Bo lsebechel a taem el mecherung, bo lsebechel el mera el sel kuk totobed er aika el obis, e kuk bo dechau a klengar er kid me a beluad, e ngii el ngar er ngii a ungil el rodech me a lechub e ng teletael el mla mekedmokl er aika el government, el kirel a klungiolel a rechad er a Belau el rokui. Me ak dirrek el bo kungesimer, e kuchais el uasei, a Minister Obichang, me a President, me a obis er a CIP, a ngar er ngii a klisichir el mesaod el uasei aika el ureor er a tekoi er a stimulus me a lechub e ng ngeso el me er a ikrel Belau el mei er a Belau, mo mechoit er ker. A di bo kbesik el mei er kid a rechad er tiang me a rechad er a Ngatpang el uasei, ng dirrek el ngar er ngii a klisichel obis er a governor el mekesui el uasei a ureor el mei er a Ngatpang, ng mo er a rengerachel me a rengerachel el kombalii me a lechub e ta el chad el mo sebechir el kudmokl a ureor el mo sel kuk bab el sebechel. Ng ngar er ngii a klisichel a governor er a Ngatpang. Kid sel omes aika el teletemono me a ureor el merael er a beluu er a Ngatpang. Te di teru el, di teblo el kombalii er a rechad er a Ngatpang a meruul aike el ureor er a diak el ngerang. Ng diak di el belkul a kmo ng ngar er ngii a ungil techall el rechad er a Ngatpang. Sel uldesuek er el governor er a Ngatpang el uasei, a bo lengesengesel a udoud me a ngerang e te kudmokl aika el ureor el mo sel kuk bab el sebechir el mbelurir. Kom kmal mesaul a rechad el me ngar tia el sils, e kluut el oureng a ngar tia el kureng a suliu el rokui el mo sebechir el mei. Kom kmal mesaul. Kmal mesaul a tengakl el governor er kid er a beluu er a Ngatpang, el Governor Jersey Iyar. A uchetemel a llach er tir a osenged a rak a klsem er a klegovernor me ng kirel mo blak a rengul el oureor el kirel isei kid. Chelecha el taem e kede mo, ak uluuchais el uase, eau, kemiu el committee el ngar tiang, a misech me tirke el bek el chad, kom kora mlo dmak e uase tirke el mo ngirkuteling er tia el ureor er chelecha el rak a Iechad er Ibukel me a Iechad er Teluang. Me chelecha el taem e a chimong a mo omtaut er a tuich, me tirke el mo kot el mengedecheduch el omtaut er a tuich a kora teletelel a 6. Kede betok el chad el di ngar er a prayer me a bilas el di melutk el uase ngke klou el ngikel. E sel lemo terrekokl el uase ng ngar ker a kired el melai er ngii, ng di ulterekokl el chad a doba biskang el omsang. Me chelecha el taem e a kuba tia el leader tia el omerael el omsa a Iechad er Teluang e Minister el Charles Obichang. Me le bo er tia e desa el uase ng oltaut a dang mo er a bertakl. Mesaul a Ukerdeu, a Doctor Tellei, e mlo omtebechel er tia el cheldecheduch er chelecha el sils. Ak ulengit e di kuuleko. Le kmedengei el uasei ng oika belungil a medak e ng di klimdelam a chetei er ngak me a kabenor er a Ngatpang. Me a bo lak lobes el muchus a ngak le te mecheuid er kemam a rechad. Speaker Anastasio, te dilu el uasei moutekangel el nguu a ulekungem e bo mongedecheduch. Me ak ulengit el uasei me ng blechoel diak kuk meduch me a lechub ak ngerang. E ng di knguu a ulekungek e kom mo chellaod er a klimdelek e obes aika el tekoi el kulekoi er kemiu me di le ngar er ngii e dolemolem er a cheldecheduch. A remellomes el chad e Bilung a uasei ng diak a emull me a chudel el dubech er aike el busy street er a beluu. Kid a mera el oudios el beluu, a rechad er a beluu er a Belau, me kede ngeltengat el mlo dmak el rokui el oba chimo el uldasu er se er a 2020 e mlo ngiltii a Surangel S. Whipps Junior el mo president er a beluad er a beluu er a Belau. Mla otii er kid er aika el edei me a sesei el rak el bla docheuekl. Er a blak el reng me a mesisiich el ducherreng er ngii el dirrek el di lsang el mle blechoel el ultuil er a ulekerreuil a Rubak el Dios. E ng mlo sebechel el kudmokl a ngerechelel. Ng mlo sebechel el omecheliu e mengeluolu a klechad er kid me a beluad er Belau er a chelsel a meringel taem. Ng dirrek el kmal mla meketeklii me kid a mla mo melechesuar er a rodech a redechel a urerel ngka el president. Kid a ngilai a klaumerang er kid me a uldesued el otuir a President Whipps. Mla mo sebeched el klou a rengud e oumerang. Le ng milengitikaik er kid e omecheliu er kid. Me chelecha el taem e ng diak a telkib el rraureng er a renguk el uasei ng sebechel el odechulid el otebedid a lsekum kede lmuut el mo chelebangel er a chetituokel e meringel taem er a klengar er kid a rechad er a beluu er a Belau. Kede kldibel er chelecha el sils e kede dirrek el mo lotketerir a remechitechut me a rebebil er kid el ngar er a ikrel Belau. E ak mo omtechei er kid le committee, a committee er kid el rokui. Kemam a di tela el kuk omekedasech er ngii, e ng di kid a tia committee er kid el rokui. El lmuut el kmal mo olengit er kid el rokui el uasei mei me de luut el mo dmak. Le kid a uchul kede ngar tiang a dirk melemolem el oumerang er a osisiu el moktek. er a president el uasei a kot a rechad er Belau. Mei e dolemolem el kaiungit er a delongeled, e dolemolem el kaukledem, e dolengit er a rebek el chad el uase chelecha el sils e bo dedak el rokui el oba kltarreng e deluut el olengit er a daitorio a president e kohosia er kid er a Surangel S. Whipps Junior me lolemolem el mengetekled er aika el merael mei el eua el rak er a beluu er Belau. Kom kmal mesaul el rokui. Kmal mesaul a Iechad er Teluang e Minister Omeleot, a Minister MPII. Chelecha el taem e ak mo ongtir a ngike el ta er a uchul aika el ureor, aika el edei el rak me a edei el sandei a ungil merael, ng ua ikel lulekoi a ngka kid el lulekoi a uchei el mengedecheduch el governor er a uchei er a Iar, governor er a Ngatpang, oldirrek el Iar. Ng uluuchais er kid el uase Olbiil er a Kelulau a ta er a rechelel tia el government. Me chelecha el taem e ak mo olengit me leko el mengetmokl er ngii el mer tiei, e bo ldu sesei el kirel tia el sils er a tengakl el president, a dirrek el chetengakl el delegate er a beluu er a Ngchesar, e Speaker er a House of Delegate, e dengmesiol er a beluu er a Imeliik, el Sabino Anastacio. Chelecha el lorael el mei e dirrek el kusbech er tia el techall e kutkeu er a presence er a chetengakl el governor er a beluu er a Beliliou el ngar tiang, el Doctor Emais Roberts. Me a dirrek el omtechei er a beluu er a Israel er a Belau, e Adelbai er a Tang, el Allen Ruldak Sid. Me ng saul e. Soam el mei. Bilung, diak me kulengit el uiar mechas e beskak a plot er a kungedecheduch. Ak mo mesuub er a Minister er a Obichang el di mecherei a ulekungek me ng ngar er ngii. Le lengebetii a ulekungel el mo diak kues beluu. Ak mereng a sulel a Governor er a Ngardmau, a mle Ngatpang. Ak di omtelub er ngak a Imeliik e me ak mla meuid. Governor er a Ngatpang, me a rengar er a Imis me a rebek el chad er a Ngatpang. Kemiu a medengei aika el teblo el beluu a di kau e kede di ngmasech er tilechang e metek er a Ngchesar. Kungil a renguk el ngar tia er chelecha el sils, kid a rokui el medengei. Uasei a rechad er a Senate me a rechad er a House a blechoel el kakebosech. E uaisei politics. Di er ngii a taem el kbeda sengkio e ko mo mes a TV. Kora mla tekib el mo soim. Engdi uaisei politics. Kede osiik a klungiaol e blechoel el mo a uanai. Di ngak a ungil a renguk a chad er a House of Delegate, aki kmal a tel el obengkel a president. Ng diak me beskemam plot el kirel sei. Kid a rokui el medengei el uasei ngak a mla mo 12 years el speaker er a House of Delegate. E mlo dmu er a House of Delegate tirka el 15 el delegates el uasei ke mo omtechei er kemam, sola mo kmu klou el ched. Me di soak el di chelecha el sils e kom omes, kemiu a omes a TV. Me kom medengei a budget me a rokui el tekoi er a ngar er a udoud me aike el mondai er kemam. Aki blechoel el mo kakerous kemam me a rechad er a Senate. A bebil er a taem e aki mo auanai me a president. Ng di kemam a kmal ungil a rengmam el uasei ngka el president a sebechel el kmu er ngii el uasei ng daitai E ng sebechel el oureor er tir a rechad er a House of Delegate. Sei kid a compact of free association el mla mo merek, kede di mengiil a funding el ultuil er a Congress er a Merikel. Congress er a Merikel a dirrek el blil el ua House of Delegate me a Senate. Tirke el chad er a Senate a di ua rechad er a Senate er sel di blechoel el boycott. Te mengeroid er tir a mondai. E ng di uaisei a politics er a Merikel me a Belau. A domes a ureor e ng merael a budget el mo ungil. Sebechel el mo ungil el mo er a rechad er a Belau, me a FSM, me a Marshalls. Se er a kot el mo president, ngka el president, kemiu a medengei el bek el chad a dirrek el mengedecheduch el kirel. Ngkang a kulemes er ngii, ngkang a kekerei el buik, e bechelel e mo tongakl. Di soak el ouchais er kemiu el uasei ngkang a mlo senator er a 8 el Olbiil er a Kelulau, e sei kid e kemam a tilobed e mla mo edei el term er kemam me aki mle stay outside, dimlak ki merurt. E se er a ki bo er a 9, ngka kid el president a mle introduce er a bill, e mle tekib el meringel er kemam me aki di kilengei er ngii, raise a salary, minimum wage, e mo $3.50. Ng diak mebsap a rokui. E le ngka kid el merebang e kuk me a tebedii a tia kid el tekoi er a minimum wage el oba el mo er bab. Me aki mla mo eru el buil el kim tela el mo merael a mondai er kemam el delegates. E daitai a next week aki mo pass er ngii el mo er a Senate el mo $4.50. Aike kuchais er kemiu e di a rokui a di ultuil er a Senate. Sel Senate a ngar er a blil 4 or 5. Mo kmo kede oltirakl er a bilas e ng di kiei el di mengetiu a loi, diak dodengei el uasei tirka te mo er ker. Aika bla kultur er a president er a Senate me ng uasei sel soam a omdung di uita. Kid a medengei el bek el chad el uasei a president a mle tela el times el bo er a Merikel me ng mlo merael a ngeech er a beluu el uasei ngka el di merael e diak lomes er a rechad er a Belau. Tela el times el mong. Me a tela el times el delegates a ulebengkel el mong. Ak mlo el mo er a rechad a mo mengeremerumel e tirka sorir a di one el mo me ak ng diak, kuk one e kuk mo tang. Ole ngka el president a betok a omerolel el mong. E se er a uriul er a bo lemerek, ng diak di le compact a lulsaod er ngii, tia el tekoi er a marine sanctuary. E me mondai er a president a milekoi el uasei ng diak a udoud. Tia el marine sanctuary a uchul e ng mla er ngii a udoud el mei er a Belau. Kid a medengei el bek el chad el kede melsak a ngii me ng mo er ngii a marine sanctuary. Di dimlak a udoud el mei. Ng tela el rak el diak a udoud el mei. President sel bo er a Merikel e mlengedecheduch er tir. E kede mlo ngeltengat e ngiluu a 7 me a derkel million dollars el otengelii er a Belau. Sei kid a uchul e president er a PCC me a ududiu a rechad er a PCC me a rebek el chad a mle ngar. Ng diak me de support a president. President a dirrek el kede mereng a sulel er a compact. Ng di klou er a Merikel er a Congress, ng di sel lemei, e kede mo melechesuar sel udoud el obengkel a compact el mei. A ta er a tekoi a mle ngar er a ududir a rechad, e dirkak el betengel a udoud. E dimlak el dengai a udoud er a compact, e ng mesa ududir a rechad. Sei kid el tekoi er a environment. Sel udoud el tirke el chad el non-profit organization or Blue Prosperity a kilengei el meskid a udoud me a uchul me ng mle ngar er a ududir a bek el chad er a government. Kede medengei el bek el chad e ng dirrek el mlo merael a ngeech el uasei ngka di omais me a ldi metengel el lmuut. Aika kid a redechel a urerel me kired el mo medengei a rebek el chad er a Belau. Tekoi er a rael. A di ta el chad er a state el omondai, a di ta el Imeliik me ng chesar e ng 15 miles a rolel. Aki meklou el beluu. E di ngak a assure er a rebek el chad er a Ngchesar me a Imeliik el uasei kede di msa 4 years e mo merek aike el rael el teblo aika el state. Te kora, tirka el rubak a kora orechur me ak uasei ng mera ngak a kiei er a Chelechoi e. Ak kiei er a Chelechoi e. Di renguk a ngar er a Ngchesar. Ta er a kired el omes er ngii er chelecha el taem, aika el ngeso, tax refund. A klukuk e ng mo menga a tax refund, tirke el chad el mo melai a 3,200 el chad. Tedobech er a revoters er a Belau. Minister er a Finance me tirka el chad er a Finance a di ua kudengei el uasei tirkang te milkera e kimel el uasei ng 3,200 a merael el mo er sel community center er a Meyuns el mo melai a refund er tir. Aki mlo me aki omes er ngii e te meruul a rael, me ng chetituokel a rael. At the same time, ng diak a mekelekolt me a aircon er ngii, te kmal chebuul a rechad el 3,200 el mo me ngar er a sils e melai a ududir. E aki mo kerker, e ng me emolt, ng diak kudengei el uasei ng techa a kmal ngar er a finance, ng di tirke el chad el oungerachel er a gym a dilu el uasei ng 10,000 a olengel. Me aki kora kmal mlo meringel el omdasu ngak me a Senate President, el uasei ng diak a Bilung a bo desa. Ng mo sebeched el nguu tia el bai er a Chemayong, e a parking a ngar er a more than 100. Aki mo er ngii el uasei Speaker, ng public service. Ng di mo er kemiu el di tada. Me ngak me a Senate President a mlo mengedecheduch e uasei, ng diak kemiu a di deruul a kora mekekerei el tit, kora kare me a kohi me a mekelekolt. E a Bilung a uasei ng ngar er ngii a 500 el kingall. Ng mei me bo oba e a rechad el mei me lomelekolt el ngar er a line el mo melai a check er tir. Ng diak kemiu a di support a Bilung a. A bo olengit er kemiu el ngar er a Ngcheangel el mo lmuut er a Beliliou me a Ngeaur me a Sonsorol me a Tobi me a Moutekangel el kuk er a rengelekiu, me lorael a refund er tir er a klukuk, 10 to 7, me a dirrek el 10 to 7 er a okelul el ureor. Aki mla me a ikel tit el bo mongang, el di eru el klebesei me a kulengit er kemiu me kom mei, e a lak e kom mo ngar er a sils el mo melai a ududiu er a tax. Sel ki mo er a keisang er tia el tax refund e kede mesaod er a 15,000, ududel a bek el chad el oureor er a private me a government. A bo lolai er ngii me ng kmeed e ngar er a more than $6 mo $7 per hour. Me a kulengit er kemiu e obong, a rechad er a Olbiil er a Kelulau, tirka el staff, me a rechad er a tax a mla rullii a rechad a oureor er a chelsel sel cultural center. A kumdasu e ng di ta el sils, me a lechub e ng tedobech er a ongeru el sils, e ngii a menga ikel check er tir el rokui. Ng diak me de support a Minister er a Finance, ng kora mle tilemii er sei e mo kongei el uasei diak, tia el bai er a Chemayong, tia ngar er a belngel a beluu. Ta er a kot el ungil building. E ngike el oungerachel er ngii a blechoel debong e ng smile, me ng di mekerredil. Ak mo kmu tekingir a redelegates me ngak el speaker e delegate er a Ngchesar el uasei, kemam a meketeket el oureor er a Olbiil er a Kelulau. Ngka el president a lelakl el chad, ng kedung el chad. Beot er kid a mengedecheduch er ngii. Ng di ng sechal a chad e ki debate e mo e ng kuk kongei er kemam. Me a kuk bebil er a taem e ki debate e aki kongei er ngii. el kmal di ua demal. Aki mo oldubech er a casino ng uasei, olei. Ak omtok er ngii e ng di chelecha a mermang e delegate e ng chesa er a kmo obengkemiu e kede kongei er ngii. Me sei kilong opriid e a Postmaster Santy Asanuma me a Yuki Dengokl a dirrek el mlo diak lodengei, tirka te mo er ker e te mlo minority e ngii a kmal kulam e. Ak mereng a sulem e President, el sebechem el oureor el obengkel a House me a Senate. Ke mekekoi se er a bo er a Senate, ng di kirem el ungil a rengum er a House a mo oldubech er kau me ke di merael. Kom kora dilu er ngak se ng kedeb a cheldecheduch e President er a PCC, me kede di medengei el uaseng tia kid el refund check a omenguu, e kemam a lmuut el omes el uaseng sebechel ngar er ngii a oika el bebil er a refund. A dang se ng kora ungil e? O, ia retirees a pension. Aki kilengei er a 2 million, e a President a lmuut el meluches el mei, me ng mo 3 million a mo er a pension. Me ak mla mengedecheduch er a Senate President, me te mo kongei er ngii, e ng ngar er ngii a klekakerous er kemam, me aki mong, ng di ki di mo kongei er a 3 million. Ak nguu tia el techall e Bilung, e mereng a sulem el omtechei er a rechad er Belau me a House of Delegate me a Senate el ngiluu tia el chemaeung el mo odersii el di ta dang. Me alta ka dengki, betok a rechedam el melam, e dirrek el kmal klou a chelechudech me ke mo ungil ngomedii. E ak mereng a sulem el mo sebechel kongei er a edei el telael me a eru el dart el chad, me mla refund er tir. Ng diak mebeskid a prota, Bilung. Aika kid a di bo kdung el kirel a President. E a kulengit er kemiu el uasei a 3 and half, 3 years and 2 months a diak el enough me de msa techellel me lenguu a 4 years more. A kuleker er ngii el uasei President, kau ngar er ngii a kora soal lmuut el mo remurt, me ak ng diak. Ng di two, e tia de mo er a Merikel me aike el bek el beluu, e ng di two term me se merekong. Oi. Me I hope e President, ka mo mengai. E ng diak mluut el ngalek er a two. Kemiu a kmal mesulang. E a kurael el ak mo er Ngchesar e ng diak bo er tir. Sulang. Kmal mesaul a Tengakl Sabino Anastacio el ngii a Speaker er a ongeteruich me a ta el House of Delegates er kid. Aike el kmal ungil el cheldecheduch el kirel tia kid el techall el mo er a President Whipps Junior, me a dirrek el kmal ungil tekoi el bla ldung el kirel a urerel ngii me a blai er a Senate. Chelecha el taem e kede mo rongesii a Director er a Bureau of Public Health, e di bo ktemtemii el ua tia kid. Se er a 21 el kebesengil a kot el buil e Eaoch er a dengar er a ua tia kid el blai er a Ngerulmud. E merekong e ngka el ollem er a President er a Bo el Mechedaol, ng dimlak a rukiak er kid el mla er a ikrel Belau el mei. Le sei kid el taem e ng urrengel a chesmerel tia el beluu, el tia kid el COVID-19 a uchul. Ngka kid el Sir Madraisau, a ta er tirke el mla er sel urerel tia kid el okebil tia el secher. Me bo de, a lenguu a maik el mo sebechel el mer tiai me a lechub e te nguu a olekiung el msa me ng di mo dechor er sel ngar er ngii, e ouchais er sel dilubech sei kid el taem. Kede dirrek el medengei el uasei a Minister Tmetuchl, di mle mereched el te mo mesaod er a travel bubble. Tia kmal kom medengei aika el terms er a edei el rak er a mla me mong, sebechel tuobed a skoki el ngar er a Taipei e mei a returista, me aike kid el sel lotebengii a ochil. Ng mera el diak a rolel, ng mera el kuk ngalek er a blil me. Chelecha el taem e bo dokerir el mei me louchais el uasei ng ngera dilubech, me a lechub e lenguu a olekiung el msa me di lengar sei kid. O, ngke kid el oba olekiung el Eaoch me kom kora chisngek el bedul sei e rongesii. Me a ungil sueleb el mo er a rokui el chad, e ng kora telkib el meringel sel bo dongedecheduch el after er a rua Minister Obichang me a rua Speaker Anastacio. Di oukerdeu e di kuchais el uase sel introduction er kau er a Speaker a kmal mle ungil, e di chad el uase a Speaker a dirrek el Lieutenant Governor, e Commander, e five stars General er a beluu er a Imeliik. So ak meliluches a cheldechedechak, ng di bechereng aika kid e ak me decide el uase, I'll just speak from the heart. Me kom kmal mesulang, e ua ikel dilung a oukerdeu, edei el rak er a mla me mong, e ng tiluu a COVID er a beluu er a Belau. Ak mle reflect, ak kora mle reflect el going back to 2021. And I know el uaseng, se er a lekot el kmo a COVID e ng kmal mle klou a dakt. A rechad a kmal mle medakt. Although kede mla, kede chilsmerii a airport er kid me a port er kid me ng mlo diak a skoki me a diall el mle tmuu, ng di kede kmal mle medakt. Ng di a ureor a kmal mle betok a ureor e oberaod, ng di kid a mlo sebeched el dmak e oureor as a team together, e sobecheklii a beluu er a Belau me a uchul me kede selebechakl. Me de bretchisei. Se diak el di el ureor el berraod el mle er a government, me a mle betok a re community partners el mle obengkemam, e oureor el mengedmokl er a tekoi el kirel a COVID. Me kom kmal mesaul a re community partners, me ng despite er a ikel kuk challenges er kid a mlo tmuu, we came out stronger and better because we worked as a team together. So me di kuchais el uase a ikel bebil er a kuk ureor el milkidmokl er sei kid el temel a COVID, me soak el ouchais el uase ngka el president er kid a kmal mle aggressive el osiik a ngeso el me tmuu er a Belau el me sebechakl er kid el kirel a COVID. Me ng today, kid a domes a chais er a kuk merael el meliuekl er a beluulechad, e te mention el uase a Belau a one er a ikel kot el mekekerei el beluu, e one er a dirrek el ta er a beluu er a chelsel a beluulechad el kot el ngar er bab a vaccination rate er ngii. So sel kdu el uase ng kot el ngar er bab a vaccination rate er ngii, e ng sebeched el uase almost el 100% or over 99% er a beluu er a Belau are fully vaccinated. Sel dedu el uase fully vaccinated, e te rengalek, te olechoi el mo lmuut er a remechuodel are fully vaccinated. Dirrek el kmal mle betok a ureor el mekedmokl el kirel a ukeruul, tirke el kuk mlo mekereor me ng mlo te ngiluu a COVID, ng mla er ngii a mle mesisiich a tekoi er a ureor el kirel a COVID. Teletelel a ukeruul me a teletelel a quarantine me a isolation er a rechad el mlo smecher. Aki dirrek el mle team up e tuobed el merael aika el kakerous el beluu el meruul a community testing el free. Aike el testing me a vaccine, aike el mle free, aike el ngeso el mle er a Belau. Lulekiu a kuk arrangement el president er kid a mlo sebechel el mengedecheduch ngii me a kuk rechad er a ngebard e ng mle mereched a tekoi er a iobo el tmuu er a Belau. E sei a uchul me kede dirrek el sel domes across the region, e a Belau a kmal ngar er eou a cases er a COVID er ngii, e klou a vaccination rates er ngii in comparison to the other Pacific Island. So me debsterir a rechad a klou el brotech er sel that team effort. I know I was only given 2 minutes. Di soak el dirrek el nguu tia el techall e ouchais e highlight aike el bebil er a ureor el mla mekedmokl el kmal important, tokuni aike el ureor me a ngeso el kirir a remechuodel me a rengeleked me a rechad el kuk ngar er ngii a chelitecheterir, people with disability. Se er a lomuchel a administration e sel stipend er kid el domekedong er ngii el uaseng Palau Severely Disability Assistance Program. Tirke el rokui el recipients el millai aike kid el ngeso a mle increase a ngeso el mo er tir er a 100%. Me a lsekum a chad a millai er a 2 a dart el kluk e ng ngilasech el mo 200 el kluk. A lsekum a chad a milai er a 75 el kluk, e sel ngeso a ngilasech el mo $150. Sacral product. A dirrek el chimo er a ureor el mla mekedmokl a sel tekoi er a child subsidy. Se ulemuchel er a last year, e mo melemolem el every year, e kede mengedmokl er ngii, e se kuk ngeso el mo er tirke el family me a rengalek el ngar er ngii a requirement er ngii, ng di essentially sel ngeso a olengeseu er a re parents me a rengeleked el ngalek er a Belau. Se kid a one er a beches el ngeso el mlo sebechel el mekedmokl er chelecha el administration. Ng ngar er ngii a dirrek el sel market subsidy, se mo mekedmokl er chelecha el rak, se mo olengeseu er tirke el chad el tir a kuk oumakit, mo sebechir el ngar er ngii a extra earnings er tir at the end of the year. So se ta er a ngeso el despite aika el challenges er kid er a COVID, me a economy er kid er a temel a COVID, and we still came out strong, e create aika kid el additional ngeso el olengeseu er a rechad er a Belau. Dirrek el kmal betok a ureor el merael, di kuchais el uaseng ngar er ngii sei kid el transition facility el mla mo dechor el kirir a remechuodel me sei ki mo ngetmokl er ngii er chelechang, e di chelecha el rak e ng mo open, me tirke el kuk rebebil er kid el ousbech el kirir el ngar er a chelsel sel facility a mo sebechir el mo ngar er sel facility. So, a ureor a mla mekedmokl, ng di ng dirk betok a ureor, me a kulengit el uase de luut el dmak el oureor el melisiich a urered el mesebechakl e melisiich er a rechad er a Belau. Kom kmal mesulang e a Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Mesaul a Director, Chair, dirrek el ngak a kmal mlo outkeu er a rechad e udoud el outkeu er ngka kid el uleko er a San Francisco 49ers el ngar sei, Minister er a Health, me a dirrek el Senator Rukebai. Dirrek el sel taem er a bo lsiseb e eou, a ko er sel kisngekl a kora kmal di omes er kau me a bo lsiseb a President, e ng dirrek el mla er ngii sei kid el obis el ngar er a mekesekesel a PCC, el WIOA a ngklel. E a ta er a kmal ngilsuir sei kid el obis a kora ngilai oika el bebetok el ngeso. E a bo kulasem el kuk mengedereder er a kmo el oudur, ng bai lenguu a olekiung el nguu el msa ngike el ngii a oked er ngii, Tao Ngirmeriil, me bo ldu sesei el kirel sei kid el kuk kirel, el kirel melutk er chelecha el sils. Mousubes, ak kora telkib el nervous. Ak mo melekoi tekoi er a Merikel dirrek. Se er a December 19, ak mle email a President e report el kirel a ureor er a WIOA. Ng chiliuii a report er ngak el kmal mle kemanget. E kora email er ngak e kmu el kmo, "Thank you for the excellent work in helping our people." It's a very good email to receive. But the truth is, ak mle email a President e kmu er ngii el kmo, a lak kau, e tia dimlak el mekedmokl el ureor. Di President er kid a kot el ngar er ngii a rengul. Me ng mle email e kmu, "It was a team effort." Ng mla mo 2 months el kulengei er tia el email er kau. E le tia kid a techellek el lmuut el respond. Ng diak a I er a team. There is no I in team, and we all know that. But a good team is dependent on a good captain. Ng mla mo 3 years el doureor er a WIOA, and these are the results. We've corrected all our mistakes, and $17.4 million has been given to the recipients of CARES Act. since December 2021. I can go into the specifics, but I'll leave the details for later. Ulekum ng sebechem el mla er a obis sel ta el mei a chad el me mla check er ngii. Te mla oureng a saul. The money went to help them pay their bills, put gas in their cars, and put food on their table. So thank you, Mr. President, for making the difficult decisions you had to make. So many people appreciate you. And I'm just standing here as witness to that. Thank you. Mesaul a Tauchor sel tekingel el kirel a obis er kid er a WIOA. Ngar er ngii a ngar tiang el diak lodengelii ngka el next el mo mengedecheduch. Ngkang a kmal mle kemanget el ngar er a beluu er a Saibal. E kede di medengelterir e ng ulemechell er a re gold medalist el lulemtechei er a Belau. Ng mla retire e mla mei er a Belau. E ngar er ngii a kombalii er ngii e kora mo kmu sesei el kirel a chelecha el sils. Ngka Charlie Kenti a mla relocate el mer Belau, kuk er ngii el uase kuk mle er oingerang, uase ng 2023 e. Oi. Me bo dolengit er ngii me bo ldu sesei. E a kombalii er ngii a ngka el lsekum ng ngar er ngii a ngall er a blim, e sel lorael el ekong a ikel ngall a kudmokl a kloklel e remiid el mo dibus er a rekeblimiu. Di kmu el mo er isei kid e ng diak el kired el ngar tia el mesaod a siobai er a rechad. A kumerk er a osengek e ng toba Mike el ng diak kudengei el ngar er ngii el. Ngar tiang, ngar tiang. O, ngke kid a Charlie Kenti. Oi, ngke kid. Me a ungil el ta sils, me mesulang, Oukerdeu. Oi, ngak a ngklek a Charlie Kenti, ngak a diak chad er a politics. A kuk di chad er a ureor, mle retire er a government er a Saibal, e ngak a tia el melukl el mer Belau. Ak ngar tiang el endorse er a President Surangel Whipps Junior, el publicly el ng diak el ngerang. Aki ngar er a cheroid e omes er ngii el mla remuul a kmal betok el meklou el ureor. E kmal meringel a rengud er ngii a lak dongesechii el lmuut el mo nguu a 4 years el merael. Se dechal er a ureor a diak el kired el oitii, kired el lmuut el mesisiich, mo blak a rengud el oureor el kirel aika el merael el mei el eua el rak. Aike el meklou el tekoi el kildmokl el ua lebo loltobed er a blo lsebecham el ungil mes a uasei, sel tekoi er a compact el ua di rirurt er ngii el okiu a bebil er a cheldecheduch. Mlo smiik a rolel e kede mlo direct el oba sel tekoi el uasei, tiang a agreement, ng kirel ngar er ngii a benefit el mo er tir, a benefit el mo er kid. 890 million, te rir a udoud. Sel tekoi er a Blue Prosperity Plan a uasei, ng diak a udoud er Belau, me tilobed ng mei a minister er ngii er a keled a ngerecheled, a mlo tuobed el mo nguu a 2.7 million. Nguu el mer Belau, el olengeseu er a rechad er a hospital, me a skuul, me a rechad er a bulis, a reblil a bulis. Osisiu el taem, a uchul me kede kmal otengii. A beluu er aika el Pacific a mla adapt er tia kid el osisiu el uldasu. Me ng okiu sei kid e te mla tungii a 200 million el mo er sei kid el organization. Te rir a udoud. Tia el tekoi er a tax reform a kmal klou el tekoi. Me a le betok a benefit er ngii el bla lengai er a rechad er Belau. E sel kid a ngar er a cheroid e dorrenges e te di mengitakl el uasei a cheral a klalo a kmal meringel. A le di kuchais. A de ngar er a Saibal, e a de harau a cheluch, $4.76 cents. E a debo er a Tinian, di ua de ngar er a bdelul a chang el mo er a bkurengel, $6.85 cents. A debo er a Rota, el ngar er a 70 miles, $7, $8. Sei a cheral a cheluch. Ng diak el PGST a uchul. A uchul me a klalo a mas a cheral sel market er a beluulechad. Ko na telkib el ngar. Sel market er a beluulechad a ledu el uasei ng volatile. Ng diak bo lechelellakl. Le a tekoi er a mekemad a ongasech er a klalo, ongasech er a cheluch. A wheat er a Ukraine a ongasech a cheral a Merikel me a cheral a blauang me a betok el tekoi. Me ng diak el PGST a uchul e ng ngilasech a cheral a klalo. Me ng di se, a ngilasech e ng di telkib. Ng di ng kired el mo medengei el uasei, ng ngar er ngii sel 2% el tax el ngilbetir a rechad er a ureor. A lsekum ngak a mesuk er a 20,000 er a year, e a chelsel a ta el rak, e ng diak harau er sel 400. A chelsel a 26 pay period, a chelsel every 2 weeks, ng ngar er ngii a savings er ngak er a $15.30. Se diak de, se a rechad er a Belau e de mondai a cheral a klalo. Di se savings el mo er kid. Ak mo kmal mo ungil omtab er ngii, e kmal mo mesa el uasei, ng ngar er ngii a 400 e bla msei er ngii. A ta er a rechad er a Saibal, tia kid el tax system, tia el tax reform, te kmal proud er a president el nguu el ureor el obengterir a economist. E kmal mo ungil tirterir, e nguu el me bill mo ungil er a rechad er a Belau. Me ng kede omes er a el uasei te melai a child subsidy, me aika el refund, bla ngmasech a udoud er a government. E a sel kuk debeltii el mo er a beluu er a Saibal el ki bla er ngii. Se er a bo el tobed, se er a 2021, a beluu er a Saibal a ngiluu a 476 million. El di ngerchelel a governor el spend er ngii. Se er a bo el tuu a beches el governor se er a 2023, ngera ikel kot el riruul, mle cut a workforce by 500 plus people. E milkerang, reduce er a hours er a rechad er a ureor el mo 72 hours. E milkerang, reduce er a budget er a government by 10%. Klou a klakerous er a teliterir a leaders a loureor. E a president er kid a mo olto el uasei ng meduch el oureor el chad. Me ng okiu tia kid. E mesulang. A lsekum te ngar er ngii a rechad el uasei aikang, aika el meklou el tekoi el loruul a president el kirir a rechad er a Belau el oba sel tekingel kmo a kot a rechad er a Belau, a diak lues aika kid el impressive el ureor el bla leruul, e ngak a kmo er tir el uasei te ignorant. A ignorant el tekoi a kot el kengau el tekoi. Le ng diak el ngerang. A rechad el ignorant a meruul a ureor el mesaod a tekoi el chidel e ng diak lodengei, a lechub e ng ngar er ngii a sesei el klemedengei er tir. Me ng kora remind er kid a teletelel a President Trump. Se er a bo el tobed el dulu el uasei, kede olab a nuclear el melub a hurricane, a lechub e ng typhoon. Tia omosidou el tekoi. Se er a bo el tobed el dulu er kid el uasei, kede melim a detergent el omekoad er a COVID. A ua el tekoi. Me ak di mo quote er a Martin Luther King, Doctor Martin Luther King el kmo el uasei, "There's nothing more dangerous than sincere ignorance and conscientious stupidity." E oukerdel se diak bo translate er ngii el mo tekoi er a Belau le mo longesechii a rengul a kuk er a Moses. Me ng di mo soak el end er a cheldadechak el uasei, if you believe like I do, el uasei a president er kid a Surangel Whipps Junior, a oureor el kirir a rechad er a Belau, then kired el mo blak a rengud el rokui, e mo dmak e meringel oureor el obechii el lmuut el mo president er a mera. A lsekum kom oumera el uasei a president er kid Surangel Whipps Junior a blak a rengul e meringel oureor el kirir a rechad er a Belau, then you should agree with me el uasei ng kirel lmuut el mo 4 more years after el mera el mle sengkio. So say it with me, 4 more years. One more time. Sulang. Mesaul a Charlie Kenti. Medechel a chimo el chad el mo mengedecheduch e kede mo er sel kot el intermission er kid. Me a chelecha el taem e ak mo, te mo nguu a olekiung el msang a, oh, ngka kid, a Balku, a Kumangai. Me ng mo kmu tekingel el Bradley. Oi. Bradley Kumangai. Mla nguu a kim el osiuklir a Oruer. Aiamar. Bradley. Oi, oukerdeu, ngka kid a Pastor Balku, ng oker bita er ngak. Me ngike el ta er a obekuk a Balku el ngar er a Ngerbeched. O, ia, sulang er a techall e ak kmal di mereng a sulem e President me a oukerdeu me a Minister Obichang er tia el invitation el me dum er a rechad er a Belau, e mlo obengkel a President, e kede kuk mo kmung a ikel ureor el kid a oureor el obengkel obis er a President er a ikal 3 years me a 2 months el ngar er a obis. Me a kot e President e ng di soak el omereng a sulem el uase sel kuk klaumerang er ngak er a klekristiano, e ak mereng a sulem el uase kau a oudios, e oumera er a Dios. Me ng ultuil er sei kid el klaumerang er kau, e ak oumera el uase ke oureor el kirir a rechad, me a lechub me ke uase ng kot a rechad. Me ng kmal dmeu a renguk el kuk me dum e kmung a sesei el kirel tia el seked, ak mereng a sulel a beluu er a Belau el kldibel er chelechang, me ak di mo, er a bo kumuchel el mesaod a ikel ureor el kid a mla dmak el meruul, e a kot e ng dirrek el kmal soak el di mo recognize er a First Lady er kid er a ikel urerel el kirir a rengeasek er a Belau, me ak ulengit er a brotech el mo er a First Lady. President, ng ngar er ngii a ikel ureor el kid a dmak el meruul, e kmal kedeb a taem. Dirk 3 years and 2 months er a omenguu a obis, e bo dedak el mengedmokl el mei er chelechang. Me ak di mo ouchais a bebil, ng diak bo kumasech el rokui el mo diak a, te di meskak a, el usher a uase 2 minutes, e tir a uase ngak a di 1 minute. Me ng diak kudengei el uase ng ngar er ngii a kmal temek, ng di kmo melasem el orreched. Me a kot el uchul e a share a mlo share a ikel kuk bebil er a ureor el milkedmokl er a MOH el obengkel a minister, sel tekoi er a COVID, mla er ngii sel 2.6 million el kid a ngiluu el grant er a Merikel el mlo olengeseu er a tekoi er a COVID, mo sebechel a kuk kombalii er kid er a PNCC el provide sel technical support er a contact tracing el mei er a beluu er a Belau. Me sei kid a ta er a mle mereched e klou el ngeso el kid a mlo realize er ngii er a first year a president er a lenguu sel, a lenguu a obis, e ng mlo sebechel el odechulii sel ngeso el mei er kid. Me sel ureor a dirk merael el me lmuut er chelechang, sel kuk allocation el mo er a PNCC a 1.9 million. Kede dirrek el kmal mereng a sulel a president me sel leadership er ngii me a team er ngii el mlo sebechel el odechulii a ngeso er a government er a Merikel. El kid a medengei el uase tia el kombalii er kid er a PNCC a blechoel el uase kede omak er a Belau el mo er a beluulechad. E ng di kmedengei a ikel betok el complain er a beluu el uase meringel er kid a omak er a ikal bebil er a state er kid. Me ng se ta er a ureor el dongedmokl er ngii er chelechang, e a kumerang el uase a dolemolem el dmak el oureor, e merekong a ikel ngeso el president a mla ngmai a ngar er ngii sel 870,000 el mlo sebechel el ongtir el ngeso er a Merikel el mei el kuk support er kid er se kid el omesuub er a tekoi er a cellular, tekoi er a dengua. Me ng mo sebechel el meruul sel kora plan me a design, e merekong e kid a mo sebeched el upgrade er sel system. Ng ungil a renguk el ouchais el uase chelecha el buil, e se me mla dmaut a urerel, me ng ngar er ngii a betok el training me a ureor el merael el mengedmokl el prepare a kombalii er kid er a PNCC el mo sebechir a rechedad el mengedmokl er sel ureor. Sel ta er a kmal klou e ungil chais el mei er a beluu er a Belau, a dirrek el kmal soad el di ouchais el uase Ng okiu a leadership er a president me a cabinet er ngii, e ng mlo sebechel el oduchellii a kmal klou el ngeso el mer kid a rechad er a Belau. Me ng a government er a Merikel a mlo sebechel el kongei er kid a beluu er a Belau me a PNCC er sel 35 million el grant el kmal di mo olengeseu er kid el mengedmokl er sel fiber el mo er a bek el blil er a beluu er a Belau. Me se klou el udoud el di grant, ng diak el loan, me de kulengit me de president er ngii sei. A PNCC dirk mengkad er sel belsel er a RUS er a kot el lomuchel, e se mle loan. Me ak mo kede mlo melai a loan, e ng kmal mo meringel er a PNCC a operate el ng mo harau a betok el loan. Ng di kede kmal mereng a sulel a leadership er a president el mlo oduchellii a grant. Me tia diak de harau er ngii, e kmal klou el grant, le ng 35 million. Me ng kmal mesaul a president. Dirrek el okiu a leadership er a president, e ng ngar er ngii a chad el mla mekedmokl el Belau, me a Merikel, me a Australia, me a Siabal, me a India, a form er tia el chelechad. Tiang a domekedong er ngii el uaseng Quad members. Tirkang a dirrek el ki bla meet er tir el obengkel a president, e te mla olbt a commitment er tir el olengeseu er kid el melemolem el improve a tekoi er a communication er a beluu er a Belau. Me ng mla muchel a ureor me a discussion el obengterir. A beluu er a Australia a doureng a sulel tir a mle kot el step up, e merekong e offer a ngeso el mei er a PNCC el improve er a telecom er kid er a beluu er a Belau. Me aike kid a ikel di mekesai er a el ureor el di chelsel a kedeb el taem, e a president a mlo sebechel el kudmokl, e ng di aika diak el mekesai. Betok a ureor el align er chelechang, e scheduled el okiu a leadership er ngii a kumerang el uaseng sebeched el melemolem el kudmokl a ikel ureor el kid a dirk teleu e kid a chelebangel. Me a kuk di nguu el er sei kid e merekong e ng oriakl el mei er a kuk di state government me aika el rekebeluad. Kid a medengei el uaseng ng mla mo two consecutive years el aika el state government a ngmai a ngeso er a klou el amt, okiu a obis er a president me a Olbiil er a Kelulau. E tirka el employee er a state er kid a realize er sel kuk a ngar er a ududir. Me chelecha el rak, e kede dirrek el mereng a sulel a president me a Olbiil er a Kelulau. Kmal mle klou a ngar er a lebeskid, e a kumerang el uasei a bek el beluu a mlo sebechir el increase a block grant er tir a 42%. Me a kulengit me dirrek el de a president me a Olbiil er sei. Aike kid a bebil er a ureor el kid a mla dmak el oureor el obengkel a obis er a president, el obengkel a leadership er ngii, me a team er ngii, me kede kmal ungil a rengud e mereng a sulel el uasei bo lsebechel aika el ureor el olemolem el kirir a rechad er a Belau. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a Bradley, a speaker er a Olbiil er a Llach er a beluu er a Ngardmau, dirrek el ngar er a board er a PNCC. Tia el omak er kid el mo er a beluulechad. Kmal mesaul. Chelecha el taem e kede mechar sel Rubeang, kau me a bek el rubak, kede mechar sei kid el kot el intermission. Se er a lomuchel a cheldecheduch el mei er chelechang e kera e ng kmal okeim me a eim el bung. E tir a mo mengedecheduch a reteai el chad, e tir a medechel a lsekum kede oeak sei kid el taem, e merekong el lmuut el eru el sikang el de ngar tiang. Me chelecha sel tirke el next el mo mengedecheduch ak mo nguu er a kudem a me dechor er tiei, me le kora chelecha el intermission, e le kora omes er tir, e losekmek me aika el cheldechederir me di el ochoi. Me ng mo sel di mo sel tekinged a rechad er a Belau, ak melekoi er ngii er sel lengar er ngii a meeting el uasei mo, ng di mo ta tiurengel a tuu me a tkakl er a cheldecheduch. Me chelecha el taem e kede ongellid er a omengedecheduch, e kede mo er sel intermission, me tirke el oked er ngii a kuk mer tiang e nguu tia el olekiungel e merekong e ngoikid el mo er sel ngar er a 10 el bung, e kede lmuut el me kldibel el kuk mo er a ongeru el ulemechall er a cheldecheduch. Tirka kid el mengedmokl er tir e tirke el mo merael el mei el bo dorrenges er tir a ngar er ngii a Governor Belloi me a Speaker el Billy, Principal el Smythe me a Ribka Kintaro, a dak el Ngiraingas Terebkul, me a post me a legislator el Daniel Agon, me a dirrek el Osa Florendo, me a tengakl el Governor Ngiraked. E menga osengiu el mer tia el blil a bis. Okay, me a le uaisei, e tirka el mo meloik a omtechei er tia el kmal mera el klou el beluu er a Ngatpang. Me de besterir a klou el brotech. bare. Ng diak mo dengelii a bo kiei er ngii. Ia de lam me mo tbonse, lain keriau, eruei a belelek ia masamau, masamau, pani marama. Oh, ila malam ko e mekei, lelek ia so, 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 li so, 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 li masamau, masa, masa, rire. Ale tserekau, ale tserekau, el mla oitii a bechim er a blai e milil a bai, milil di kau el tang. Ale tserekau, ale tserekau, el mla oitii a bechim er a blai e milil a bai, milil di kau el tang. Oh, lia le bo lodengei a bechim e mo, se obo, obang e obare. Ng diak mo dengelii a bo kiei er ngii. A ila malam ko e mekei, belelek ia so, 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 li so, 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 li masamau, masa, masa, rire. A lia le bo lodengei a bechim e mo, se obo, obang e obare. Ng diak mo dengelii a bo kiei er ngii. One time, one time. Yeah, go something like this. Ng di mesa surre el cheltekil er a Herbert. Te mera el chate e kausisiak el ekeni meduch el oked er tir me a di klik me a ure el euroi a diol. Kuk er a Kimberley e kmo press conference. Sa di mla minutes me a chibor a media. Obi a nga oklaibe lungil a mo derengii. Uakde. Olek, olek, tiang kioni peni loba invoice 10% el PGST. Me ikel di la osiik er a me mecherar a omecheroid. Olek, olek, tiang kioni peni loba invoice 10% el PGST. Me ikel di la osiik er a me mecherar a omecheroid. Me ikel di la osiik er a me mecherar a omecheroid. Kaiasu. kerruul me tu el bek er a kard a mo sengkei. El mekemanget a otutel, soal ki merros. I a a u. I a a u. Olker a malkel mer a olikor. Malakul yomelmak. Ruul suldemad. Lak leki a doiet Christmas. Argia er a mekeringel ngas el berrot er a hukina. Engdi mengkar er a teungel e tela. Di mengeskus er ngii, kuk eungim er ngii. A ruul me tuu a mera el tobabega. I a a u. I a a u. Olker a malkel mer a olikor. Kei, de lmuut el mesterir a klou el brotech, e tirka el kot el omtechei er a Ibobang. Te ngalek er a skuul er a Ibobang, ngike el kot el mtongakl a lekong mla mo señorita. E ilekid a sengk el mla mei el mo er tirka el rengalek er a Ngatpang. A mla er ngii a $200 el mla er a His Excellency Surangel Whipps Junior, me a First Lady Valerie Whipps. $50 el mla er a Senator Ngirchebangel Mason Whipps, $20 el mla er a Bechekeldil Eba Kiota me a Legislator Della Kiota, $50 el mla er a Minister Tmetuchl el okiu a Rubiang. $20 el mla er a Tant Nabeyama, $20 el mla er a Mister and Missus Tino Kloulechad, $10 el mla er a Ibuuch Tomoichi, $20 el mla er a Kenny Reklai, $10 el mla er a Sure Bells, $20 el mla er a Minister Obichang. Me a lmuut el ta er a $20 el mla er a Bechekeldil me a Omecheroll. Me a $50 el mla mei el mla er a chetengakl el Vice President er kid, J. Uduch Sengebau, me a $10 el mla er a Kimberly. Kimberly Ilorionov. Okay, me a le uaisei e kede lmuut el melemolem er a program er kid, me ak mo olengit er a Doctor Oukerdeu, me please el lolemolem er a program. Me a ungil el sils el mei er a rebek el chad el lmuut el msa klou el brotech, tirke el ngalek er a skuul er a Belau Medekei School, a Ibobang, ngalek er a Ibobang. E a kede lmuut el mo muchel er a cheldechedechad. Tirka el mlo merek el mle teai a mle 75 el bung, me kede oikal kora tirke el merael el oeak ullil me mengedecheduch a mo kora meklekilt. E a tekoi a dilu el uasei a lsebechel di ngar er a ikel ngar er ngii, ng di dirrek el mla er ngii a ongit el mei el uasei dirrek el tirka el ngar medal kora mautiei a dirrek el kuk kora sorir el mesterir a rechad me a lsekum kom a tekoi a ilekoi el uasei ng sebechiu el di ngar tilechang, e ng di dirrek el kuk somiu el di kora tuam tochemiu e merael el mer tiang, e Governor Genaro, e ng dirrek el di subed, ng di olekiung el dirrek el sebechel el ekong. Ongeru el group er a rechad el mo mengedecheduch, a ikel kora osengir tirka kid el mengedecheduch, el kirel a tekoi er a okedmeklir a rengalek, a skuul, a tekoi er a okedmeklel a bedenged, a tekoi er a omengedecheduch, A tekoi er a klebeluu me a klebelau a dirrek el a bo el tekoi er a English e ng locha tekoi er a tekingel a Palauism me a Palauanness. Le chelecha el taem e bo kuk dongii a chetengakl el governor er a beluu er a Melekeok, me ng either ng mei me a lechub e te nguu a olekiung el nguu el msa me ng di ngar sei e mo dechor e mengedecheduch. Oi. A leko er a lorael el me tir el longetmokl er a olekiung el Bertie, e kom start el mengedecheduch e a lsekum ng mo kelekall ak mekiis, e a lak e a dang e chad el beluu. Oi. Ng dirrek el mla bebengked a obekul a president el chad el beluu. A ungil el ta sils, ak merek a saul el mlo er ngii a techellek el kuk me mengedecheduch. Me ak di mesaod a ikel bebil er a mekekerei el ngeso, ng di kmal meklou a ultutelel el kuk mle er kemam a chad er a Melekeok. Me ng ngar er ngii ikel dedu el uasei ng eru el ongesecheklel a udoud el mlo er a dersta el chad. Ikel dedu el uasei ng 75 cents el mlo er a ududir a rechad. Kede kmal mereng a saul er sel uldesuel a president, mlo sebechel kudmokl a ikel er a di kmal di kaiuekeed el taem. Aikang a dirrek el kumes er a governor er a Ngcheangel e ng kirel kmal mo medengelii el tekoi. Aikang a tilaut er a taem er a krurt el lmuut el mo governor er a Melekeok. Me ak mereng a sulel a president le ng mlo sebechel el kmo uasei aika ikel ngeso el ngak a mlo er a obis er a president e melekoi me ng mlei. Mera el uaisei ng mera el mlo klekeltengat el mer ngak e president me ng mlo telkib el beot tia el rurt er ngak er a beluu er a Melekeok. Engdi aika kora omdasu e Speaker el uasei aika el sebechel el di okiu a supplemental. Diak el sal kmal mo remurt el mo er a klou el budget er a beluu er a Belau, el tia el 4 dollar me a derkel el mo saod er ngii. Kele el sebechel di ikel supplemental e de lmuut el ngasech e president, me le dirrek el kora mo ungil tirke el bebil er a governors el tir a melatk el remurt er chelecha el rak me tia el mei el rak, kom kmal mesulang. Mesaul a Governor er a Melekeok er sel okoua me a etiu el bio el temel. Oi. Me ng mla mesterir a techall tirka el oeak uriul el mei. Dirrek el ta er a mo sebechel el kmu sesei er chelecha el mullekl a sils a Speaker Olbiil er a Bliliou, ng di dak kudengei el kmo ng ngke kid el ngar sei me lenguu a olekiung el nguu el msang me a lsoal el Bertie me a lechub e di le bo er sel dechor e te nguu er a kamera. A kid el uase a le ki kora tia el medal e eou. Oi, ka mesang. Alii, me a ungil ta sils el mei er a rechad el rokui. A sus a mla medung me ak di mo oltirakl a ikel sus el mla medung, tirke el mla el mengedecheduch. E, President, ke mesaul invitation er kau me a tutau a er ta mle melai er tirke el bebil er a members er tia el committee el mei er tia el beluu er a Ngatpang. Ke mesaul sel techall el mo sebechir a. E kemam a ngar tiang a ki locha ngar er a erung a ki kede el dart, te ngar er ngii tirke el kuk members er a chad er a Beliliou el ngar tiang. Me a dirrek el ngar er a ikrel Belau. Kede mereng a sulel a Rubak el Dios er a klemengetel a rak el dengar er aika el deruchelled me a klechad er kid er a bek el sils el me lmuut er chelechang, di ta sils. Kede omes sel melemolem el bltikerreng me a budech me a le dengar er a chelsel, e ngeltengat el beluu el oudios. Tirka kid a bebil er a remembers er a committee el tir el uase te mle er chelechang, e kmal klou el klengeltengat el chetengakl el governor er kemam a ngar er a dengchokl er a Honorable Mike Roberts. Sulang. A delegate er kemam er a Soalablai, Nei Soalablai, a dengchokl er a bita er ngak a ngar sei. A Vice President a ngar tiang. Thank you, Vice President. Kid a member er a tia el committee el chad er a Beliliou el ngar tiang. A ngar er ngii a Vice Speaker Olbiil er a Beliliou, me a floor leader, el ngar tia el dirrek, me a one er a member. Kmal mesoam el mei el rokui, ng di ng chelsengud a uchul me tirke el bebil a mlo diak el sebechir el obengked el ngar tiang. E di President, ke mesaul er aika el merekong el edei el rak me a eru el buil el ngar er a obis. Ng sebechek el ngar tia el uase kau a kmo doiakiu ke kot el ungil manager. Sel team work er kau el obengkel a Senate me a House me a rubekul Belau. A ldu me ng kede ngar tiang a orrenges aike el betok el ungil tekoi el mla medung, ng diak bo kumelekl. Ng di kede ulemuchel el soiseb er a obis, e ngar er a chelsel a COVID. E kau sel oteklid el oibekisei, e di kuchais el uase a kluk a odeberous a ngeso. Kuk mo er a rebebil er a oumesingd er a rechad er a employee er aika el state government me a national government. Ng diak bo kumelekl aike el betok el ungil el bla medung, ak di mo ouraider aike el tekingel a obekuk er a Charlie me a kalik er ngak er a speaker er a Ngardmau. O, e di klengai aike el cheldechederir, e kousbech el er tia el techall, e kureng a suliu a rechad er Belau el ngar tiang el olecholt er a support er kid el kirel a kohosia. A ngar er a uchei a nglunguuch, medechel a 10 el buil el dengar er a obis me a di doluluuch me di dolemolem el ngar er a budech me a bltikerreng er a Rubak el Dios el mo mesa sel sils el uase ng techa ngike el mo omelemolem el mo oba obis el kuk obekid el mera el mong. Sulang. Ngak e Kerai a mlo er a klou el telemall, ak kmal mlo omechesang el omes er tia el 50 el anniversary er a Ibobang, me ak mengkerokl el uase tirka ngalek er a skuul er a Ibobang, ng mla me tekoi el uase tirka ngalek er a Mechebechubel el tia el beluu er a Ngatpang. Ochoi, me ak kmal aiamar el kirel sei. Ochoi, kmal mesaul a tirke kid el rulerrenges er tir, ulemes er tir. Dirrek el mla me obengked a kuoll el Beouch er a beluu er a Ngardmau, e klubak, kau me a Rekemesik, me Ngiraked, Beouch a mla me obengked, me a dirrek el Senator Tellames. A dirrek el ngka el ongeteruich me a ongeuid el chad er a House of Delegate el ngar er a blai er a Senate. Kede kmal mereng a sulel el mla me obengked er tia el kmuker, tia el klou el blai. E le kede mla rongesii a Governor, mla rongesii a Speaker, me bo lenguu a olekiungel me a lechub e le ber tiei a Smaid. A Smaid er dang a Ngirkuteling er sel kot el klou el high school er kid a rechad er Belau, me a lsekum ng ngar tiang e ng mer tiei me a lechub e te nguu a olekiungel el msang. Oi, ngilai kid a Eaoch el uase ber tiei. A lsekum ng dirkak el mei e di dolengeriakl me sel lemei e bo dokusesebii, a mo mengedecheduch. Me ngike el oeak ullel a Ripka Kintaro. Oi. Ng sebechem el ngar tiang me a lechub e ke mer tiei. Oi, ber tiei. Oi. Is it okay if I just stand over here? Can everybody see me? Oh. Alii, e mokedar a tet. Good afternoon, everyone. Mr. President, I don't know why Mr. Nord is here. I thought he declared also, but I guess it's good to keep our enemies closer. So, everyone before me has said pretty much a lot of the things that I wanted to say, especially for the director coming from the health side. So, I guess I can go ahead and remind everybody the mental state and emotional state that we as a nation were in a few years back. How we were afraid and the challenges that came to us was really scary, unknown, and right after that, overcoming all that, we still have a lot of issues at hand and wars around the world and all that. But we, with the guidance of our candidate today, were able to persevere and overcome and actually be pushed out of our comfort zones and our fear to learn that we're way capable more than we have ever imagined. And with all that, in the midst of all the craziness happening around us, our leader, our captain, stayed calm in the storm and guided us. And we overcame. And we learned that we grew and became stronger Palauans. Not only did he deliver on his promises, a kot er a rechad er Belau, dealing with international issues, national everything, he reached out to all the corners of Palau and continued to advocate and push and create opportunities for the vulnerable populations, persons with disabilities, people of low income, the youth who are always sort of sometimes ignored or brushed aside. He provided a really safe environment for the youth to come out and fully express themselves, fully express who they are, what they are, what they're all about, and what they want from us into the future. And before COVID and all these other issues, PGST and all kinds of stuff, there was technology that Palau was still trying to catch up with, and we're still trying to catch up with. But this leader right here has bridged a lot of gaps between the youth and the elderly and every corner of Palau. Now, I can video chat with my family in the Southwest Islands. Who knows? Maybe retirement, you can be able to come to Hotsarihie or Sonsorol and enjoy a few 30 days of vacation. You would never know, because our leader, our leader, his vision, we don't see, but we believe and we continue tagging along. Because why? Is he mentally capable? Of course, he's very smart. Is he emotionally able? Of course, he's so stable. Oh my goodness, the punches that we Palauans give him, it's crazy for him to continue staying calm in all of this, on top of having to take care of us, the people. But more than anything, more than anything, is he spiritually able and capable? Oh my goodness. The faith that our leader has, unwavering faith in God, and consistently shown in everything that he does. It is guided by God. No wonder he can achieve so many things in such a short time. So why are we here today? We're here to be reminded why we chose him 3 years ago, or over 3 years. And we're here to be reminded that he's not the only one that's gonna do the work. The captain cannot lead without the paddlers and the cooks and the cleaners and all kinds of people on the ship. We all have to change along with him, and we also have to push and navigate. But we know that he's the leader with the vision and the skills to continue navigating us into the future and bridging all kinds of gaps between all of us, the people, different and all kinds of who you are. With that said, thank you, Mr. President. Together, we are stronger. 4 more years. Me a le mesaul a Ribka er a ikel tekingel a leko kmo liuid, ng di a kurrenges e kumecherit me aika el prot e kom locha di ngilai a dang er a ked, e kom kora kmal di ngilai me kom dirkak el rekir a tekingel e kemiu a omrot. Kau me a Rubeang. Me a le mesaul a Ribka er a ikel ungil tekingel. Kede a lsekum ng dirkak el me smaid, e kede mo rongesii a ta er a ngeasek. E iau. Me sel kuk kom kedong er kau a kuk mo chemau sel bitang. Kede mo rongesii a Terebkul Ngiraingas er a kot el ngeasek. Me Erel Bertie Longedecheduch, me tirke el di oba ngklel e dirkak bo lesang, bo lungil mesang. Oi. Me a ungil el ta sils, ng di ko se mekerang e soak el top off er a Ripka. Me a ungil a speech er a Ripka, to be honest, ngak a kmal, ng beot er ngak a volunteer el yes el me mengedecheduch er a medemiu. Ak di beches el ouchais, ng kot el meringel er kemam el toktang a kora take sides. Ng diak el sal kmal ungil, ng di mo uchul a klemeriar er ngak me a klaumerang er ngak er ngka el president er kid. Me a uchul me ak kilengei e kmal mesubed a renguk el mer tiang me ng udoud er medemiu. Ng di me a lsoak el kuk di ouchais a di kede story, ak mle ng di ta el bung a ied el temam. Di ngak a mla er a skuul er a Cuba el 7 years, e kmal mle betok el meringel el tekoi er sei. Er a diak di ngerang, di tekoi er a delengchokl me a tekoi er a omesuub. Ngak a mesuub a rokui el tekoi er a sebangiol. Ng edei el bedengel a tekoi er a ongedecheduch. Ng di a soak el di mo ousbech er ngii el kora di example e me oba el apply er ngii er a beluu er a Belau. A tekoi er a hospital er kid. Bebil er kemiu a mla mesekak, ngak a mla mibais el mo er a Ngcheangel, mibais el mo er a Otsariki, el omes er a rebek el bedengir a rechad, e me a remurt el betok. Betok a rechad el bla kisterir e mla mo kaodengei. Ng di ak di ouchais er kemiu, tia el hospital er kid a by standard, se er a last el kureor er a Cuba, a ta er a kot el ungil hospital. Ng kired el diak de take it for granted. Me a rechad el oureor er ngii, me dirrek el diak el kired el take it for granted. Le ak mla remenges er a chelecha el sei kid er a kot el omuchel tia el cheldecheduch, betok a rechad el mesaod a 3 years me a 4 years el urerel a president, e kumdasu e ng di mle 2 years. E sei kid er a ltaut a COVID e kede di mle chelebengeled el rokui. Dimlak a chad el mechoit, me a remurt a remekekerei el ngalek, me a retolechoi, me a redioll. Ng di mle chelebengeled el rokui, e sel kot el nguu a obis e ng di ngiluu e remurt. Diak el beot el tekoi, dimlak a sebechel el mo taut a ochil e merekong e melisiich er ngii e nguu a telil, e mocha melemolem er a ureor. A kumdasu e ng dirk ngesonges a taem, e kmal betok a ki bla moruul el ureor er a hospital me a public health, e ki bla ldung a ngede el director, Madraisau. E ki kmal semeriar. Aki teuang e mocha telolem, e lmuut el ngar er ngii a rebebil er a rengeleked el ngar er a skuul er a Cuba el merael mei el me toktang er kid el chad er a Belau. E ngak a kmal ungil medengei, e kemiu a kmal semeriar el melekoi a tekingiu sel ober a ukeruul, somiu el smaod a rokui el secheriu me a rokui el telemellel a bedengiu. Ng mo ungil a ukeruul el eko er kemiu. A kumerang er sei kid. E a kumerang e sel deluut el mesang a techall er a lmuut el eua el rak, e ngii a kmal mo ungil sprint, ngak a chad er a track and field, me a sel mla mo start el mo kemanget a strides er ngii. Me omdasu a ureor a sebechel lmuut el mengal mo ungil er chelecha el sils, me a lmuut el ngar er a medad el taem, e diak el di el sei. Me de sei a rolel el mo er a rengeasek el ua kemam. E ngak a kumdasu e ngak a kot el kekerei el chad el me mengedecheduch er chelecha el sils. E kmal open el mo er a ngii, le ngak a mle ta el accidentally walk in el mo er a transition meeting er ngii, er a lekot el omuchel er a obis er ngii. E dimlak lodengelekak, di kmal di mle beches el oker a ikel opinions, me sei kid a kmal soak er ngii. Ng open el mo er a opinions er a remekekerei el chad, er a rengeasek. E chelecha el taem a beluulechad a beches, e a rengeleked a medengei beches. Me kede mo oltuu er sei kid e merekong e melemolem er a moreled el mo er medad. Di mo er sei kid e deluut el support er a co-chair er kid el mo er a lmuut el another 4 years, mesulang. Kerai, kede kmal mereng a sulel a Terebkul, Doctor Ngiraingas. Ng diak di lulsemuul toktang. Ng medengei ulsemuul er a tekoi er a sebangiol, e sel tekoi er a Belau sel longedecheduch er ngii. Ng kmal ua ikel dedu ng ilut el balech. Ochoi, me kede kmal mereng a sulel. Chelecha el taem e kede mo rongesii a legislator Daniel Augen. Oi. el betie bo el a leko kuk ua sel nguu a olekiung el mong e ngii a kmal di mla mekiis e mera el mei me a hal el betie. Alii, tia, mesaul e Oukerdeu a leko kuk di ngar sei, ng di kora ketngek el mengedecheduch er a seked, me ak mla nguu a ulkungek el mo mecherei er a mlai me. President, ngak a di soak el mo kora smodii a telkib er a PGST. Sel kuk klemedengei er ngak. Se er a January er a 2023, a Belau a mlo ngomuul er a cheral a klalo me ak mo, a President a mla rullii tia el mo di ungil er a siobai er ngii. Ak remember a 10 el government or 9, e te uleba el meliuekl er tia el Belau. Lolterau er ngii, ng di mlo diak el bo el tekoi. Ng di ke mekerior el kuk ngilai a obis e ngii a mo llach. Ng diak a mle ta el message er a ngelekek er a Merikel e kmo rengalek, becherar sel kot el klou el bata peanuts el mei, e ngii a kmo baba. Kile di losisiich a cheral er tiang me tilechang, e a plus a kuldurokl er ngii er a cheral a post office el kmal meringel a cheral, e tia kmal mla mo klou. Me kede ousbech er a ngerang, kede ousbech er a minimum wage, ngii kid a speaker el kmo te mla pass er ngii. President, ng mera el se er a first week er a January er chelecha el year, e ak ngar er ngii a management meeting er kemam er a every week. E ak silba, kuluchais er a management team el kmo tia isel ketengel el happen. Le mei a kmal di mlo merek er a Christmas, e ng mo normal a mei. Why? Ng ngelel a cheral a klalo. Tia kid el Belau me a beluulechad. Tiang a di osisiu. E ngak a kmal otangau er tia el PGST President le ng se er a January el mei er chelechang, ng dirkak a krengesii a chimo el, chelechang February 11, ng dirkak a chimo el krengesii a one el complain er a PGST. Ng uai, a klukuk ng February 12. Kede mo er a Maiong, kede mo melai a refund. President, ke mera el otutii sel tekingel ngike el chad er a, famous el chad er a Ngerchelong el mle kiei er a tkul a Tiul. El kmo sel dongoias a dellomel, e kede mo ngoias er eou, e ng diak dongoias er bebul. Me tirka el 15,000 and under a bla mngititerir el me ua ikid. Kora di oungelakl e ng di mera el tekoi, me di bo kchesmerii a cheldecheduch e President, ngak a mereng a sulem. Ke mle kekerei el buik, e ng ua obis, e a omtuu e ak rirenges, ng diak el kau a dilung, ak rirenges er a one er a talk show el kmo a olekang a longeroker er ngii. E osiuklii a COVID, di sel kldachelbim, e ke ngiluu Belau el mekekokau el mo loibekii. Me ngak a mera el di mereng a sulem er sei. Se mera el otutii sel slogan er kau el kmo ngerang. A kot a rechad er Belau, tirka ikid el ngar er eou a bla lengititerir el mei. A kulengit me debsa 4 more years. Kom sulang. Kede kmo el mo ngerang e Vince er a ua sel tekoi. Mereng a sulel a Legislator Daniel Agon, ngka dirrek el postmaster. Ngike el sechal tetael a Postmaster General, e ngka postmaster. E le kede mo rongesii a Osa Florendo, sekum ng ngar tiang. Ng olengit me a olekiung el lebo er ngii e di le ngar sel ngar er ngii el ongedecheduch. Tia kid el merael mei. Me a ungil a ta sils el mer kid el rokui e kot e me kureng a suliu el mle er chelechang. A sus a mla medung me ng diak bo kungisois, le ng di ta el bung a temek. Me ng, oi, ngak a ngar tiang el educator, e ng di tokuni ngar tia el parent. Me ng kmal soak el nguu a techall e oureng a sulel a president me a rechedal el invite er ngak el mei. Ng kmal betok a mla mekedmokl el kirel a skuul, e ngak a oumerang el uasei a change a diak el sebeched el mo chuib, kirel mekedmokl. Le lak a change e ng diak el sebeched el progress. Me therefore, e ngak a ngar tiang el main el focus er ngak a me oureng a sulir a school me a health, el mlo make sure e ng uai ngak el oungalek er a ngalek el ngar er ngii a chelitechetul a mla er ngii a techellel. Me ng ak proud el ngar tia el uasei a education has supported my child and my family. Me a ngelekek er chelecha el taem a ta er tirke el ngalek with disability el kmal successful. Ak oumerang el kmo ng successful, e ng tilobed er a elementary, mo er a high school, e mo er a daingak el PCC, e chelechang ngar er a workforce, me kmal mesaul a aike el school, kmal mesaul. Kmal mesaul aike el school el milengeluolu er a klechad er ngii, me a education er ngii, me a health er ngii el mei er chelechang. Me ng ak oumerang el uasei a edei el rak a diak el enough time to begin anything, e let it happen, e mesaul a bengelel. Me ng se mera el tekoi, e sel kurrenges er a rebek el chad e se kid a gist er a everything. Ng diak el enough a time. Me ng ak oumerang el uasei a techall a kirel mo er ngii, me ng sebechel mekedmokl aike el ulemuchel, e okor e mes el mo er a ulebengelel. Me ng, as a parent, Mister President, ak kora olengit el uasei, ngak a one of few who has a success story about er a ngelekel with disability. Me ak kora olengit el uasei, el kora ngar er ngii a mo techall el bo domes el kirir tirke kid el ua rengelekam el mla tuobed er a skuul. El mo er ngii a programs, me a lechub el initiative el mo melutk er sel after sel educational career er tir. Me le sebechir el dirrek el mo successful el uai tirke el uai a ngelekek el ta er a recipient er tia el mo er ngii er a klukuk. Me kom kmal mesaul er sei, e thank you, Mister President, er a techall, e kom kmal mesaul. Mereng a sulel a Vice Principal e dirrek el parent. Mereng a sulel dirrek el mlo dulii a ngklel a PCC e me ng kora kmal mo ungil a rengud. Chelecha el taem e a lsekum ng dirkak el me smaid e kede mo omekedongii a Governor er a Ngcheangel. Ng lsekum ng ngar tiang. O, ngka kid. Ngka kid el ngar tiang me ng sebechel oba olekiong el ngar sei me a lechub e ng merael el mer tiei. Ochoi. Ochoi. Tirke el mechas a uasei ka mdu er ngka el, tirka e kemiu el mechas e bek el rubak. Se er a kuk el temir. Tirka kid a tirke el dirrek el dulii a medal er tir a tekoi er a klaiungad er a omtechei er a beluu er a Belau. Me a ungil sueleb e Okerdeu, kmal mesulang. President, ak mereng a sulem er a invitation me el kuk mo sebeched el mer tiang me kede kmu bebil er a tekoi el kirel a kumdasu a mle ongtim, ak uasei kulekerreu a obis er a tax me bo lsebechem el kuk kora mo address er tia el tekoi er a PGST. Di kbai ngeltengat el kbo er tiang, e te bai kmal mo betok a mesaod er ngii er tia el klou el issue er a Belau. A obo er a tobtab me te mesaod er ngii. Me a obo er ngii me te mesaod er ngii. Ngak e President a uchul kede mer tiang, ak uasei tia el llach, tia el uchul a PGST. Kid a ngildechii tia el ngklel, di tiang a value added tax. Tiang a diak el tekoi er a eliseb. Tiang a tekoi er a mla mo betok el olbiil a milasem er ngii el tekoi. Engdi aika el tekoi sel lsekum kede meruul el mo llach, e a kot e ng ngar er ngii a ingukl er a teletelel a bo doldorokl er a llach. Kau el President, odureklii el mo er a olbiil. E me diak di lechum. Te ngar er ngii a kmo se tiang a llechul a President, tia diak di lechum, kau a mlong e a Olbiil a kongei. Me ng aika el mla mo merek el tir a ulemdasu el kmo se tia mo tekoi, aika kid el mlo mekoi. A di kudengelir el tia el mlo merek el administration, a tiang a kmal almost e ng mo tekoi a President er sel taem. Mlo ngar er ngii a chad er a biftak el mei me ng mlo obengkemam a rechad er a tax, el taem e kuruul a tax. E kmo se ng mla mo kired el start el, kemiu a rechad er a tax a ki lekot e kom medengelir, me kom olsisechakl er ngii er a beluu er a Belau. Me ng mlei, e sei kid e aki ngar er a omesuub. E President e di sel taem, e mle 12%. Sei kid el, sei kid el merael. Engdi ng ua ikel bla kdung. A politics er a beluu er a Belau a kakerous, me ng mlo kakerous a uldasu, e sei kid el mo diak a sebechel el merael. Di kede ngeltengat er kau e President el klou a heart er kau el chad el mildengei el kmo tia dirrek el mo ngar er ngii a temellel a rebebil er a rechad me a ngerang klel, di tia kot el er ngii sel tia mlo klungiaol el president. Le a di kot, e ng tmingit a ikel mle chemars, kemam a chad er a tax, tmingit a ikel mle chemars er a rolel a tax. E dirrek er a mo omecheluch a ngar er ngii el program e president el ua rua pension. Me a lmuut el bebil er a ikel bla ledung a rua kengtii me a director er a public work. E dirrek el president e mo omekdubech a beches el program el ua ikal chelecha el bla mdung. A ngasech a tax el mei er a 15 and under. Aika kid a bebil er a beches el program el soad el mo mes e betok. Di a kede di mo mes aika di mekesai. Dirrek el president a, ak medengei el kmo se tia el tekoi er a mo betok a udoud, ngar er a ikrel Belau a sel di kmo se ng tax refund, e ng rokui el chad a mo merous a tax. Me ng dirrek er a lebo er ngii a uldasu el kmo sei. Me ng kirel sebeched el luut el mo betok aika el udoud, e kele domdasu a kuk 15 and over. Mo sebeched el beluu er a Belau a mo benefit er sei kid el mo 15 and over, mo de merael el ua beluu er a Merikel el mesisiich el beluu. Di sei kid, kede dirk mitechut, e tia el tax er a beluu er a Belau, tia el duk kmo se ng PGST. Tia el tekoi el te mla ngodech a ngklel, ng di ng kirel mo bleketakl el kmo se tiang sel VAT, value added tax. E tiang a, se er a kngar er a Ngcheangel e president, e ng mei e odak er a Senator Inabo el mei el sisechakl er ngii, tirka mle er a Ngcheangel el mei el sisechakl er ngii. E ak kmal di dilu er ngii el kmo se ng diak, tiang a kot el ungil tax, kot el ungil omeruul. Ng di ak kmal olengit me bo mnguu e mservice er kemam a rechad er a beluu. E tia kid el domes er ngii president, ua ikel bla ledung a kengtii. Ng 43% el increase er a block grant. Me aika kid el dolekoi el kmo se ng increase a salary. Di aika kid e president a sebechek el mekesai el bo kdung, e ak mla olengit a sulem el kmo sebechek el mei, e tiang a kulengit e tirke el rengrir el bo er a olsechelel, e lak di dengar a tebetab e dosaod el mo er a rengud, el mo er tirke el mera el tir a sebechir el omeltii tia el udoud, e tia kot el ungil tekoi e president. Me ak mereng a sulem er a tax, el sebeched el kuk kokid a chad er a Belau el telkib el ngoriakl. Kom kmal mesulang. Mereng a Adelbeluu, kede mereng a sulel a Governor er a Ngcheangel. Oi. Kede a domes er tia el blechebechel tia el program er kid e kede mo er sel ongeru el intermission. E a lekerot mle meklatk er ngak el uase sel a rechad er a Blias el mer tia me mengitakl, e kile e ng kuk diak me ak lmuut el meloik. E a lechub e ng diak, aika di diu el belual a president, me a re ngar er ngii a rekuk meloik me a re me mengitakl. A Daiao, ng soam a lebo el teblong. Kede mengiil er a mengedmokl er tir me te merael el mei e mo mengitakl. Oh, okay, sei kid el tirke el ngar sel mo mengitakl er ngii. Yes, aika odengesek er kau. Otengii obekuk er a medechibel. E mat er a rengar er a Irrai. E mat er a rubekul me a rechumelbai. Airai a kot e, airai a renguk, airai me a klukuk a di ta. Airai a kot e, airai a renguk, a klungiaol a omechell. Bo dotngelii olbedek a belual uchei. Ng di a uchei el ngar er a, e melib a lulai. One time. Thank you. Okay, a ilekid a sengk el mla mei el mo er tirka el milengitakl. Kmal mesaul er tirke el milengitakl er sel kmal mera el ungil el chelitakl er a Irrai. Tia $20 el mla er a Renguul Ngiraibelas Tmetuchl, $50 el mla er a Ngiraked Robert Ngirablekuu. Ngirablekuu. Komeng. Kmal mlo bereod a urak. Te kmal mesaul er tirke el chad er a chelitakl el mlo oiteklii sel chelitakl er a rengelel a Belias. Tia kora sel derengesii e ng ua el bo lecheldellel aika el kllolem el Irrai er a Ngchesechang me a Oikull me a Ordomel me a Ngerusar me a Ngeruluobel me a Ngetkib. A Daiao. Ochoi, diak kuk di le kemiu a rengar er a Irrai, tia el kllolem el Irrai a ouchelitakl er ngii el rokir. E lak de mla rongesii sei kid, ngak a mera el mlo renguk e ng kora kerup e klubak el mer tia mengitakl a lechub e tia medel tia el chelitakl el Belias. Ochoi, me te kmal mesaul. A Irrai a ta er a kmal mla mo meklou e dmolech a reksi er ngii. Kede mo er sel ongedei el ulemechall er a cheldecheduch, me a kot e kede mo rongesii ngka el rubak. Ak kora ngar er sei omes el uasei a rengalek te mla remous a ralm me ng mla melim, me ng mo sebechel el mei e ng mo ungil dmuchel el cheldechedechal. Me kede mo rongesii er chelechang, ak mo mekedongii a Ngiraked Robert Ngirablekuu, e a mo oia kullel a Principal Yuri. Me ng sebechel di ngar er a kingellel me a lechub e ng mer tia e kmu sesei. A leko ng mer tia me mo ungil omes el mo er a mederir a rechad. Kede kmal ungil ta sils el mo er kid el rokui. Ng kora mla mo siukang el diak dolai a kunged. Becherei ng diak kulai er a kunged e kom mo lmecheuid er ngak. A kot e ak kmal mereng a sulel tia el seked le kumerang el uasei a dolatk er ngii a mo ungil. Me ak kmal mereng a sulir a rebek el chad. Tia a olechotel a kltarreng me sel ta el uldasu el mesisiich el doba el rokui. Tirke el bebil er kid el diak lobengked er chelechang, ng di rengrir a dirrek el obengked. Dolasem el rokui el kaingeseu e dongedecheduch er tir e dolengit er tir me bo le ta olechesel Belau. Betok el tekoi a mla medung el kirel a president me aike el ureor el mla mekedmokl me ng diak deluut el omelekl. Ng di ng mekerang a sebechel el meteketek a beluu er Belau. A lak bo dedak el rokui e deluut el otbechii a president el mo nguu a kingall e ng diak el sebechel el mo ungil Belau. Me ak ngar tiang e eou e kora omes, omerk er a osengek er tia el seked. E se er a kurael mei e te nguu a bail el nguu el meskak, e kmal mle ungil a bilek el kldmokl el kmei e ko mesa bilek el kmal ungil. Ng di se er a kmei el meskak a bail, e ak kmal di mlo nguu el otungii er ngak, me a kumerang el mo tirke el ngar tiang el rokui el oubail er tia el bail a di chad er a Irrai el rokui. Oukerdeu, alii, kom manget er a rechad er a Irrai. Ak ulengit er kid el rokui me aika el bek el beluu. Deluut el nguu a president. Kom kmal mesaul. Kede kmal mereng a sulel a Ngiraked Robert er a sel kmal ungil el cheldechedechal, bo lsebechel el mo odengchokl e merekong el klolim a mekelekolt, e merekong e kuk dolemolem er a orrengesel a cheldecheduch. Chelecha el taem e bo de eaoch, ka mo ngisb e domekedong er a next el me mengedecheduch. Ngkang a principal er a skuled er a Belau Modekngei School, el ngii a tia el mlo merek el buil e te mlo er ngii a ungil klebesei er tir e kemsik er a 50 el rak er a lomuchel a skuul er a belengasech el kudmeklii tia el skuled. Me di denguu el mer tiang, kid el ngar sel oba olekiong el me locha di ngar sei kid e melemotem er a cheldecheduch. Ka bo e principal. Oi, kultur e di ngar tia e bo kdu sesei. President, ngak a mo dmu sesei el tekoi el okiu a ministry er kau. Tirka el, aike el ak medengei el uasei a ua ikemam el skuul a kmal depend er a betok el ngeso el okiu aika el ministry el mei, me kmal soak el mo obasech a few el tekoi el kirel. A kot, sel COVID, ak medengei el uasei kom mla kmal mla remenges a betok el kirel, ng di kemam sel lomuchel tia el COVID, e kim ngar er a private school. Ak kmal mo chemat er a Minister er a Health me a Minister er a Education. Sel coordination er tir me a information me a instruction el mei er a skuul a kmal mle ungil. Mlo effect a two el school year, e kmal di ua mlak a ngerang, bai ki bai sirub a betok. Ki mlo meduch er a tekoi er a Google Classroom me a lmuut el bebil. E me lmuut er chelecha el rak, ng dirrek el dirk ngar er ngii a omerusel a ikakid el tekoi er a hygiene me a le mei er a skuul, me kom kmal mesaul. Dirrek el education, a kmal chelecha el taem mla complete a ikel tekoi er a wifi el mei er aika el rokui el skuul, including er aika el private school. Me ng kmal klou a input er a ikakid el two el ministries. Sel one el ministry el kmal soak el mo telkib el smisichii. Kemiu a mla mo medengelii tia kid el uasei a ngesoas er chelechang a di ngar tia el Belau el meliuekl. Te meskau a ditem, e sibu er a sersem, e ke harvest er ngii e te mecherar el lmuut el nguu el oterul er kau. Kmal uai a aike el telengtengil, mo lmuut er a kmo ke metitur el meruul a sers me te osisechakl er kau. Kumes er a Miss Victor, ng diak el Victor a olsisechakl er kid, tirke el chad er a agriculture, er a remechas el metitur el meruul a sers. Sel program a dirrek el involve er a resechal, me ng a lechub e ak mo uasei a lemetitur, ng betok el sechal a dirk metitur el ngar er a sers. Engdi ng ta er aike el program el kumdasu e ng diak a mo omars er ngii. Ngka kid a Minister el Tmetuchl el ngar tiang, ng ngar er ngii a program el dirrek el te mo melasem el train, e certify er a rengalek el mo meduch el dive. A ua ngera aike el ureor er aika kid el ministry el mer a ua skuul, a osiik a rolel a rengalek er a skuul a mo pursue a skuulir er a tekoi er a omenged me a sers. Ke di mesaod er ngii er a Republic, e kid a ngar er ngii a kmal klou el chetemed me a debed. E yet a rengeleked a kmal kesai er tir a mo er aika el skuul. Me ak kmal mereng a sulel a Minister Victor, el kmal klekar sei kid, el kmal soal el make sure aike el chad a deluut el okiis, e kora olsisechakl er a rengeleked el mo sorir el chad er a sers me a dirrek el omenged er a ta er a klebesei. Ulebongel e kmal soak el mo ouchais el uasei, ng 100% er a resensei er a Belau Model Training School a mo melai er tia el refund. Oi. Ta er aike el tekoi el domes er ngii el uasei ng diak dodengei el kmo a dosuk er a kekerei el udoud e ng ngar er ngii a benefit er ngii. Me ng melekoi a Governor Ngcheangel el soal olengasech er sel 15, e ngak a soal el telkib. Me a rebek el chad a di el sebechir el di under a 15,000 e telkib el taem. Oi. Ulebongel a tia el tax reform. Ng kmal meketeketang er a lak el ngasech a ngeso el mo er aika el private school. Tia kid el school year, tia kid el rak e ng ngilasech el ak kmal ouchais er ngii el uasei aika el private school a kmal ousbech a ngeso er a ngesecheklel tia kid el ngosuir a kabelment el mer kid. Me ng ta er a ikel redechel tia el tax reform, me ng soad a bo dodengei el uasei a kumdasu e ng dirk ngar er ngii a merael mei el mo dechelel sei. Di kid e, Doctor Tellei, kumdasu e kmal mei er ngii a 2 minutes. Me mesaul. Me mesaul a Principal Henry Yuri. Uchei er a bo mekedong er ngike el next el me mengedecheduch el mo kmo uldesuel er chelecha el sils. E di kumeklatk el uasei ng ngar er ngii sel babier er a ongit er a ngka el rubak el mo kolek el mo er tia el, kid a di bo demechesal el omerot e dosaod er a mong e dobes el saing er a babier. Me tirke el mededaes a uldesuir e kldmokl el saing er ngii, a ngar er ngii a rengalek el obang me ng sebechiu el mo locha ngkliu. Kom mo oluchesii a ngkliu e saing er ngii el lolia sils er chelechang. Dirrek el kede mereng a sulel a Principal Yuri el mlo, kora mlo diak lungil a ngerel er sel ngesuas. E tiang a mera er ngii, ng tuobed er tia el ministry er a, ngke kid el mlo dulii a ministry er a keled a ngerecheled, a Minister Steven Victor, ngka ngke el ngar er ngii a Iyar me a Ngiraibelas, ngka ngke el minister el A plus, 90% a grade er ngii, me kmal mereng a sulel, sei kid a tuobed er ngii a sel ngesuas. Chelecha el taem e ak mo mekedongii a Hadley Renguul. Oi, me a lsebechel ngar tir a me a lechub e le bo er tiei. E dolengit er a Hadley me le bo er tiei. Oi. Dirrek el kmal, ngka dirrek el kmal seberakl e sekekerei. Alii. Before I say anything, I'm not really good in English, but Mrs. Whipps, thank you very much. please, let Surangel work for us another 4 years, please. Please, ng uaisei, ng diak. Ak dengchokl er sei, kora mo melekeduk me a uluk el tirka, ole, ng ngar er a Ngatpang, ak bo kede ngar er a Ngerchelong e kom mo medengei el kmal dmu soak. Ng di de lak er a ening el leitor a ngar tiang me ng kora mo klou er nguk. At the same time, President, a Miotl a dak di le auntie er kau, kau ngar er ker e dak isekau. Dirrek el kmal delak, hi, Mom. So, a techall a ngar er kid. Me ngak a kmal di soak el share er kemiu el obengkemiu a Surangel a sel klaumerang er ngii er a loruul a tekoi, sei a ki mo obang er a chelecha el taem a rechad er a omenged. E mera er ngii a sebechek el uase se er a kim kora kmal mo obengterir e ki mo oureor er a last 3 years ago. Me a rechad er a omenged a kora cheloit er a osengir a leadership me a even me ng di kuk di Ngerchelong e aki kora di kim, di ngak a uchul me ak di mlo mo ngar er a president el uase mngesukid er tia el tekoi er a omenged. A economy er kid a diak el sebechel di ultuil er aika el mosaab me aika el dolengit. A kumerang el uase bo di le kid el subii tia el tekoi er a omenged, e de sisichii el mo sebechel di kid, e ng sebeched el mera el uase kede independent. Uaisei ng diak? Thank you. Dirrek el mo klou er nguk a obuk er a Adelbai er a tang a ngar tiang e kora mle censor ngak er a last klou el rurt, thank you, rubak. Me ak kmal di mle uaisei, ng di ng kmal di soak a di kedeb el kora ochotii a ureram. Ngar er ngii a co-op er a Ngerchelong me a Ngcheangel. Miloktuub er a 8 years ago. E a ureor el blo ksiseb er ngii e mla mo obengterir a kmal 3 years el chelecha el year e ng fourth year el kim start el melemolem er a ureor. El sel edei el rak e kemam a omekang aika el skuul er a Belau. E dirk ngesonges a ngikel e rekemsikel e ng tirka aki dirk, ia, ak mla mo telkib el meduch, ng di dirk ngesonges a cheldmam el meet er a demand er sel lousbech er ngii a rengalek a di skuul. E plus me a community, me a rechad er a beluu, me a restaurant, hotel, tiang a diak el sebechel di kemam e kudmeklii. Ak olengit er kemiu me de luut el nguu el eua el rak me sebechel el mo mesisiich tia el beluad. Omeng e Bilung, ak kora kmal excited. At the same time, tia mle techall el mer ngak me chelechang mo er a ikel soak, ng mo er a president. Ng di lmuut el kmal dolengit er kid, a ureor el ki bla muchelii a sebeched el mesang el kmal ta er a klisiched, el sel kmal soak el mesang a me de stop el dolengit, me de stop el metitur, me de stop el metara. E president, dolemolem, e de sisichii tia el tekoi er a omenged el mo klisiched el bek el chad. That's why ak uldubech er a Surangel el lmuut el soak el olengit er kemiu me a romes. Ak olengit er kemiu me de luut el nguu ngka el mo ngalii ng techelled. Right? Thank you. And I love you all. Surangel 2024, 4 more years. A di kuleumera er ngii er a omenged e ng dirrek el sebechel el melekoi el chad. Oi. Kmal mesaul, mesaul a Hadley. A kumes er tia el list el kubang e ak mo omekedongii a ta er a ngeasek. Diltiul Suanda Obakerbau. O, Bertiei. O, ngeko el kiung el kemei, ere Bertiei. Oh, okay. Hello, good afternoon, everyone. It's an honor to be able to come up and speak with all of you today in support of our president, Surangel Whipps Jr. My name is Suanda Obakerbau, as you've all heard, and I'm currently a student at Palau Community College. In my time that I've been here in Palau, I see that our president has Palau's youth as his top priority. He has implemented many opportunities and many programs in support of Palau's youth, such as introducing a breakfast and lunch program and implementing a charter system that brings students back and forth between Babeldaob and Koror. Even for college students, such as myself, he has our best interests in mind by introducing policies that allow for us to seek better higher education opportunities. The future of Palau's youth and the furthering of our education is our president's main priority. As he has said himself, "The youth are our future." And as I've had the honor of speaking with him today, there is nothing more important than an education. I see a brighter future for all of us under President Surangel Whipps Jr. So with all of that being said, I stand among you today and I ask that we join together in supporting him as he runs for a second term, so that he can continue his unflagging efforts in building a brighter future for all of Palau. Thank you. Kmal mesaul ngike el ngalek er a skuul, me a ikel kmal ungil tekingel, ng mera el tilobed er sel koba el mle kirel tuobed er ngii. Ochoi. Ng koba er a speaker er a Olbiil er a Imeliik. Ochoi. A domes er tiang e a loua ngar er a mong e kede mo kolekel el bo lemetengel a ralm er tia te di ulterekokl el chad a sebechir el ungil a rengrir e kid el bek el chad a di mo kolekel, ng di kede ngeltengat er tia el basio el dengar er ngii. Chelecha el taem e a, oi, ka mo orrecher er kemiu el klou a basio, mosiseb a kingeliu el mo ungil besemiu er uchei er a dolemolem, me lak bo el altuu a deribek e lak bo mdekimes. A le di doutekangel a rechad el ruul a kingellir el mo ungil besrir e merekong e bo lsiseb. E bo domuchel a cheldecheduch. Ngike el bo kumekedong er ngii e Rubeang, ng dirrek el ochellem. Ngkang a Director er a Conservation and Law Enforcement er a klou el beluu er Oreor. Ng bo kungtir el mei tia el kora surprise el mo er ngii, ng di dongtir el mei me bo ledu sesei er chelecha el sils el kuk kirel ngka el dilak el ngar er a skuul, e mle kaodengei e te meklungir el me lmuut er chelecha el taem. Ochoi, ng diak el belkul a se ng medengelii a president me ng ngelakl er a eru el bung. E ng di bo leru me a tedobech e ng aki di mengiil a luk. A dang. Me a ungil el ta sils a. E ng ua ikel dilung e mla ng diak di mo oisois a ikel sus. E ng di ng kmal tokubets el sus er ngak a ileakl el mo er a delak er a Dirrakerkur. A Nona el dengchokl er tiang el ngii a kot el klebokel, ngii a kobekelii tia el tento. Ak olengit e de besa klou el brotech a delak er a Dirrakerkur. Ngak a ngklek a Jennifer Sekang Olkeriil, e ng ngar er ngii a resecurity el ngar tiang me ng orrukem. Sei a ngklek. Ngak a ngelekel a mle principal er a Koror Elementary School, Kaleb Olkeriil, e a delak a mle nurse er a dental, e mo er a olsisechakl a tekoi er a wingel er a MOC, el Rosania Ngiraked Olkeriil. Di ua ikel bla ledung a Ukerdeu, kede omart er kid e ngii a kmo el uasei aki classmate, ngak me a president, 55 a rekmam. Kemam a class er a Palau High School, 1985. E ng soak el ouchais el uasei aki dirk ngar er a Palau High School, kora ngar er ngii a ikel mle meklou el Monkey Pot, el mla er a bita er a Palau High School. Ak remember a bebil er a taem el sel kim dengchokl er a uchul a ikei, Monkey Pot e ngii a mengedecheduch el teletelel a ta er a klebesei e ng mo president er a beluu er a Belau. Me ngka kid, e a cheldechedechal, ng dimlak a theme er ngii er sel taem. Ngka kora di practice el mengedecheduch er kemam, me a rua delegate er a Ngatpang el kirek el kim classmate, me a Minister er a State el Gustav Aitaro, me a mechas er ngii el Lilisa me a Dris. Kora practice el mengedecheduch er kemam e ng di tia el theme er ngii a tia medal tia kid. Kot a rechad er a Belau. Sei kid er a kim ngar er a skuul e ngka kid er a omelekel a lekot a rechad er a Belau. Ngak a diak a meklechek, diak a sersek. A di kmeduch er ngii a tekoi er a security me a otutel a llach. Sei kid a kmeduch er ngii el tekoi, el mla mo over 30 years el kngar er ngii el tekoi. Ak mla ngar er a tekoi er a otutel a llach me a mengkerengel a beluu er a klou el blil a bulis, el ngak a ngar er a State Rangers er a beluu er a Oreor. Ak meduch a tekoi er a mengkerengel a beluu me a mengkerengel a daob. Sei a kot el klou a ultutelel el tekoi el mer ngak. A mesisiich el beluu a mesisiich a mengkerengel. E a ngka kid el president a kot el soak el tekoi el bla lekedmeklii a mla open er a chesimer, kemiu el state governors a kmal medengei el melisiich a capacity er kid er a state government el mo sebeched el mengkar a ikel resources er kid, e mo sebeched el oumakit a ikel resource me a ikel basio el ngar er a ikel beluad. Me kede mesa klou el brotech er sei kid el chesimer el bla lopen er ngii a president el okiu a tekoi er a techall er a training el mo er a state rangers, okiu a tekoi er a ngeso er a udoud el chengelakl er a klou el klebulis el mo er a state rangers. Ng dirk eliseb e aki ngar er a meeting e ng order er a Minister Victor el uasei mesa a chad er a llach e bo longedmokl a llach el mo sebechel el bill mo er ngii a klisichir a state rangers el mo sebechir el oltaut a ikel llechul a Fish and Wildlife er a ikel belurir er ngerang. Te ngar sei. A Fish and Wildlife a ngar er a Oreor. A state rangers a ngar er a Ngatpang, te ngar er a Ngiwal, te ngar er a Melekeok, te ngar er a Ngchesar, me a lengar er ngii a duubech e te ngar sei me te oltaut a ikakid el llechul. Me ng klebelung el tekoi a lengar er ngii a state rangers er kid e lak el sebechir el oltaut a ikel llach el kirir el oltaut el protect a ikel resources me a protect er a safety er a ikakid el belurir. Sei kid a dimlak kikisang until e ng mo president a Surangel Whipps Junior. Sei kid el techall a dimlak kisang el metengel el mer a state government, me ng soak el oureng a sulel, e soak a debsa klou el brotech. Komeng, ak mla obes a renguk, ak ngar er a formation inspection er a rangers, me ak di order. Sei a teletelel a tekoi. Ngka kid er a, sei kid sel kudengelii el tekoi. E a debo er a national government, ak mesang a National Security Coordinator ngar tiang, Jennifer Anson. Dirrek el ika kid el tekoi er a training a bla longanget el mo er a rangers a sel lemei er a soldau. E ng okiu sei kid el obis el tebechii a president, e ng mla mo sebechel a ika kid el training el dirrek el mo er a rangers, me ak kmal mereng a sulel sei kid el obis el big tebechii a president. Sei kid el ngar er ngii a Jennifer Anson. E a mengkerengel a beluu a diak di lengar er a 200 miles el EEC el ikel patrol boat er kid a ngar er ngii. A president a melisiich er a mengkerengel el ngar sei kid el mei er a 12 nautical miles el mer sel kerensel a state. Me ng mla odak aika kid el ureor, melisiich a urerel a rangers, omesterir a klisichir a rangers el mo sebechir el mera el oltaut a ikel llechul a ikel belurir, me a ikel debel a belurir, me ng mo sebechir el mera el omekeroul, e mera el oumakit, e ng mera el kloklir a debo er a constitution e ng kloklir. Ng uaisei, ng diak? Sesei el tekoi er a ureor, me ngak a olengit el kmo uasei, debesang a lmuut el techall, lmuut el smisiich a ika kid el ureor. Lmuut el mesang a tekoi er a state government sel bo debesisiich er a urered me a mengkerenged, el sebeched el mera el develop. Sei kid el kuk tekoi el kora mengeruakl er sei kid el uasei, meketeket el sechelik. Aki mlo kaudengei er a ki mngar er a skuul, e over the years, e ngka kid er a, aika kid el bebil el blo ledu er a Ipka. Ng kired el soad a president er kid el Kristiano el chad. Ng kired el soad a president er kid el oumerang a tekoi er a family. Ng kired el soad a president er kid el oumerang a tekoi er a mesisiich el ureor me a ungil teletelel a ureor. Ngii kid a soak el president er ngak. Soak a president er ngak el oumerang er a Dios el ungil chedam el ungil ngelekel a demal me a delal. Ngke kid a soak el milil er a SLC, e merael er a delul a chelebacheb, e medengei el kmo ngke kid a kesib a medal a isngel, e meringel oureor el kirek. Diak el soak el milil el obengkel a president er ngak er a restaurant. Ngke kid a soak el president er ngak. Meringel a ureor, me ng luolu er a family er ngii, me ng ull er a demal me a delal, e oudios er a Dios. Me a kulengit el uasei, bo doumerang el kmo ngke kid a kirel president er kid el chad. E de luut el mesang a 4, 8, 12 years. Kora kmal mle ungil tia kid el mo 4, 8, ng di sei kid el chengelakl a. Mesaul a Director a Conservation and Law Enforcement er a Koror State, el ngii a mle kuk mo sebechel el dmu tekingel, e ng mera el medengelii a president, le te dilak el mla er a skuul, er a klou el skuuled er a Palau High School. El alta me ak mo mekedongii a Lawrence Olkeriil, ngkang a mla principal er a public school, private school, mla chad er a Olbiil, er sel taem er a dirk de confuse a fiscal me a physical, a committee, e meleber tia e ng kemanget el osengel er se er a lomuchel a constitutional government er a 1981 el mei er chelechang me le kora a lebeskid sei kid el kora osengel er a kedeb er a eru el bung me a bo ledei e ng di ng a bo, ngka diak el sebechek el nguu a maik er ngii me locha sebechel el mo 4. A kumes er tirke el rokui el mla me mengedecheduch, e te di mei el mengedecheduch, e ngak a melemall oba a babilngek le lak ak mo lobes, me a lechub e ng mo 5, 10 minutes el mengedecheduch. Kmal di omeklatk er ngak. Ng kmal betok a mla medung. Ng di tia kid a osengek el mo er a chad el oumera el kmo a kot a rechad, tirka el chad er a Belau. E ngka el chad a outekangel a tekoi, e oumera a rokui el tekoi, e melatk, e mengiil el diak louedikel a rengul. E klou a rengul, le ng kemanget a osengel. Me dolengit me lolemolem, a dang uaisei el diak. Ak medengelii a president er a lengar er a skuul er a Palau High School, tilobed er a 1985. E mle student er ngak, ak ulisechakl, ak mla er a klas er ngak er a omesubel a tekoi er a Belau, e betok a rebebil el ngar tiang. Me ng mera el mlo ungil a renguk sel bo longedecheduch e di lolekoi a tekoi er a Belau, e ak uase ng ngar er ngii a sesei el silub er a klas er ngak me a uchul me kmal meduch el melekoi a tekoi er a Belau. A president a kmo uase a kot a rechad er a Belau. E sel dechad er a skuul, e sel dekot el mo sensei, e a remerreder er kid a kmo uasei, a kot a rengalek er a skuul. Me ng kemanget a osengem el ngar sel klas el ta el rak el omekeroul er ngka el ngalek, ng mo er ngii a ultutelel. Me aki meruul er a ureram, e sel bo lomelilt, e a rengar bab el chad a mei e kmo uasei, kemiu a future leaders er a Belau. Kede mesterir er chelechang. Ngka kid el future leader er a Belau, me kede oureng a sulel a skuul er a Belau el meruul a urerel. Me a uchul me kede mesterir er chelechang, a rua Jennifer, el obengkel a president, tirka classmate. E mera el mle mekedung el ngalek er a skuul. Ak kora omes er a senior year e ng ngar er ngii a rebeches el me ongetiu el skuul, e kora mo er ngii a osengel a ngke techang, ngke techang. Ng klou a belkul a omesuub el kirel a bo dosiou. Ng diak di doilil e bo dosiou. kmal klou a belkul el tekoi. Me ng mo er ngii a osenged er a tekoi me a uldesued el kirel, e mekerang a bo dongetmokl er ngii e mo klou a rengud. Aika a quality er a President Whipps el kues er se er a lekot el mo president el mei er chelechang. Ak dirrek el ua ikel mla medung, kede orrenges er a rengar er a ikrel e kmo uasei a ngerang me a ngerang, a PGST, a tax me a ngerang. Ng di tia kid a kuruul er ngii e mengesuseu er a rebebil er a rechad el kudenterir. E ng kmal bleketakl a ikel betok el tekoi el mla medung, e mesaod el okiu a press conference, me sel dorrenges, e kede mo medengei. Ak di kmal mereng a sulir a rechad er a media el ngar er a press conference, e oker a ker, e mengetiit, e oltelechakl, e ng di minister me a president me a rechedal a kmal mo ungil smaod, me ak di obes a ikel krenges er a outside. Uasei ng diak, a president me a rechedal a mla smodii, me ng kmal bleketakl. Ng diak a rrau a renguk er ngii el tekoi. Chelechang el taem e ak uasei, ng locha sebeched el bek el chad el omes er a kabelment er kid el dirk mekerker. Dirk ua ikel mla medung el uasei ng edei el rak me a sesei, e merael mei aika el mo merekui er a eua el rak. Me a kumes er ngii el ua dellomel el dait el chemoes e omertort a ditel. Me tia kid a kuk osengek er tia el omellemel tia el dait. Kede mengoias er ngii, olsobel er ngii, osiik a rolel me ng diak a uek, me a obel mo er ngii. Me ng mo meklou a MCC a techel el mo meskid a rodech. E ng ngar er ngii a support er ngii er a food security, me a makit a ungil merael. Kede melai aika kid el ngeso er chelechang. E kid el rokui a oumera el kmo a techellel a ungil rodech a ultuil er a klaumerang er kid, er ngika el, ngak a lilechesii tia el uasei, er ngika el buik, ngika el president. El kirel aika el merekong el eua el rak, me a lmuut el merael mei el eua el rak. Me ak mo chosmerii tia el cheldechedechak el okiu a kedeb el cheldecheduch er tia el cheldechedechal a uchul me a sekos, e se kuk ngar er ngii a lilechesii, ng di ngak a kuk rirellii a version er ngak el mo ngodech. Kuk ngodech a version er ngak er a uchul me a sekos. Me ak mo merekui er ngii el kirel ngka el medad e ngered e mnguteling er kid er tia el beluad el ousbech er tia kid el cheldecheduch. Me ngka el uchul me a sekos a mlo kau meeting e uase kede mo kaidesachel el uase ng techa kot el bekerurt. Me te cheldecheduch e tibir a taem. E a ulemechell, e ngak a loia er tia el uasei, mother womb, ngka el milechellii ngka el womb. A mellomes a rengul e bekudasu. E medengelii el uasei a ngerekek a diak el mereched, remurt. Me ng okor e ngoititerir a rengelekel, tia meliuekl er a tia el Belau. Me ng ngelekel el mo dolmii er a Imeliik, me a mo er a Ngatpang, me a mo er a Ngeremlengui, me a Ngardmau, me a Ngaraard, el mei er a Ngiwal, el mo lmuut er a Irrai. Di mla medal e mo locha aika el tirka el ngelekel. Me a ltaut a rurt, e a sekos a bekerurt me suebek, ng remurt, ng mei el mei er a Ngermechimeliik, e a ledul uasei, um, ke ngar ker, ng uasei ngak a tiang. Me ng kuk mo uaisei el mo er a Ngatpang, el mo er a Ngeremlengui, el mo er a Ngardmau, el mo er a Ngerchelong, el mo er a Ngaraard. E a lebo er tia el ongeuid el beluu, tia el mo me number 7. El kirel a bdelul a Ngarablod el dul uasei. E um, ke ngar ker, ke ngar tiang, uasei, oi, ngak a tiang. Me ng mera el di silebek el nguklir sel meduch er a bdelul el ngar er ngii er a Mela Square. El umur a ta er a rechelel, me ng mo merberebet a ngikel. Mo merael a ngikel. E a Ngirngemelas a dechor e uasei, ngera ngar er ngii? Me a Sekos a uasei, a chais a merael. Me a ker a doker er ngii el uasei, ng techa el chedii a teb? Um, me a ungil. Ng diak a Sekos. Ng Surangel, number 1. Tia kid a kora kilsal monger er tia el kedeb el cheldechedechad. Ng di, ng kau, me ngak, me ngii, me kid el rokui, me tir. Tia a ngerecheled el rokui el kudmeklii el kirel a kohosia er kid. Me bo doba ducherreng, me a kltarreng, e doumerang aike el ureor el bla lomuchel, me lolemolem, me bo domes a redechel er a merael el mei el 4 el rak, e a Jennifer a kmo 8, bo lmuut el merael el mo el mo. Kom kmal mesulang. Mesaul ngka el sensei er a skuul. Ulisechakl er a Palauan, di se kid el um a Sekos el kora mo er ngii a meduch er a bdelul e Vince a. Oi, erei, erei kede kuk di, erei el mlo uaisei kid. Ngike el mo ulebongel el mo mengedecheduch el uchei er a debo er se kid el intermission e mo mesa ngloik er a Ngcheangel. A leko kuk uase ng kot el meduch el ougolf el chad er Belau, e mla mo udoud el uase Ambassador Kyota, tirka kuk di mechitechut a team er tir er a football e ng di tir a chad er a golf. Bo kung tir a Ngirasibong, me a lengar tiang e le mei e bo el dusesei me a lechub e di lengar sei a olekiung el bo er ngii. Oi, a leko tia ng kora kmal, o, mla meskau a riid, okay. Ngke mla er tiang e kede locha mlo meoud me ng mla merael me dongedmokl er kid el mo er sei kid el intermission. Tirka kelel sal kmal kora mereched el kede bo subed el mo er tir el ngalek el mlo ngedmokl er tir. E merekong e bo desa sei kid el nglikirkung e de bo er sei kid el ulebongel el te medechel a di teim el chad el mong, e merekong e kid a mo rongesii a tengakl el president er kid el mo kmu tekingel. Me a dolengit er tir me bo longedmokl er tir e merekong e mesaul a longedmokl er tir e de kora di ousbech er tia kid el techall, se er a uchei er a lemei e Lorenza, teacher Lorenza, e ak kora mlo dulii tia el tekoi er a fiscal me a physical. E ng tekoi el olbiil ngii a mla er a chelsel e tiang a krirengesii er a rechad el uluuchais er a rechad el uluuchais er ngak. Oi. Me a leko ta er a klebesei e te ngar er a olbiil er tia el beluu e merael a kakerous el report el mo el mong e mechar tia el kirel el mo er a fiscal committee report. Me ngka el chimo el chad er a olbiil a melekoi er ngii el speaker el uasei aika el beluu a uchul me ng kmal mla metemall. A diak el sebeched el imakl a kuk tekoi er a fiscal undo ngar er a skuul, ng diak el ngar er a olbiil. Le ng mla oudur a physical me a fiscal committee report. Ng di kede kmal ua bla dolengeriakl aika el beluu er a Belau el me lmuut er a chelecha el dengar er ngii. Me di kber tia kid e chad el beluu e kstop e tirke el kid tirke el mla kudmeklterir el mei. ngmasech el mei er a stage. Yeah. So. One more time. El a kede mo orrenges er a Isimang Bandarei, me a kot e ng mo ochotii a tela el chelitekl el dmu el kmo Tirang Klisiek. El a kede kuk mo orrenges er a daitorio me a tela el chelitekl el dmu el kmo Betik er a renguk el Kimberly, First Lady el mla meskak tia el urerek el mo taireka. Ua el every day el di kulebedebek er kau me a big bedul el broken heart e Kimberly. E a ngka el ngar er ngii a mla metemall e mousubes, me kousubes, ng diak el ngii a mo lengelakl. E a ngodech every day e di kulebadeb er kau me a Big Bedul Broken Heart e Senator Meiso. Tirke er a renguk el Kimberly, First Lady el mla meskak tia el techellek el mo oltirakl. Oh boy, every day el di kulebadeb er kau me a Big Bedul Broken Heart e Kimberly. A lengar er ngii a mla metemall e di mousubes me a kusubes, e diak el ngii a mo longelakl. E a ngodech every day el di kulebadeb er kau me a Big Bedul Broken Heart e Senator Meiso. Minister Tmetuchl, ki mad er kau e ki mle ngii a Leticia el mo milil er a Capitol. Ki bo dechekli e ki msil a kelekiei. Mo honeymoon er kau me a Ngemis. Minister Victor, ki mad er kau e ki mle ngii a ongerol el mo meliuekl er a ice box. Ki bo dechekli e ki msil a kelekiei. Mo honeymoon er kau me a Kebesual. Minister Aitaro, ki mad er kau e ki mle ngii a Sabi el mo milil er a Capitol. Ki bo dechekli e ki msil a kelekiei. Mo honeymoon er kau me a Frankie. Minister Obichang, ki mad er kau e ki mle ngii a Mobengesang el mo milil er a Capitol. Ki bo dechekli e ki msil a kelekiei. Mo honeymoon er kau me a Sherry. Minister Uherbelau, ki mad er kau e ki mle ngii a Lydia el mo milil er a Capitol. Ki bo dechekli e ki msil a kelekiei. Mo honeymoon er kau me a Helen. Minister Udui, ki mad er kau e ki mle ngii a Grete Williams el mo milil er a Capitol. Ki bo dechekli e ki msil a kelekiei. Mo honeymoon er kau me a Baklai Temengil Chilton. Ngcheangel a renguk a tuak me a rullai, e mera el uaisei. A sebechem a rukeang me a dirrek el medakt a deleb. A dolekereng me a ngcheltekill er a bechot el kora bo semeremar. E a ngdu a turang e a bo mousbech a tuak a kmal ungil tubeang er a ungil el kora bo semeremar. Ng kora bo madidelangel a renguk a tuak me a rullai, e mera el uaisei. Kede kmal mereng a sulir tirka el ngalek er a sel kmal north, sel kmal north er a Belau. E merekong e kede tirke el mo announce aika el sengk. Ochoi, me ng diak msal orreched e tia el tiualech er a kim a se kid el, se kmal di mlo er se kid el medal sel tebel me a le mechilterir. E dirrek el di kuchais e oukerdel el uase tirka kid el ngalek er a Ngcheangel a tirka kid el mle winners er sel dance competition el dulengedmokl er ngii er a last year. E sel kora dirrek el lmuut el mo mekedmokl er chelecha el rak er a 2024. So me de lmuut el mesterir a klou el brotech er tirke el ngalek er a Ngcheangel. Okay, aika kid a sengk el mo er tir. Mla er ngii a $200 el mla er a President Surangel Whipps Junior me a Mrs. Whipps. Me a komeng Mrs. Surangel Whipps Junior, oi, uaisei. First Lady Valerie Whipps. Me a dirrek el $50 el mla er a Senator Ngirchechebangel Mason Whipps. $50 el mla er a Doctor Yuriko Becheserrak. Limiit er a Ngirai el mo er a lobengkel a teacher Lorenza Olkeriil el mo er sel ngloik er a Ngcheangel. Okay. Kesoaol Bishop, Sekund me a telungalek er ngii el $20. Bekeldil Eba Kiotal, $40. Mr. and Mrs. Tino Kloulechad el $10. Senator Rukebai Inabo, $50. Adelbeluu Augusto Joseph, $25. Minister Victor Steven, $20. $25 el mla er a Kimberly Eloyanov, $20 el mla er a Minister Charles Obichang, $20 el mla er a Hadley Renguul, $20 el mla er a Sabrina Osilek, $20 el mla er a Diluang Amrae Baules, $50 el mla er a Minister Kaleb Udui me a Grete Williams, $50 el mla er a Vice President J. Uduch Senior, Minister Gustav Aitaro, $50 el mla er a Minister Gaafar Uherbelau me a Lydia Kumangai, $25 el mla er a Old Age, me a $20 el mla er a Frankie, $20 el mla er a Valentina Edesomel. Me se dirrek el mla er a Mahensia Ngirairikl. Ka mluut el mo er sel comment. $50 el mla er a Ambassador er a Siabal, Peter Adelbai, Ambassador er kid el mo er a Siabal, Peter Adelbai, me tirke el rokui el rubak er a Kimberley el dengchokl er sel medal. Okay, me a $20 e tiang a kuk mo er tirke el miloik el omtechei er a Ngetbang, me a lmuut el ta er a $20 el mo er tirka el miloik el omtechei er a Ngcheangel, el mla er a Ngikleb Albons Kumangai. Me a $20 el mla er a Florencia Yamada. Me a $10 el mla er a Surech Bells. Okay, ng di mle ikakid a oukerdeu e dolemolem. De mereng a sulir tirke el mlo mengebar er sel ngloik, e de luut el mesterir a kmal klou el brotech tirke el ngalek er a Ngcheangel el mle meskid sel kmal ungil bis, e osisiu el taem e te mlo kot er seikid el klaiungad el mla er ngii er tia kid el dmuker. A domes er a temed e ng mla chemoit a 4 el bung er a 4 el klok. E chelecha el taem e kede mo rongesterir a teuid el chad el mo mengedecheduch, e a uriul er isei e kede mo rongesii a chelitakl. E merekong e mo rongesii ngike el co-chair er tia kid el committee, er a President Whipps Junior, ngikei a mo mengedecheduch, e dirrek el mo siokai er a President el mo kmu tekingel. Chelecha el taem e ak mo mekedongii a chetengakl el ambassador er kid el mo er a beluu er a Merikel. Ngka diak di el ambassador el mo er a Merikel, ngka dean er a diplomatic corps er a beluu er a Merikel. Tirke el omes er a Congress er a Merikel, sel bo longedecheduch a President er a Merikel. E ngike el dean er a diplomatic corps. Aike kid el beluu el ngar er ngii a retaisir er ngii er a Merikel, ngike el kot el chuodel el kemanget a temel ngar sei, ngike a mo dean. Ngka el Ambassador Kyota a urekodel er se kid el dui. Kede mereng a sulel e ng kede ulemuchel er a 1 el klok e ngii a di mla mei er uchei er sel taem, me ng mo sebeched el remenges aika el ungil el cheldecheduch. Me chelecha el taem e bo kukerir a chetengakl el Ambassador Hersey Kyota, me lebo er tia e bo ldu tekingel el mer kid. Kmal mesulang a Oukerdeu e kmal ungil ta sils el mer kid el rokui. A uchei er a lebo er ngii a ngloik e ng di el uase ngka kmal meduch el ougolf me ngka soal lotuteklid er a president el uase ngka kelel di el ougolf e lak loureor. Ng di kmal di ougolf sel weekend. E dirrek el Oukerdeu a di el uase ngike el kmal chuodel e kemanget a temel. Diak el chuodel, ng di kemanget a temel. Ngar sei. Ak kmal ousus er a obekuk er a Rekemesik me a Dirrainglai me a Bilung. Mla medung e ng di ng dertal el bek el teloi er medemiu me ng soak el nguu tia el techall e oureng e ousus er kemiu e mereng a suliu er a techall. A bebil er a taem a tekoi el bo kulekoi a locha bla mrenges. Ng di ng soak el as a witness el mla er a medak e omes, e ng soak el mo kmu bebil er a tekoi el bla leruul a president er kid el sel taem er a bo el open a border me le mei er a Merikel el me visit el kirel tia el compact me a bebil er a cheldecheduch el ngii a mle request er a obis er kid, me ngike el chad el sel lofer me lomtechei er kid me a kirirul a appointment er ngii. A kot el uchul e sei a kot el mei er a Merikel, e ng dilu er a Secretary Interior el uase tia el udoud el bla beskemam, ng ngar er a 400 me a derengel el miliol. A tekoi er a Merikel a uase, it's not acceptable. Ng diak kim kengei er tiang. Le ng ko el ta el kerengesii el medung er a medal aika el obis er a Merikel. Me ng dirrek el ngar er ngii a rechad er a Merikel, ko a mlo er a rengrir, ko a se ngera me ng ko el ta el beluu er a Belau a mei er tia el, instead er a olengit e ng demand el uase tia. A uriul a kuker er ngii ng uase ng diak, kid a equal a footing er kid er tia el compact. Te ousbech er a beluad, me kid a ousbech er tir. Me ng kirel Me sei kid e ng mlo telkib el merael a chisel er a Washington DC el uase, kekerei el beluu er a Belau a mle er a Merikel e kmo se, tia el bla mo offer er kemam a diak kim accept er ngii. A ongerung, e se er a sel, ngike el ulemtechei er a Merikel el mengedecheduch er kid el kirel a compact, ngike e ta er a di mle regular staff er a Department of State. E kid a mlengedecheduch er ngii me a team er ngii el mong, e a president a mei e uasei, ng diak el sebecham el kongei el mengedecheduch er a lower level el staff er a Department of State. Ng kirel a president er a Merikel el appoint er a special envoy el mo negotiate er a compact. Me ngka, ng kmal mle ungil e ng milskemam a kmal meringel el ureor. Me ki bo mtaut el mengedecheduch er a sel National Security Council el uase, tia kid a direction er a president er kemam. Me kede mle uaisei el mo el mong e a Marshall a join er kid. A FSM a dimlak el join er kid e uase tiang a internal problem er a Merikel me ng di tir el solve er ngii, ng diak bo desiseb er a chelsel. E kemam a kora outekangel el mo el mong e ngii a me president me aki mlo mesa ngike el Kurt Campbell, el all time e ng elii, e te mle confirm er ngii a Senate el mo ongeru el chad er a State Department. Me aki mle meet e a president a kmo se ng diak el sebecham el kongei el melemolem el mengedecheduch er ngka el lower staff er a Department of State. Ng kiram el mengedecheduch er a special envoy appointed by the President of the United States. Me sei kid e ng di mlo merek el oumeeting, aki dirk dengchokl e ngii a mo, a ngititerir a rechedal el mo er a uaisei kid e uasei, kired el omdasu er tiang. Me sei kid el, se ng mle November e president, ng December e kede meet. O, e a March, e kemam a mla mo medengei er a chelsel a January el uase ng mla mo er ngii a beches. Ng di te milengit el mo March e announce er ngii. Me ngke kid el Joseph Yun el mle er a Belau er se er a last May. Ngke kid a bla el appoint er ngii a President Biden el mo special envoy er a compact negotiation. Aika kid a bebil er a bla kues el lsekum kede di liluk e di melemolem a urered, e ng dimlak bo denguu sel 809 million, 890 million dollars el mei er a Belau. A ta er a kmal mlo meringel el ki mo saod er ngii el obengkel a president, aki mla direction er a president e negotiate. Ta er a kmal mlo meringel a rechad er a Merikel a uasei, sel, aike el basis, el de base er ngii e merous a udoud, a population a number one. Kemam a kmal mle chetimam el uasei, kid a kot el kesai, a chelsel a tia el Micronesia, kid a kot el kesai, ng ngar er eou. Me aki kora insist el uasei, mada bo el need, base er a need. Aike el usbechel a beluu. E tirka a mla mei me a leues aika sel bo el compare aika el three el beluu, e a Belau a kot el development, el developed. E kot el advance, me ng dirrek el, ng di ng soak el ouchais er a rebek el chad el ngar tia el uasei, se er a bo lemerek a negotiation e de kengei er sel amount, e ng a percentage wise e kid a kot el ngiluu a klou el udoud er a Merikel. E ng Marshall, e ng FSM. So, a bingel a udoud a domes er a Marshall me a FSM e ng ngar er bab er kid el ng because a population er tir. Ng di percentage wise e kede mle increase el ng, se er a 2010, e ng mle 250 million a dengiluu. Chelechang e ng 890 million dollars. So, yes, so President. Se er a ngka el Mister Tmetuchl a ngar tiang, me a Minister Udui a ngar tiang, se er a kot el start er a negotiation under his administration. E a kot el first day of the meeting, e a side er a Merikel a uase, aki start, e te uase the break el 30 minutes el ki mesterir a proposal er tir, er kid. Me te mei, 30 minutes later e te mei el uase, Kemam a, kemiu a diak mexpect er kemam el fund er a Belau er a, budget er a Belau er a entire year. E uase kemiu a free nation, ng sebechiu el mo er a Sina, ng sebechiu el mo er a South Korea. Ng diak a orreked er kemiu. Me aki cheldecheduch el mo, ngak a kmal merael el mla ngmasech a renguk el leko di bo knguu a media el mei, uase repeat a ilecha el tekingem el uase. Engdi aki okor e mo merek el oumeeting e mo er a, e bo el kebesengem el kiram el oudiner. E kemam a uase ng diak doudiner. E okor e contact er a president e uase ng diak bo moudiner. Kom bo cut er sel dinner, e di send er a Jeff Farrow me a Minister Udui el mo el uase the way we were treated today, e ng diak kim kengei el oudiner. Sei kid a dirrek el mle ta er a sign el mo er a Merikel el uase kid a serious, kid a beluu. Kede ileakl el beluu el diak el sebeched el kuk longedecheduch er ngii. Ta er a teng er a president. A uchei er a kmei, e a chad er a Siabal, beches el ambassador er a Siabal el mei er a Merikel a mle pay a courtesy er ngak e Sedin, e mei me kmal uase a, ng ulsebechel a tekoi el tokubets. Me uase Palau and Japan have a tokubets relationship. E kmal mat er a president el uase ak kmal obo er a Belau e please em convey my message el mo er ngii. El uase ng mle visit er sel Fukushima. E kilengei el uase ng support er tia el release aika el waste el mo er a daob. Me ng sei kid a sel de direct, e de to the point, e de insist er sei kid el point er kid, e ng diak a sebeched el mo mechitechut, ng diak a sebeched el mo mechitechut. Ak kmal dmeu a renguk el mla ureor el under a President Whipps, el betok a bla klou er ngii, e mla metik el uase ng kired el mo mesisiich a rengud e achieve aike el. E because of interest of time, e ng, you know, ak di mo, betok a soak el mesaod e ng di ak di mo mengedeib er ngii. Ng soak el ouchais el uase a rechad el mla mengedecheduch a uase de lmuut el msa eua el rak. Ngka dirk edei el rak me a derengel el ngar er a obis. Ngak a kuk ngodech a uldesuek, ak uasei, ngka dirkak bo le edei el rak el ngar er a obis. Le se er a lenguu a obis, e a border er a Belau a close. A treasury empty. Le ng diak a omerael el tuobed, ng diak a klekangkodang a diak el mei er a Belau. So, ngak a uchul me ak melekoi a kmo se ng locha dirk, a lsekum ng domes er ngii sel kmal sebeched el melilt er ngii a se ng dirk ta el rak, dirk ta el rak el mera el oureor er a chelsel Belau me a ikrel Belau. E kede mla mes a redechel a urerel. Me a kulengit er ngii a uasei, me de lmuut el msa eua el rak. De lmuut el msa eua el rak. E le ak oumerang el uasei a lsekum kid el rokui me a rechad er Belau el oumera er ngii, e oumera er aika el uldasu me a tekoi me a ureor el bla leruul, e ng diak el sebeched el mo mistake. Please, 4 more years. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a tengakl el Ambassador Kyota, el ngii a taisi er kid el mo er a beluu er a Merikel. Eau, di mekedong a ngklem, e di bo kuchais el uasei a rokui el tekoi el mla medung el kirel chelecha el sils, kede melutk el uldimukl er a Ambassador Kyota, melutk el kirel a President Whipps Junior. Chelecha el taem e kede mo mekedongii a rubak el me mengedecheduch el ngii a President Whipps Junior a tilobed er sel kemba er ngii. Ochoi. Me chelecha el taem e kede mo ongtir, me a lechub e ng di ngar sel ngar er ngii, e mo meskid a cheldechedechal a Surangel Whipps Senior. Mo a rekemesik el Surangel Whipps Senior. Ng diak sel uaseng mereched er ngii a bo lsebechel el mer tia el lak e a olekiungel a mo er ngii. you people sitting here, I never introduce my wife to you. So you give us a lot of praise for Junior, but this lady is the reason for his success. And every time we go to church, we ask him to go. And the mother makes sure that he goes to church. So it's very important for mothers to be nice to their children. It's not accident the children come like that. It's hard work. In my part, I train him day and night. And the wife also can hardly sleep when I talk very rough to them. You know, the mother. So I thank her, and I want you, the people of Palau, together we thank her for bring up the good son. Thank all of you for coming today. I appreciate that you came and witnessed my son victory rally. Because I think we just say he won. If we try to be positive, it can work. I have a dream when we move from Airai, no, from Koror to Airai. And I told the children, "We're gonna build a store here." And they said, "No." I said, "No, we're gonna bring, we dream and we're gonna make it." So it's there. So may the Lord bless all of you. You know, after my sickness, I'm not speaking very good. And also cannot stand up very well. So I thank you people to be, have a patient and stay with us for this long what is this long what? For this long, thank for the people of Palau. So, I think I cannot get any more years. Very soon I'll go. So you support Surangel. I always dream that I might make 1944. Thank you. Ibedul, kede kmal mereng a sulel ngka el rubak el mla tmuu ikel ngar er a rengul me a lodengesii a ngka el mechas, a delal a president, me a klou a belkul, klou a belkul tekoi e suobel el mer kid el bek el chad, ng kired el oba bltikerreng. E ka kid e kerael el uaseng kmal mle obtingel a tekingel el mo er tirka el ngelekel, me ng sel kuk lechedil er a Dirraingelai el mo sobecheklterir tirka el ngelekel, a uchul me kede omes er tir el beluu er a Belau a ousbech er tir e a er chelecha el taem e ambassador. Kede mereng a sulel a rekemesik, chelecha el taem e ak mo ongtir a ngobekul a president, e ng di ngochellel a rekemesik, a chad el beluu el Kalisto Joseph, me ng mer tiei e merekong e a dang e ko olkiungel. Ng diak, ng a ber tiei me le sekau. E le cheroakl a bebil er aika el tekoi el mla medung, el du tekingel me ongtil el kirel ngka el ochellel el ngii a menguteling er kid a rechad er a Belau er chelecha el taem. Ibedul, mo kodong a ngklem. Kmal mechelaol er tia el seked. Tia el bltikerreng er kemiu el ngar tiang. Kmal mechelaol er kemiu. E kmal mo mekngit a renguk er tia el bltikerreng, tia el sebecham el mo mtechesuliu. Kemam el kuk bebil er ngka el president el olengit a ngeso er kemiu. Me kede kldibel er chelecha el sils. Me a diak el lmuut el deurreng el ua ngar er a chelsel a renguk. Tirke kid a kmal di medengei ngka el ochellek. Ak kmal di bitang. Ng diak a delal el di er a Belau. Me aki mera el ultuil er kemiu el rokui el kirel tia el ongtil. Aki mera el ultuil er kemiu el kirel tia el ongtil. Me kom mera el mesaul. Mera el diak el sebeched el kmo ng meringel a doureng a suliu. Me a meringel. Ng diak ki mobes. Kom mera el mesaul. Me ak mera el di oureng a suliu e olengit er kemiu el uasei bo dedak e de bo de family er ngka el ochellek. Kemiu el delal Belau, Bilung. E dodengei er a ongtil. Melatk el uasei ak rirurt e ak klaumerang er kid el rokui a ngiluu el dolemii. Me ng lmuut el ongdibel er kid el lmuut el olengit. Kid el kldibel er tia el rokui a di lemii. Kid el kldibel er tia el rokui a di lemii. Me ng delal me er chelecha el sils el oba ongengel tia el beluu el oukot er a rechad er a beluu er a Belau me a rechad er a Belau el rokui. Er a remekekerei el mo lmuut er a rechuodel. E kid a medengei ngka el buik a diak a sobecheklii er a siukang er a Belau. Me a le diak a sobecheklii er a siukang er a Belau. Me kede kmal ultuil er kemiu a redil er a Belau el mo sobecheklii. Me ng medengelii sei e meruul tia el ureor el kired a rechad er a Belau. Diak lak lodengelii. kmal ungil medengei, kmal medakt e menguld er a remekekerei el mo lmuut er a rechuodel. Le kid a rechad a blekebek a medad, le ngar er ngii a bitang. O, ng di kmal di ultuil er kemiu. E kmal melatk el uasei a kudmeklii a beluu er a Belau el mo sel bkul er bab, mo kot a rechad er a Belau. Aika kid a sesei el soak el kmung. Aika kid a redechel a urerel. El kid a mocha meritm. E ng ngar er ngii a dirk merael mei. Kmal mengull er kid, kmal medakt er kid, e meruul er tia el ngerachel. Bo el klou a rengud, e de lmuut el kongei er ngii, me lmuut el mo ngmai aika el medechel el eua el rak el oba ongengel tia el diall el oltak er kid a rechad er a Belau. Bo el klou a rengud. Oi. Er ngka el chad el oba ongengel tia el beluad. E kmal medakt e mengull er kid. Oi. Kot el melemalt el buil. E a demal a mle uaisei el chad. Ngak a kmal di ngar er a blil e mo oureor e mo er a blil. Sel Sabadong, mo er a ikelesia. Ng orrurt er tia el Belau el ultuil er aika kid el betok el mla kmu er a Dios e omecheliu er kid, e mesiou er kid, a uchul kede kot er ngii a rengul. Oi. Ak kmal olengit er kemiu a remekekerei el chad. Tia message el kbeskemiu. Me kemiu el meklou el chad me a remechas el ngar tiang. Ngak a okeuid me a euid a rekik er chelechang. 77, me a lechub e ak 78. Telkib e ng mla mo euid er a rekik. Oi. El chelecha el sils e ak kmal oumera er ngka el ochellek. Le ngak a kmal dirrek el mle techet er a kekerei el buik el chelecha el sils. E ak kmal oumera er ngka el ochellek. E kmal cheltekill er a rengelekek e mla mo oukot er a Dios. Me ak mla mo oukot er a Dios ngak me a rengelekek. Me ak olengit er kid el rokui, bo doukot er a Dios el mo ngar er bab er aika el rokui el tekoi, e doumera er a Surangel. E de lmuut el msa eua el rak el mo president er kid, e dobengkel el oumera er a Dios. Kid me ngii, dedak me a telungalek er kid el dmak. E doumera er a Dios. E de kiei er tia el beluu er a Belau. Ak kmal aiamar er tia el iuos er a medakl el mla ruebet me kom mera el mechas a rengmiu, di kmal olengit er kemiu. Bo dedak. Ak di mo dulii a chimo el tekoi el bla dobes er ngii. Ng ngar er ngii a ta er a taem e a kabelment er kid a mlo oukot a ngikel. Ng ngar er ngii a rechad er a Belau el mlo lmangel el uase, ulekum ak mlo ngikel. Ng ngar er ngii a rechad er a Belau el mlo lmangel. El uase, ulekum ak mlo ngikel. Ngka el ochellek a kmal oukot er a rechad. Me kid a kot. Oi. Me aika el redechel a urerel ngka el ochellek me lmuut er chelecha el sils. Se er a kmal mo ungil a renguk er a ambassador. Mengedecheduch er a beluu er a Merikel. Ng diak lobes er a tekoi el ktilii er ngii. Me se olei, ke mechar murt el mo oukot er a rechad er a Belau. Tia kid a chimo el tekoi el ktilii er kau. Omko ng diak mo oukot er a rechad er a Belau, ng diak ktilii tiang. Di e kau er chelecha el sils a mo remurt el oukot er a rechad er a Belau. Ke nguu tia el remote el mo merkedii, e nguu a dengki osets el dudii. Ng diak lluut el oberuud. Me a uchul me mengedecheduch er a beluu er a Merikel el kmal di kmu ikel medengei el uase, bo kuk a dilu er ngak el uase a dengki osets a. Kede nguu a remote el mo merkedii, nguu a dengki osets el dudii. Oi, me ng mengedecheduch er a rechad er a beluu er a Merikel el oba se ikid. A remote a bereked. E a deluchul er a dengki osets, ko kmal mesaul. Kmal mesaul a ngka el obekul a president e ochellel a rekemesik er a chad el beluu. Kede outekangel er a delengchokl e ng kmal di kmedung, kmeda meched e kede mo rongesii a president. Chelecha el taem e ak mo ongtir a Rubeang el Hiromi Nabeyama, ta er a rubak er tia el beluu, e ta er a Ngaimis, me le mer tia e mo kmu tekingel a kelmechel el mer chelecha el sils, e a uriul er isei e kede mo orrenges er tirke el teru el chedil el me mengedecheduch. Alii. Kmal mesaul a rebek el chad el ngar tia el rokui. Ak oureng a sulir tirke el mla mo mengedecheduch el chad. Te kmal mle bleketakl a longedecheduch, e kmal klungil. Kmal, ak mera el oureng a sulir tirke el chad el mla mengedecheduch. Ngak a di mo mengedecheduch el kora ouchais a sel chisel ngka el ochellek. Ngak a merreder er a Eteet, e ngka el ochellek a Surangel a dirrek el chad er a Eteet. Me ak kmal olengit er a rokui el chad, el chad er a Eteet, me a ngii di el chad el bo desengkio er a Mister Surangel. Kmal olengit er a rokui el kleblillam er a bek el beluu me dirrek el bo lsengkio er a ngka el ochellek. Kemam el chad er a Eteet a ta er a betok el chad. Aki di ngar er a Oreor el mo lmuut er a Ngerchelong. Me ak kmal olengit er tirka kid el chedemam me de bo desengkio er ngka el ochellek. Ng ngar er ngii a meklou el ureor el mera el mei er a mo start er a next year el kirel Ngatpang. Me ng kmal chetik a bo lak el president e lak lomuchel tia el ureor. Le tiang a ureor el mo er a national, ng diak el di el Ngatpang. Fishing port. Ak kmal olengit a rebek el chad me desengkio el mo sebeched el mesa aika el rodech el mo urodech. Ak kmal olengit a klengeseu er kid. E de lmuut el mesa eua el rak. A domes e ng tiluu er a temel a COVID, miltok a dimlak el meruul. Engdi kede bai me a mededaes. Me ak kmal olengit a support er a rebek el chad el rokui el mo er ngka el ochellek a Surangel. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a Rubeang er er aike el kmal ungil tekingel el kirel ngka el buik, ngka el president. Ngka el obekuk er a Rubeang, ak mung obekuk le ngka dirrek el rubak er a Udes. E kmal kora di dilu el uasei aki betok el chad el ngar er tiang, el mo er Oreor, el mo er a rua Ngerchelong, e diak el delii a Melekeok me. Tia el Melekeok el Ukaeb me a Ngebur er a Melekeok el. Chelecha el taem e kede mla remenges aike el tekoi, aike el odengesel a rekemesik, el kirel a Dirrai Ngelai el chedil el milechelii ngka el president er kid. E kede kora a bek el klubak kede omdasu el uasei a tirke el mo ulebongel el mo mengedecheduch, bo el chedil er Belau. Me chelecha el taem e te ngar er ngii a reterung, e Adelbai er a tang me ak mo ongtir a ta er kid er a Dirraprak, Elisita Ngirmang, ng locha di ngar sel, me ng di kmal ungil a rechad a lebo er tiang e lesang el du tekingel el kirel ngka el. Ngka dirrek el mla sensei, mla principal, e a oungerachel a cheldebechel, e chedil, oi. E mla sensei er a skuul, er a high school, me a daingak. E tia el Dirraprak a ngka Elisita Morei el ngalek er a Olngebang er a Oreor. Ng di sel kuk bo debechil a chad el di ngilius er a medal er a Oikull el buik er a Ngeraprak, e ng kired el mo Dirraprak, le ng diak kuk di mbechil a di ngilius e di mo obengklem er a blim. A dai, Sita, ber tia kid el ongedechedaol e. Me a ungil sulang. Me a mesulang e okerdem. Sel mdu el kmo uaisei, sel mdu el kmo uaisei, e ng ua mla kmo ngak lak er a reakl, me ak mo el mo metitur el me metengel. Me a le mesaul. Mesulang er tia el tekoi er chelecha el sils, el tokubets el sils er chelechang. A le me e di ngelius, e ng kmo ngak el kmo uaisei, le ki ngar er a blimam. E solang e ng mle kmo uaisei. Ngka president el osiik er ngak, ngka daitorio el osiik er kau. A di ule. Ngka el daitorio er a beluu er a Belau. Ng uaisei, oi, ngka kid el ngar er a mla el park e mengiil, e soal me mes er kau, me ngka kid el ngar tia el medal a tuangel. Ak kmal kilbetiekl, e mera el mereng a saul, mereng a sulem el mera el kora liltkak el kmal diak a ngera el kudengei, diak a ngera el kmeduch er ngii. Aike el lolekoi a okerdel el uasei, oi, ak mera el mle sensei er a skuul, e mle principal, e mle okedei me a derengel er a principal er a skuul, a diak lokedei me a derengel er a principal, kmal di mle derrak. Di ua ta er ngii a kesolei, di mle derrak el principal er a Mindszenty. Me ng kora rirellak me ak kora kmal di mereng a saul er chelecha el sils. A kumerang el uasei tia el chull el mle er chelechang a mera el di melemalt el ngar er se er bab el mer eou. Kmal mesaul tia el sils. E ureng a sulel a ngka kid el senior, a kora mo oboetii aike el rokui el mle struggle er tia el beluu er a Belau. E ngka el rubak a di mlo ngii el tang. E kmo el uasei ng sebechem el ousbech er a tia el olekeiungel er tir el mla babier el ngar er a Washington DC el mei, mla babier er a New York el mei. E di mle ngii el obis er ngii me sel kibo er sel obis e Mrs. Whipps with Isabella, your best friend. She told me she's your best friend. Isabella Sumang. Ng tir a Adelbai er a tang. So we were the two, and then we went to the store on Main Street, Koror. And the only place we could go is your store to go in and receive letters and papers from constitutional rights in New York City. So we can continue the struggle. So the struggle continued because of you. And that was really amazing because they told us we cannot go anywhere, we cannot go to PNCC because, you know, that time, and we cannot go to ShurSave because they said ShurSave is under watch, so we cannot go. So we went to the only store. So we went in, and we went inside to the room back where they have all the boxes and boxes of things there. So it's right, kora berrotel, e me ng diak lesekemam. A uchul me ak kmal di mereng a saul. E solang, fast forward el mer chelecha el sils. Elizabeth. E solang e a Surangel el bo lesekak a kmo uasei, bo er a Oidel a Chas. Oidel a Chas a kingeltengat el Koror State, ngii a director el ngar tiang. A Koror State a uldersii el uasei kemiu el ngar er a Maiberel. A kuba er a yellow ng di diak kdu ngar er a Maiberel le ng ngar er ngii a tekingam el kmo el uasei. Okerdeu, ke mla mo kemanget a taem. Ng di sebechel, okay. Solang e kmo el uase, a re ngar er a Maiberel a sebechiu el invite er ngii di el chad el mei er a bai er kemam, e ng di kid a ngar er a minsunsu ngii el kabelment. El belkul a kmo el uasei, kede kmal ngeltengat el ngar er a minsunsu ngii. A rebek el chad a ngar er ngii a llemeltir, you have one man, one vote, one woman, one vote. Me a ungil kabelment tiang el de ngar er a chelsel. Minsunsu ngii. You have a right. Osisiu el taem e kede tekoi er a klebelau me a klechibelau. Me kede kmal mengull e melengmes a remerredel, me a remeklou, me a retelechul a dui, me kede kmal ungil blend. Ua ikel lolekoi a governor er kemam er a beluu er Oreor el uase kede ngar er a hybrid. Diak el sal ungil, de hybrid. Me ke belkul a kasensem el odak aika el teblong, e kudmokl, e remuul, e ng di kot a rechad. A kot a rechad. Me ng kot a rechad er Belau, e kot a rechad. Me ng le kede di kmo se, oi, kede chad er Belau, uaisei, le tia beluad. Diak a ngodech el mo kudmeklii, ng di kid. Me sel lemes a urang el me mes er kemam er a tia el oidel a chas, e solang ulab a, o se kemiu ng di kemiu, o ng di kemam el tela el mechas. E mla mo diak aika el tebkuro, aika el tebkuro er sel oba mkot el president, e ngilai el me meskemam. Ngka el ta er a remechas a oba el kora mla mo ouiurui, e kora di mla mesesodel. Me ngka se, hal mechilii a first lady. Ngii ikang. Me aki uase kemam a ngar tia el bek el ongedei el ureor, me te uase, mada mchilii er a ongedei el ureor. Ongedei el ureor, e me Mrs. Whipps Junior. Valerie, Valerie, ke kmal mesaul. Se er a omkot el me dekasoes, se er a 2020, e mdu el uase, dellomel el ues. Ak kora mlo suebek a renguk, dellomel el ues, tiang ngera belkul. Mera el uldellomel el ues. Mla mesa a chelitechetul a chad, mesa klisichel a chad, mesa chelebulel a chad, ng di ng mera el tabesul. Me ke kmal mesaul e Valerie, aike el tebkuro ki mo ousbech. E kemam a ngar sel oidel a chas er a bek el ongedei el ureor, e sei a kmal ta el tekoi, ta el tekoi e president el kau a kmal mla kosobel a klemam. Se er a omel olab a sebel, se er a omel olab a karer, se er a omel olab aike el betok el oriik, e ngike kid el mechas a ta er a Maiberel el ngar sei kid el kmal chuodel e ngar tiang. Me ak kmal mereng a sulem, support. Ia. Mrs. Mayor. Ak di kmo el uaisei e a re Maiberel a ngar er ngii a re kmal oketiu me a eim a rekil, el Mrs. Dirrechuldak, Ochob Ngiraked, me ng ngar er ngii a lluich me a eim a rekil. El belkul a kmo el uasei, kemiu el mekekerei, lak molib a tekingiu, morrenges er a remeklou, di longib a irukl e ng diak a follow er tir. Kmal mesaul e president. Kmal mesaul er a techall, kmal mesaul er tia el techall. El a di tekingek a mer tiang, me a dirk betok aike el ngar er a file el sebeched el lmuut el cheldecheduch el kirel, ng kuk mo ta er a sils. Sulang e Vice President, a lolengeseu er kemam el obis er kau. Sulang, sulang okerdeu. E ngak a mera el bechil a di ngelius er a medal er a oikull. Sulang a Dirraprak, e chelecha el taem e kede mo ongtir a Ebil, me ng mo ngkai a mo ulebongel el mo somesemei a cheldecheduch er chelecha el sils, e kid a mo rong, a uriul er isei e kede mo rongesii sel chelitakl el bo longitakl er ngii a Luis. Dirrek el kmal mereng a saul, mereng a sulir a rechad el uaseng, ng kosekedel a taem e kirel ngar er ngii a omerael el mo er a eou el daob, e di telkib el outekangel e di bo derekir ngka el mechas el birthday. Ng eko olekiungel, ng diak kobai mei, a le birthday ng kired el mesekau. Mousubes e Sechelei. Kmal ungil me a kebesengei. E ngak a chedil me ak mengedecheduch er a chedil. Sel blechoel kede obes, e diak de bo er, e di omuchel er a cheldecheduch el ngar er a rengeleked e mad er tir er chelechang, el beluulechad. Ng di irechar, E kede blechoel el kakerker el uasei ngka a ngelekel techang. Ngera me ng uaisei el chad? Ngera me ng uaisei a omerellel? Chelechang ak di kmal di kedeb a cheldechedechak, di soak el nguu tia el techall el chedil, e mo oureng a sulel a Mr. and Mrs. Whipps er a ulekeroul el kmal mle ulekedelad er a Edu, e ngar er ngii a ducherreng er a chelsel me a reng er a klechibelau, omesiou el buai. Me te mlukeroul el ngar seikid el okiu a chelebuul dirrek. They struggled. They raised their kids. Di ngak a diak bo ngedecheduch a tekoi er a Merikel e ak mla retire me ak mo lecheuid. Me ng meliuid a battery a ikel bo lak kudengei. Ng di kmal kot el uchul e ng kmal soak el oureng a sulel a Surangel Whipps Senior. Og me a Mrs. Whipps for raising magnificent kids. Ng diak modengei a omerellir, le ng berrotel er a chelsel a rengrir, e dirkak a ta el ouchais er kid. Ngak me a president a kmal dirrek el kmal close. E ko el ta el krenges a omerellel el mo er a rechad. Kmal ko el tang. Me I'm glad e ng mle invite er a rebek el bedengir a rechad el me mesaod er a omerellel el mo er a rechad. Le tirka kuk uaisei el telungalek, ongalek. Ng diak louchais el uasei ngak ngar er a krirellii. Ng di mekemokl e mo medechel. Me ak melatk el uasei a rechad el uaisei a klisichel Belau. Le odim di mrellii a ngerang e morael el mechisii, e ak mo meruul er kau me diak kluut el eko el ngii a ngeso er kau. Kmal diak dodengei el uasei aika el riruul, ngak a dengchokl er sei el uasei aika ng merang, aika te riruul. E momes el uasei a klisichel a rengul a president. Me a klechubechubechad er ngii el mo er a rechad. Me a ulengesuil el mo er a buai. Me a klisichel a rengul. Me a chellemeklel a rengul a mla er a chedil me a chedam. Me ng sei kid a bo dodengelii. E a Belau a merael el mo bedul uchei. E kid a kuk di ngar tia el ua ia dolker er ngii el uasei maintenance stage. Kede kuk di mengiil er sel temedekung. E becherei ngkang, me lengititerir a rengeasek el mo mesa el domes. E ng kuk temir a remekekerei el chad er chelechang a di bo dekerekikl er ngii a sei, bo dedak el rokui, ngka diak di ledu el uasei a kot a rechad er Belau. Ng dirrek el ngar er ngii a torel el uasei, bo dedak el rokui, e dokerreuir er Belau, me a rechad el ngar er a chelsel, me a telungalek, me a telecherull el mla er mei. Me ngikei kid a kmal bo kdung, e mera el olengit el uasei a lsekum kom orrenges er tia el ngerek er tia el mo lmuut er a Merikel, e mnga olechesiu el mo ulterekokl el ua ikemam, e ngka president er kemiu a rengeasek er chelechang. Morael bedul uchei el mengeluolu a aike el modengei, le chelecha el kid a kora ngar er a crossroad er chelechang. Aki kora diak ki modengei el uasei, kemam a ki obengkemiu el mo melekoi tekoi er a Merikel, ngka a ngelekek el dechor er tia el orrenges er ngak er chelechang e kele lak el understand aika el kulekoi. A dak ki merael el mo bedul a Belau e omech, ng kired el omech. Ngar er ngii a tekoi er a Belau el uasei a cherechar a lokelii chelechang. Future. E lak dobes a dedak e kede mesiich, e a deketouch e kede metur. Kede metitur er a rokui el tekoi. Kede mo mechitechut. Me de lmuut el odak a uldesued me a urunguled me a kltarreng er kid me a klechubechubechad. E de lmuut el ngiltii a Surangel Whipps Junior el mo president. Thank you. Mrs. Whipps, technically, she had asked me to translate what she said, but I think she said the word. Thank you for the magnificent upbringing. I think that's the best I can. A uchei er a lebo longetmokl er tir el mo mengitakl e knguu tia el olekiung el msa ngka el mechas me a Dirrainglai. I didn't plan to say anything here this afternoon, but you people have been so wonderful and said so many kind things about me, my husband, my son. I have to thank you from the bottom of my heart. It's true, I met my husband many, many years ago, almost 60 years ago now, when he came to the United States to go to school and ended up in the Army for a while. We were blessed with our first son, Surangel Jr., 56 years, almost 56 years ago. And only thing my husband could always say when we were in the United States is, "I want to go home. I want to go back to Palau." Fortunately, I was able to get a job with the government, the Trust Territory government, as a teacher. And we were able to come back on my teacher's voyage. So we were very thankful to be able, but first they sent us to Pohnpei, where my husband was very distressed. He wanted so much to be in Palau, but we were in Pohnpei for 1 year until we were able to transfer to Palau. He was so happy to be home. He loves Palau more than you could imagine. He would never go back to the States. I thought we were gonna stay until Surangel was old enough to go to school, but that wasn't his idea. And so we're still here, 50-some years later. Surangel was a good boy, a gentle boy, a loving and kind boy. He was a joy to raise. I never had a moment's problem with him. I think he was a lot like his father, gentle and kind. This man is probably the most gentle person I've ever known in my life, the most caring and loving person. And I think his son has inherited that caring and loving attitude. Yes, he wanted to be president of Palau, but not for the money, not for the pride. He loves this country as much as his father loves this country. And all he wanted to do was to give back part of what he had, to help others with his slogan, and don't even ask me to say it. Many years ago when we first came, I went to Lynn Polloi and asked her to teach me Palauan. She tried. But my husband just made fun of me. He says, "It doesn't sound like that. It means something else." I said, "Okay." She said, "I'm not gonna learn your language." And here I am, 50 years later, and I don't speak Palauan. I understand a wee bit. But these lovely speeches that were made today, and I was included in them, some of them, I don't know what you said. But I thank you anyway. I thank you. Even though I've been in Palau for 50 years, there's one thing that's never happened. I've never become a Palauan citizen. I wish I were, especially these days, but it's okay. I know you people can see the goodness in people. You can see into what they really aspire to and what they want for your people, for our people. I thank you for your love and your care. I thank you for supporting my son 4 years ago, and I thank you that you'll support him again this time. I know he's done a good job in these 4 years. There were people who wrote about him and said that he was out of Palau too much. I don't think so. He was doing his business. He was doing your business of meeting people, going to meetings with other government officials from all over the world. Palau has now brightened up that spot on the map. People know where Palau is these days because he's been talking around the world, learning, sharing his ideas. He is not afraid to stand up and speak for what he believes in. It doesn't matter the audience. It can be the President of the United States, or it can be a passerby on the street. He will tell what he believes honestly. He has learned right from wrong. He has been a good person. He's been a good Christian. And he has not forgot what he's learned as a child, that we spent time teaching him and taking him to church to learn. He will always be faithful to you, for that's who he's in office to serve, you, not himself, to bring the good things to Palau, whether it's about conservation in the way of the marine environment, or the climate problems, or the deals with China. He's not afraid to stand up to China and say, "I'm sorry, we don't believe the way you do. We don't want to be with you. We want to believe, we believe in freedom and our government, and we're going to stay that way." So he's made friends. He's tried to find money, different places to help sponsor different things in our country. And we thank him for that. And he will continue in that path in the next 4 years, I'm sure. So what I can't do, I ask you to do. Vote for him in November. Mesaul a Dirrangilai er a ikel kmal ungil el cheldechedechal. me a ongtil el mer kid el rokui el kmal bleketakl. Chelecha el taem e mengedmokl er ngii a co-chair, e a Dirribuk el mengedmokl el omdasu a tekingel el mer tiei, e kid a mo rongesii sel chelitakl el luches el tia el uase a Luis. Ngka lochellek sel debo er a ruk e te di ounuis er ngii, ng di a debo er a Belau e ng Luis, ng L. Ka bong e Luis. Ngeltengat er a beluad, ta er a kmal klebokel beluu. A rechad er ngii a ta rengrir el kaukerreu. Belau er kau, Belau er ngak, Belau er a rengelekel. Sel bo dechelellakl e bo demtab, e kede mo ungil rongesii el tela beluu. Me a lengelel a rengelekel Belau. E oumerang mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau. Di sei a uchul a kmu el kmo kot a rechad er Belau. Sel bo dechelellakl e bo demtab, e kede mo ungil rongesii el tela beluu. Me a lengelel a rengelekel el Belau. E oumerang mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau. Me sei a uchul a kmu el kmo kot a rechad er Belau. Er a lemesaul a rulebak el kmad er a beluad el mei er chelechang. Me dolemolem el mengeluolu, mengull a rak er sel Belau. El kirel a ta el cherrol er a klukuk. Belau er ngak, Belau er kau, Belau er a rengelekel. Sel bo dechelellakl e bo domtab, e kede mo ungil rongesii el tela beluu. Me a lengelel a rengelekel el Belau. E oumerang mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau. Me sei a uchul a kmu el kmo kot a rechad er Belau. Sel bo dechelellakl e bo domtab, kede mo ungil rongesii el tela beluu. Me a lengelel a rengelekel el Belau. E oumerang mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau. Me sei a uchul a kmu el kmo kot a rechad er Belau. Sei a uchul a kmu el kmo kot a rechad er Belau. Sei a uchul a kmu el kmo kot a rechad er Belau. Merael mereng a sulel a Luis er sel kmal ungil el chelliteklel a kot a rechad er a Belau. El alta e ak mo mekedong er a co-chair er tia el chad er a ngka el rubak el mo president er a 2024, mekedong ngii a Adribukel a Kione Isechal me ng mer tiei. A blechebechel a ikel medechel el ngar er a program er kid, sel bo lemerek a ngka el co-chair el mengedecheduch, e ng mo mekedong ngii a president el me kmu tekingel, e a uriul er sei e ng ngar er ngii a chelitakl el Kendall Titim el mo mengedmokl er ngii, e a mo er ngii a nglunguuch el kede ngiluu a chesmerel tia el program er kid el oba nglunguuch me kede mo chesmerii el Pastor Balku Sandario el obengked er ngar tiang a mo kudmeklii. Alii, me a ungil ta sils. Oh, okay. Me a ungil ta sils, e a kumes, e a kmeed a eim el sikang el dengchokl. Ng kmal di mo kedeb a, el diak el bo lekemanget, le ng diak el beot el tekoi a delengchokl el eim el sikang. President, ak mera el mei, omes a kmal betok el bekerkard. Ambassador er kid el mo er a Merikel me ng oukor a bekerkard. A minister er kau me ng oukor a bekerkard. E kura el mei, e delak a dirrek a rekul a dirrek el bekerkard a bandana er ngii. Tia kemam, se kalor kemam a rechad er a Ngerbeched. Me a kureng a sulir, engdi a kumerang me se chelecha el sils, chelecha el week, e kede ngar er a week er a Valentine Day. E kede kmal urerreched el omuchel er tia el program er kid, e dimlak de kora recognize er tirka el delad me a rebebil er kid er tia el sils el mera el mei. E a rechad er a beluu e kid a rubak a sebeched el ou Valentine's el ta el debo er a rua Emai Melei me a. Engdi mera el mo nguu tia el techall e mo oureng a Valentine el mo er a Mrs. Whipps, Irainglai, me a Senior, tia el kmal tokubets el sils el mlo obengkel tia el Valentine Week. Milung, Nancy, me kemiu el mechas el ngar er a medal, dirrek el kmal happy Valentine el eko er kemiu el rokui, tirke el rokui el redil el ngar tiang, a remekekerei el redil. Kede mla orrenges a cheldecheduch. Kede mla ngar er a remekekerei el ngalek, mo er a resensei, mo er a reprincipal, mo er a rechad er a government. Kede mla ngar er a redil me a resechal, el di melekoi a di osisiu el tekoi. Kede mla rrenges a rechad el mengedecheduch el mla er a kakerous el beluu er a Belau. Mla er a Keiukl, er a Desbedall, Oreor, me a Uldaob. A kumdasu e ngar tia a Doctor Ngiraingas, e ng dousbech er a tekoi el dissect e bisect er tia el beluu er a Belau. E kede kmal mesa ungil cross section er a diak di el chad me a uldesuir me a ulungulir el kirel ngka el president er kid. Ak mo oureng a saul, ak mo nguu er a sel kot el rurt er ngka el President Whipps el mo daitorio er kid er a rechad er a Belau. E sel committee a kmal di mle kekerei. Ulekum kom omes aika kid el mo klungel aika el tento, e ng kmal di chimo er se kid el, aika kid el kora mle sebechir a rechad el mla er a chelsel oureor e oldubech er ngka el mo president er sel blai el ngar er a across er a bai er a Maiong. Kekerei mekesengkesel. Kede mlo ngeltengat el mlo sebechel el ngmasech el mo president. E di sei kid el teletelel a loureor, aike el llach el kldmokl, a policies, programs el mlekdubech, aike kid a uchul e kede ngar tiang el kmal betok el chad er chelecha el sils. Me a kureng a sulir tirke el kot el chad el ngiluu ngka el rubak el mo president. E me a klou el omereng el saul a mo er tirke el ngar tia er chelecha el kuk dimlak dedak er tia el mlo merek. Belkul a kmo uasei a klaumerang er a rechad er a beluu er a Belau el kirel ngka el president er kid a mla lmuut el kmal mera el mo klou. Di ak di kodebengii a cheldechedechak el uasei mla remuul a kmal betok el sebeched el uasei mla ngesecheklid, mla move forward and up. A kulengit er kid el ngar tia el rokui el uasei ng diak el soad el lmuut el oubetet el lluut. Me a diak el kired el lmuut el oubetet el lluut. A ureled er chelecha el mong a sebeched el kmo el uasei ng kora beot e kmal meringel. Ngar me ak kora bebeot. Ng kora bebeot le a redechel a urelel ngka el president er kid a di ngii el ochotii a teletelel a chad me a ngera uchul me ng kirel melemolem. E kmal meringel. Kmal meringel le dorrenges a chais el merael er a beluu. E a chad el sebechel el mo omtok er ngka el president er kid a sebeched el uasei ng kot el meduch el politician er a beluu er a Belau er aika el mla mo merek el okedei el rak. Kmal meringel, kmal meduch, e kmal meringel a domtok er ngii. Me ak dulii tia le ng diak el ngerang. Kid el ngar tia el rokui a diak el sebeched el di kid e nguu ngka el mo president. Kede ousbech er a okoua el taem er a iteknged er kid el chad el ngar tiang. Me sel dorael er a kebesengei, e a ngerecheled a mo mengedecheduch el mengitkikaik er a rengodech el chad el me obengked. Sei kid e kid a mo sebeched el lmuut el nguu ngka el president er kid el lmuut el 4 more years. Aike kid a bo kdung, ng diak bo kungeroakl aike el tekoi el meldung er a tutau el mei er chelechang. Aike kmal ungil tekoi. A bo kuk summarize me a lechub ak mo melekoi el ua ngerang, ak bai mo oid. Me a mle mechelins aike el cheldecheduch er a rebek el chad. Me ak di nguu sei kid el cheldechedechak el mo er tiang. E so bai ngar er ngii a ongtik el mer kid. Tia kid a kulengit er kid el ngar tia el rokui. Bo lsebechek el siotai er a president el mer tiang, e bo kudersii el mo er ngii sel ongtid. Kid el chimo el bek el chad el ngar tia el sils. President. El chelecha el sils el February 11, de ngar tia el koksai. E ng ultuil er aike el urerem er aika el mla mo merek el edei me a derengel el rak. E tia el delengchokl el ngar tia er chelecha el sils a olengit. Olengit er kau el uasei bo molemolem, bo mlii a ngklem er tia el mei el sengkio er a November, bo lsebechem el melemolem el lmuut el eua el rak. Mister President. Kmal mesulang e chad er a Ibukel. E ng kirel mo uaisei. Kmal mla mo soal mo kebesengei. E ak medengei el uasei a bebil er kid el mla er a Beliliou el mei a kmal suebek a rengrir. Di chad el beluu, tirke el kot el meduch el omekall a chert a rebikam. Ng diak kom suebek a rengmiu e te klebesei e tau e di sebeched el mo er a Beliliou el lmuut el mei. Ng di ak mo kmu ikei, mera el di mereng a sulel a kot el uchul a Rubak el Dios er a techelled el mesisiich a bedenged e ngar tiang e kldibel el rokui er chelecha el sils. Ak mereng a suliu el rokui, e mo sus er kemiu el rokui. E mla meduch sus. El mei er chelecha el sils me kede dmak el lmuut el olsiich er a ureor el dechelebangel er ngii. E a Dreibukel, ng Valentine's er a February 14. Me a kot el uchul e Valerie, I love you. A lak a Valerie, e ng diak dengar tia er chelechang, me kede mereng a sulel. Ak dirrek el kmal mereng a sulel er tirke el teua el ngelekam, a Moded me a Ultei me a Ngederong me a Surangel. E a kot el ungil a siukang er a beluu er a Belau. Kede omengakl a rengeleked el oltirakl er a chedam. Ng ngar er ngii a belkul aika el ngakl. Ng kired el melisiich a klechibelau er kid me a siukang er kid. Sei a rullid, kede mesisiich e ileakl e tokubets el beluu. Me ak mera el mereng a sulir a rengelekek el kmedengei el uasei, kid a medengei sel doruul a ureor e mo diak a temed el obengterir. Ng di kede medengei el uasei, ng dirrek el bltikerreng er tir, tir me a Valerie el kirel a beluu er a Belau e te kongei me kede melemolem el dmak el oureor el kirel a beluad. Ngak a ko el ta el kngar er a seked el ikal seked el, de meseked el chad er a Belau, e a rekemesik a mo mengedecheduch el tekoi er a Merikel. Rubeang, e ngka di milengedecheduch el tekoi er a Merikel el mo merek me ngak a kora, ngak a dirrek el mo mechas a renguk, ng di ng diak a ledulel e ng Valentine, uaisei? E sei a ultuil el a kired el mesuub er ngii. Mother, I just have to say this. This is the first time we've been in a public setting that Dad has spoken in English. But I think that's a demonstration of his love and really shows how much you have done for all of us. And thank you for being willing to live in Palau. You know, aika el ukeruuled, aika a mebid me a uldesued me a teleteled er a klengar er a Belau. Kid a di mlo keroul e ngar er a Baltimore a demak a ulemekall a taxi e ak di orrenges el uasei ak kmal mle bekil el ilangel. Me ng mlo taxi el mo merek e me er mei a delak a uasei ngka diak el stop el lemang me longotekak er a taxi, aki stroll el mle liuekl e ng mei er ngak. Aki mechar er a Belau, e tia kid a di kudengelii. Ng dimlak el beot e aki merurt el me er mei. Ng kmal di ua lengelir a rengeleked er chelecha el taem el tuobed el mo er a ikrel a beluu er a Belau, e melatk el uasei te mekerang el lmuut el me er a Belau. Meringel a olidiuul el mei a Vice President, uaisei? Meringel a delengchokl. Ng di ng sel mle techellel a delak el ngiluu a ureor er a kabelment me ng mle sebechel el mei me a uchul e ki mle er a Belau. E ki mle er a Belau, ng diak a blimam. E ki mle kiei er a pink apartment. E kiei er a Sirei. Ak mo lematk aike, e mo lematk aike el ngii a blo lsiseb er ngii a demak. Ak kmal dirk medengelii a taem el mla mo, aki mla mo tedei el sechal, Mason, Eric me ngak. E a demak el dul a delak el uasei, ak resign er a MIC el mo diak ureor e lmuut el mo chad er a omenged. E mo olterau a ngikel er a medal a Palau High School. Ak kmal uasei, ngka el delak a mera el klou a rengul. E a delak a uasei, ng diak bai mo dorael el mo er a Merikel, di demak a kmal uluutekangel. Le ng mla er ngii sel burusel el uasei, ngak a sebechek el kiei er a Belau, e a lemeduch a renguk, e ng diak a stop er ngak. Uaisei? Sei kid el burusel, sei kid el uldesuel, sei a doureor el kirel el mo er a rebek el chad er a Belau. Tia el tekoi el kot a rechad er a Belau, me sel chiliteklel el mildibel, el dilbii a Luis, a mle chiliteklel a demak er a campaign el mo president er a 2008. Aika el kid a meruul a diak el beches el uldasu. Ng sebeched el uasei ng mla er a ulemechell el mei. Kid a di mlo er ngii aike el klisiich er a uldasu, le ng kot el uchul, ng ngar er ngii a mesisiich el chedam me a chedil. Kede ultuil er a Rubak el Dios el omekrael er kid. Kede ultuil er a Vice President me a re ministers el dmak el oureor er a bek el sils. Ultuil er a Olbiil er a Kelulau el obengked el mesiou er a rechad er a Belau. E ultuil er kemiu el chad er a Belau, e milskid a techall el mesiou er kemiu. Sei a milskid a klisiich. Me ng sel kungedecheduch er a rechad er a Merikel, e ak mera el di bleketakl. Le kumerang el uasei ak dechor er a tekingel Belau me a rechad er Belau. E diak a ngodech, ng kirel kot a rechad er Belau er a rokui el doruul. Me ng choi, mo klou a rrau el reng, kede mo er a COVID me ng ngar er ngii a uasei, a merekong e chesmerii a beluu. Ng di kid a diak el sebeched el chesmerii a beluu, kede mla mei a obo, e mla kudmeklid, e kot el soak el mereng a sulir tirke el toktang me a resemong er a ukeruul er a Belau. Kede mlo dmak el rokui, a Ngiraitei el Doctor Yano, a Senator Kuartei, me a chetengakl el governor er a Beliliou, Doctor Roberts. Te mle rokui e oureor er tir er a hospital, me a resemong el toktang er a Merikel, e kid a mo dmak e mekerang, e oibekii a COVID. Le sei a klisiich sel dedak. Uaisei? Ng sei kid el osisiu el reng, sei kid el osisiu el klisiich, a dulbang e mengedecheduch er a Merikel, e mla iebekii a compact. Sel dirrek el kot el klou el meringel a bdelud er ngii e chad el beluu, sel blechoel sorir el mengitakl er ngii a rechad el uasei PGST. Ng di soad el ouchais el uasei, sel tekoi er a tax reform, le ng diak di el PGST a kired el mesaod er ngii. Ng kired el omes er a cherrengelel sel ureor. Me tia kid a kot el soak el oker er ngii er chelecha el sils. Te tela tirke el mlo melai a child subsidy? Tela tirke el mlo sebechir el mei aike el W-2 er tir, e a klukuk e te mo melai a tax refund. Te telang tirke el oureor er a national me a state government el tir a mla sebechir el ngosechekl a ududir er a okolem el kluk er tia el mlo merek el rak, el lmuut el okolem el kluk er chelecha el rak. Kid a mo er a rengud el uasei, tia el kabelment a melai aika el tax el mo er. A tax a dolab el mesiou er a rechad er a Belau. Di kbeskemiu el mo er a uchul. Ng di state government e 14 el miliol a budget er ngii. Uaisei, Senator Inabo? Me lak er a rengud, tia Belau er kid. Kid a meruul aika el tekoi el melinget a chemars, me ng mo sebechel el mo mui tia el soal, e e kede oba el merrous er ngii er kid a rechad er Belau, le ng rechad er Belau a kirir el kot. Te uase ngka ngike el kmal, kede di rengul president e ng diak lorrenges er kid, ng ukai. Aike el bebil er a tekoi el medung. Ng di ngak a uase ng diak le kede di rengul. Ak tekib el tekangel. Le tekangel sel lsekum kede meruul er a memelalt. Uaisei, kede tekangel, e kede osiik er sel kot el ungil, kirir a rechad. E tekangel, e ng kired el ultuil er a uldasu er a rebek el chad, me a resemmong el olengeseu er kid, e mengitikaik er kid, e kot er a ngebard er ngii el rokui, kede ultuil er a Rubak el Dios. E a dultuil er aikei, e kede oba klisiich me a llomes el ngar er a rebek el chad. E kid a kired el melemolem el merael el bedul ker. Bedul uchei. Uaisei, e diak di el bedul uchei. Omes aike el biliu, e ng 2020 forward, e ng ngar er ngii a tereber. Ng diak di dorael el bedul uchei. Kede meliku er a chad er Belau el mo er bab. Uaisei, e le ng kirel kot a rechad er Belau. Me ak mera el di ngar tiang e mereng a suliu er a techall el kid a mla dmak el oureor, e olengit er a techall me delemolem a urered. E dolemolem el kudmokl aike el kmal imis el betok el chelemekeled el mo olengesechekl er a delengcheklel a tang me a ta el chad er Belau. Kom mera el mesulang, e a Dios a lomekngeltengat er a, lolemolem el omekngeltengat er a beluad er a beluu er Belau, me kid el rokui. Kom mera el mesulang. Thank you. Kmal mesaul a President er a ikel cheldechedechal e Iaoch. Kmal mesaul a ochellem er a President. Mla tmuu ikel cheldechedechal el kmal kuk mo ngera el tekoi me ng bur e ng mlo er a ometoi el disech. Sei kid a. Kede mereng a sulel, kede dilu el chelecha el sueleb e domuchel, ak dilu ng mla ngar er a obis el edei el rak me a edei el sandei. Medechel aika kid el mera el mei el 11 el buil el merael a ureor, e ngii a uluuchais el kuleker e ng uluuchais el uase ng mo er ngii a omerolel el mo er aika el bek el rengedel Belau. Ng mo er ngii a techellel, ngii me a ministers er ngii, lmuut el ouchais a bebil er aika el tekoi el mo er a rechad el rokui el mo er a rechad er Belau, er tia kid el mechar el omuchel, er tia kid el urerel, el mla kongei er sel ongtil a co-chair, Iechad er Ibukel, el uase choi ng mo lolia a ngklel el mo kolek er tia el merael mei el rurt, el merael mei el ongeteruich me a ta el buil. El, me de lmuut el mertechii sei, e tir bo el ngka el Kendall a mo mengitakl, e sel bo lemerek, e ng mo pastor, ng mla er sei. Oi, ng mo meluluuch el mo chosmerii tia el sils er kid e Kerai. Alii, me a ungil, me a kebesengei, ngak a ngklek a Kendall Titium, le ngak a mo mengitakl er a chelitakl el dodel sei Belau. Mera mekeredii a ucheraruel. Kede oidii kesai el chad, e olta rengud e dekaingeseu, e dodesii a a Belau 1, me ke mdechelii er a chimong, me kede mo Belau 2, me ke mo dars a teblong. E se ngerang, olengchelel a bud, olengchelel a bud, olengchelel a bud. Me a budechelekoi er kau e brother me, e ngak a kuk di mei el olab a mulbltikerreng. E mo er a reokiaksang er kid, thank you and come again. Because you know Belau is such a beautiful island. Ngera me kede di kau er a rue. Kede ua di kesai el chad, e bo el ta rengud e de kaingeseu. E dodengei a Belau el mo er bab. Kalebei a P me a A me a L me a A me a U. E ke molang el kmo tiang er a belkul. Belkul a peace and love and unity er aika el community me lak doridii. Le budech a mekurulii a kltarreng, bo dedal me a budech me a bltikerreng er a bek el reng. Me tia okedong el mo er a rebek el chad er a rebek el reng. Bo dedak e de lmuut el nguu Belau el mo blil a deuerreng. Ngera me kede di kau er a rue. Kede ua di kesai el chad, e bo el ta rengud e de kaingeseu. E dodengei a Belau el mo er bab. Belau, Belau, aki merang me a lenguu a. E le aki okisang, e le aki kudmeklau, e le a rokui el beluulechad a mo medengelii Belau. Ki lmuut el smisichau, ki lmuut el odengchesechau, e le a rokui el beluulechad a mo medengelii Belau. Ngera me kede di kau er a rue. Ua di kesai el chad, e bo el ta rengud e de kaingeseu. E dodengei a Belau el mo er bab. In exercising our inherent sovereignty, we, the people of Palau, proclaim and reaffirm our immemorial right to be supreme in these islands of Palau, our homeland. We renew our dedication to preserve and enhance our traditional heritage, our national identity, and our respect for peace, freedom, and justice for all mankind. In establishing this Constitution of the Sovereign Republic of Palau, we venture into the future with full reliance on our own efforts and the divine guidance of Almighty God. Sulang. Kmal mesaul a Kendall er sel kmal ungil el chelitakl. Kede milechelii a program er kid el oba nglunguuch, me kede mo osmerii el oba nglunguuch. Di uchei er a lemei e Pastor e di kuchais, se kede ngeltengat el chetengakl el Governor Ngiwal a mle bengked er chelechang. E dorael el diak dobes a ikel tekingel a Ebil Hermana el uasei a dedak e kede mesisiich, e a deketouch e kede metur. E ngka kid a Pastor. A dak de kmal oldanges e kmal mereng a sulir a Dios er chelecha el kebesengei. Molengit er a President me a First Lady me te di mo dechor er tiang, e kede mo meluluuch el odersiterir, e mo mereng a sulir a Dios el kirel chelecha el sils. Me a lsoak sel slogan el ngar er sei el strength, wisdom and journey. E? Kired el ngmai a klisiched er a Rubak el Dios, nguu a llomes el reng er kid er a Rubak el Dios, me a omerael el dorael er ngii, a Dios a mukebkall e modanges, e kid a mesa klisiched el ngar er a chelsel. Dios bo lemukebkall a ngklel e bo lemodanges a ngklel er chelecha el kebesengei. Ka bo doluluuch. Ububel Dios el ngar er a eanged. Aki mei er medam e kmal oldanges er kau me kmal mereng a sulem. A beluu el mesisiich, a remengetikaik er ngii a oumerang el ulsils er kau. Te metik er a llomes el reng, e metik er a klisiich el ngar er kau el mengedereder er a uldesuir me a rengrir, me a kedul a ureor el loruul. Demam el Dios, aki mereng a sulem el kirel a President er kemam, me a First Lady. Ki mereng a sulem er a ikel oberaod el ngerachel me a ureor el blo lturk er ngii, e a llomes el reng er kau a childerdir a uldesuel me a rengul, me a klisiich el ngar er kau a ultobed a ungil el ureor, e ng sebechel a belumam me a rechad el kiei el ngar er a chelsel el kiei e selbechakl a rengrir e mesang a ungil redechel a ureor. Chedam el Dios, bo momekngeltengat er tir, bo mongtikaik e moreres e mo sebechakl er tir a ikel mera el mei el ureor el bo loruul. Me a belumam er Belau bo lsebecham e Chedam el Dios el kiei e ki meselbechakl el ngar er a cheruel chimam. Mongtikaik e moreres e mo sebechakl er ngii el oba klisichel chimam. Momekngeltengat a ungil el ureor el loruul el mo klengeltengat el mo er a rebetok el chad. Mongtikaik e moreres e mo sebechakl er a rebek el chad er chelecha el kebesengei a ki bo morael el mo er a ikel ki bla er ngii el mei, e ki meselbechakl el ngar er a cheruel chimam, e lak a ngii di el tellemall me a lechub e ng kerrior el duubech er a delongelam el mo lmuut er a ki bo mkairirei er a rekeblimam. Mereng a sulem el di blechoel el ngar er a ngklel a Jesus Kristus el di ngar er a chedaol el osebelam. Amen. Ngka kid a ngike el senator el kmal mla er ngii a ungil el chelitakl el mo er ngii el me ouchais er ngak el uase se kid el mellemau el bas a bo bas el mo er tirke el mo ngar er a omerael el mo er a Eouldaob er a Beliliou, bo mesterir, e kemiu el kuk Ekerai, kau me a Eaoch a diak lotebadel a mlimiu, me mhal e mngar tiang e lorael a rechad kung e bo morech e kuk omerolliu. Mereng a sulir a rokui el chad e lak de locha mo er tirke kid el ngar er sei me te meskid a tela el ongakubui. Check, check, check. Yeah. Tokubets el mo er tirke el mo chuodel el kumes er a mlai. Tokubets el mo er a Nonasko.